Þá þessi fundur borgarstjórnar Reykjavíkur 5. apríl 2022 settur. Áður en við göngum til hefðbundinnar dagskrár hefur borgarstjóri óskað eftir að kveða sér hljóðs utan dagskrár og það svo heimild veitt ef engin mælir þess á móti. Forseti ágæta borgarstjórn, áður en við göngum til formúla dagskrár vil ég biðja borgarstjórn að minnast 3 borgarfulltrúa sem hafa látist nýverið. Í fyrsta lagi Öddu Báru Sigfúsdóttur, fyrrverandi borgarfulltrúa sem lést 5. mars síðastliðinn. Adda Bára fæddist í Reykjavík árið 1926. Hún var stúdent frá Menntaskólanum í Reykjavík árið 1946, önnur tveggja kvenna úr stærðfræðideild. Hún las eðlisfræði og stærðfræði við Háskóla Íslands en lauk embættisprófi í veðurfræði í Oslo 1953. Þá hóf hún störf við Veðurstofu Íslands og var deildarstjóri þar til 1988. Adda Bára haslaði sig snemma af öll á hinum pólitíska vettvangi. Hún var formaður æskulýðsfylkingarinnar 1955-56, sat í miðstjórn Sameiningarflokks Alþýðu Sósíalistaflokksins 1956 til 68 og var varaformaður Alþýðubandalagsins 1968 til 1977. Hún var varaþingmaður Reykvíkinga 1957, hún var jafnframt varaborgarfulltrúi kjörtímabili 1958 til 1962. Hún tók sæti í borgarstjórn 1962 til 1966 og aftur frá 1970 og þá til 1986 og átti meðal annars þátt í sögulegum sigri vinstri flokkana í kosningunum 1978. Í Reykjavík átti Adda Bára sæti í framkvæmdanefnd bygginga fyrir aldraða, í stjórn sjúkrastofnunar Reykjavíkurborgar, í heilbrigðismálaráði og í stjórn veitustofnunar Reykjavíkur. Adda Bára tók þátt í stofnun félags einstæðra foreldra árið 1969 og sat í fyrstu stjórn þess. Hún lét sig jafnréttismál miklu varða og beitti áhrifum sínum í þágu kvenna, bæði í heilbrigðisráðuneytinu þar sem hún vann sem aðstoðarmaður ráðherra og í borgarstjórn. Þá sat hún í stjórn Kvenréttindafélagsins tíma. Adda Bára giftist Bjarna Benediktssyni frá Hoftegi árið 1956. Bjarni lést árið 1968. Þau eignuðust 2 syni, Sigfús og Kolbein, og Adda Bára lætur eftir sig 7 barnabörn og 5 barnabörn. Af mínum kynnum af Öddu Báru þá man ég að hún var smávaxnari en ég hafði ímyndað mér því að hún var alltaf svolítið stórveldi. Og glettnin í augunum leyndi sér aldrei en ég minni sérstaklega hlýlegs handtaksins og hún tók oft með báðum höndum utan mann svona eins og til að styrkja mann í því sem maður var að gera hverju sinni þegar hún mætti einu sinni sem oftar þó hún væri komin á efri ár og fundi hjá Samfylkingunni. En ég mæli fyrir hönd allrar borgarstjórnar þegar ég þakka Öddu Báru Sigfúsdóttur störf hennar í þágu kvenna, borgarbúa og Reykjavíkurborgar og ég bið borgarstjórnar rísa úr sætum og minnast hennar. Þakka fyrir. Þá vil ég biðja borgarstjórn að minnast Guðrúnar Helgadóttur, rithöfundar, fyrrum borgarfulltrúa og þingkonu, þjóðargersemi gegnum barnabækur sínar og skáldverk en Guðrún lést þann 23. mars síðastliðinn. Guðrún fæddist í Hafnarfirði 7. september 1935. Hún lauk stúdentsprófi frá Menntaskólanum í Reykjavík 1955 og var skömmu síðar rektorsritari við skólann og gegndi þeirri stöðu í áratug. Frá árinu 1973 var hún deildarstjóri félagsmála og upplýsingadeildar Tryggingastofnunar fram til þess að hún var kjörin á þing en þar tók hún sæti 1980. Þá hafði hún setið í borgarstjórn í hálft kjörtímabil en hún var varaborgarfulltrúi 1966 til 78 og borgarfulltrúi 1978 til 1982.
Guðrún var að mörgum talin hafa átt hvað stærstan þátt í sögulegum kosningasigri Alþýðubandalagsins í borgarstjórn 1978. Hún átti sæti í félagsmálaráði Reykjavíkur, sat í stjórn BSRB. Hún var ritari Alþýðubandalagsins 1977 til 1983 og sat í rithöfundaráði 1978 til 1980. Guðrún var forseti sameinaðs þings frá árinu 1988, fyrst kvenna til að gegna því embætti á Íslandi og að öllum líkindum í heiminum. Við það tilefni sagði Guðrún með leyfi forseta: mér er það heiður að vera fyrst kvenna til að verða forseti sameinaðs þings. Ég hlýt að minnast þeirra kvenna sem vörðuðu veginn og þeirra kvenna sem setið hafa á Alþingi. Tilvitnun lýkur. En baráttuþreki skorti ekki, því leið hún sendi flokkssystrum sínum kveðju með óskum að hún reyndist traustsins verð, tók hún fram að sú skoðun hennar hefði ekki breyst, að það hefði verið rangt af þingflokknum hennar að ætla henni ekki ráðherraembætti. Guðrún var mikill töffari og braut ófá glerþökin, en samhliða pólitík, þingmennsku og öðrum störfum sinnti Guðrún ritstörfum og víða baráttu fyrir bættum heimi á pólitískum vettvangi og vann hug og hjarta þjóðarinnar í gegnum þetta allt saman. Guðrún var margverðlaunuð fyrir verk sín, en nefna má barnabókaverðlaun Fræðsluráðs Reykjavíkur fyrir Jón Odd og Jón Bjarna 1975, menningarverðlaun DFF, bókmenntaverðlaun starfsfólks bókaverslana, bókaverðlaun barnanna, viðurkenningu Rithöfundasjóðs Ríkisútvarpsins, norrænu barnabókaverðlaunin fyrir Undan illgressinu og heiðursverðlaun IBBY árið 2018. Þá hlaut hún verðlaun Jónasar Hallgrímssonar fyrir framlag sitt til íslenskrar tungu, auk stórriddarakross fálkaorðunnar. Árið 2017 var Guðrún valin borgarlistamaður Reykjavíkur við hátíðlega athöfn í Höfða og árið 2018 samþykkti borgarráð tillögu mína að stofna barnabókaverðlaun Guðrúnar Helgadóttur sem veitt hafa verið árlega síðan, þar til raunar í ár og ekkert handrit var talið uppfylla þær miklu kröfur sem við gerum til verðlauna í nafni Guðrúnar Helgadóttur. Ég man sjaldan eftir að hafa verið jafn stressaður út af neinu símtali á öllum ferlinum eins og þegar ég hringdi í Guðrúnu til þess að biðja leyfi að fá að leggja tillöguna fram. Einhvern veginn var það eins og að hringi einhvers konar hálfguð æskunnar sem hafði þetta galdra fram allar þessar persónur og í raun lyft börnum að mínum mati í öndvegi í bókum sínum sem greinda einstaklinga, skemmtilega hnyttna, tilfinningaríka, fyndna og alls konar. Og síðast en ekki síst að þá var einhvern veginn Reykjavík alltaf sögusviðið sem að Guðrún var að vinna með, allavega í flestum verkum sínum, og þannig að það laðaði fram ást á þessari borg, en ekki skömm sem að stundum var bundin við möluna og sollin sem að íslenska bókmenntir hafa gjarnan tengt við borgin okkar. En ég veit í mæli fyrir hönd allra borgarstjórnar þegar ég þakka Guðrúnu Helgadóttur fyrir ósérhlífin störf í þágu réttlátara samfélags og bókmenntirnar og sögupersónurnar sem við geymum öll í hjörtum okkar ókomna tíð og vil biðja borgarstjórnar rísa úr sætum og minnast Guðrúnar. Takk fyrir. Þriðji borgarfulltrúinn sem ég vil minnast hér í dag er Elín Pálmadóttir, blaðamaður og fyrrverandi borgarfulltrúi, en hún lést í vikunni 95 ára að aldri. Elín fæddist í Reykjavík 31. janúar 1927.
Hún lauk stúdentsprófi frá Menntaskólanum í Reykjavík árið 1947 en lagði síðast stund á nám í ensku og frönsku bæði hérlendis og erlendis. Elín starfaði við utanríkisþjónustunni í upphafi starfsferilsins, meðal annars hjá hinum nýstofnuðu Sameinuðu þjóðum í New York árið 1949 og í sendiráði Íslands í París. Hún var blaðamaður hjá Vikunni árinu 1951-58 og því næst hjá Morgunblaðinu þar sem hún vann, allt þar til hún lét af störfum fyrir aldurssakir árið 1997. Elín settist þó síður en svo í helgan stein, heldur hélt áfram góðu sambandi við Morgunblaðið, skrifaði það bæði greinar og viðtal og sinnti bókaskrifum. Hún var handhafi blaðamannaskírteinis númer 1 þegar hún lést. Elín var öflug kvenréttindakona en jafnframt borgaraleg í sinni og tók alla tíð virkan þátt í starfi Sjálfstæðisflokksins. Hún sat í stjórn Hvatar, Varðar og Landssambands sjálfstæðiskvenna. Hún sat í borgarstjórn fyrir Sjálfstæðisflokkinn árin 1970 til 1978 og var varaþingmaður flokksins 1978 til 84. Fyrir Reykjavík var Elín mikil þrekvirki en hún var mikil náttúruverndarkona og var fyrsti formaður umhverfismálaráðs Reykjavíkur. Þá var hún meðal frumkvöðla að stofnun Bláfjalla fólkvangs og Reykjanes fólkvangs. Hún var einnig formaður náttúruverndarnefndar Reykjavíkur og sat í fræðsluráði og ferðamálaráði Reykjavíkur. Árið 2004 var hún heiðruð fyrir störf sín af öllum helstu náttúruverndarsamtökum landsins. Auk þess hlaut hún heiðursviðurkenningu Blaðamannafélagsins 1992, Riddarakross fálkaáranna 1995 og var sæmd æðstu heiðursorðu Frakklands 2015. Elínar verður ekki síst minnst fyrir merkileg ritstörf utan hins pólitíska vettvangs en eftir hana líka ýmsar merkar bækur svo sem gerði Helgadóttur myndhöggvara og vinkonu Elínar, Francie Biscuit, franska Íslandssjómenn sem var tilnefnd til bókmenntaverðlauna 1990 og endurminningarnar Eins og ég man það. Elín var vinsæl og vinamörg, forvitin og athugul og bjó yfir ríkri frásagnagáfu sem nýttist henni vel í öllu starfi. Og ég minnist fárra sem voru jafn lifandi í frásögn, jafnvel á 2 manna tali. Það var alltaf eins og hún væri að tala fyrir fullum sal og gaman að fræðast af þeim hafsjó sem að Elín bjó yfir. Ég veit í mæli fyrir hönd allra þegar ég þakka Elínu fyrir frumkvöðlastarf í þágu náttúrunnar og samfélagsins og borgarinnar og bið borgarstjórn að rísa úr sætum og minnast Elínar. Takk fyrir. Það fer nærri maður kemst við að minnast í raun 3 eiginlega stórvelda úr þjóðfélagsumræðunni sem hafa einhvern veginn alltaf verið með okkur og nálægt til stuðnings eiginlega þvert á flokka vil ég fullyrða. Brautriðendur allar 3 sem skilja eftir merk spor og okkur vonandi öllum hvatning til þess að aldrei hætta að þora, halda áfram að berjast fyrir betri heimi og betri borg. Takk. Takk fyrir þetta. Þá göngum við til fyrsta liðar á útsendri dagskrá. Það atvinnu- og nýsköpunarstefna Reykjavíkurborgar til 2030, samanber 29. lið fundargerðar borgarráðs frá 31. mars að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Og fyrsta mælendaskrá Þórdís Lóa Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn. Við erum komin hér í dag með nýja atvinnu- og nýsköpunarstefnu
frá 2022 til 2030. Og mér langar aðeins áður en ég fer í efnisatriðum yfir stefnuna að tala aðeins umgjörðina það hvernig við unnum þetta saman. Í stýrihópnum atvinnu- og nýsköpunarstefnun ásamt mér, Dóra Björt, Pírati, oddviti Pírata og Katrín Atladóttir, borgarfulltrúi. Við fengum ákváðum á grundvelli aukins samstarfs og þverpólitískrar samvinnu að í staðinn fyrir að fá tilnefningar frá atvinnuumhverfinu það hverjir yrðu með okkur í þessari vinnu, þá ákváðum við saman að tilnefna fólk og komum okkur saman 2 einstaklinga sem var þverpólitísk sátt Með okkur í þessu ferli var Þór Vigfússon og Greta María sem koma úr atvinnu- og nýsköpunar umhverfinu. Ásamt okkur unnu Óli Örn og Guðni María á Athafnaborgin ásamt fulltrúunum Kristjönu og nú alveg stolið úr mér síðasta nafni og þetta alltaf mjög hættulegt þegar maður að fara að telja upp en 3 frábæri fulltrúar frá þjónustu- og nýsköpunarsviði. Mér langar að segja aðeins, við fórum í mjög mikið samstarfs- og samráðsferli í kringum þessa vinnu. Við héldum 18 þematengda vinnufundi með atvinnulífinu, auk þess sem að tölvupóstur var sendur á tugi fyrirtækja og stofnana og til allra sviða borgarinnar. Það sem óskað var eftir þáttöku í samráði. Almenningi gafst einnig tækifæri til þess að taka þátt og fór það allt saman í gegnum í Betri Reykjavík. Stýrihópurinn fundaði 15 sinnum og svo héldum við auka fund undir yfirskriftinni Samtil framtíðina og héldum svona framtíðar vinnustofu upp í Hörpu sem Þór Sigfússon stýrði. Fengum þar einnig til okkar 10 manna hóp sem kom þá bæði úr atvinnulífi og menningar, nýsköpunar og menntageira. Þannig að allt í allt tókum það bil 200 aðilar beinan þátt í samráði við gerð þessara stefnu. Og ég verð að fá að þakka öllu þessu góða fólki og ég get náttúrulega aldrei talið allt þetta fólk upp. En mér langar að þakka öllum fyrir að hafa tekið þátt. Það var ótrúleg orka og energi sem við í stýrihópnum fengum frá öllum þessum hóp við þessa vinnu og það einhvern veginn gjöfin í svona dýnamískri vinnu. Það að fá svona öfluga sýn allstaðar frá. Og það gerði þessa vinnu fyrir okkur líka gríðarlega skemmtilega. En ég ætla að fá að vinda mér í þetta. Ég ætla að stikla á stóru, gögnin liggja fyrir borgarstjórn í dag. Við erum hér með stefnuna og drög að aðgerðaáætlun. Aðgerðaáætlun hér ekki til samþykktar. Hún lögð upp sem drög. Við erum núna á krossgötum í pólitíkinni, það að koma kosningar og við teljum eðlilegt að við leggjum upp með þessa aðgerðaáætlun og hún verði síðan unnu úr henni eftir kosningar og höldum áfram. Framtíðarsýnin, hún lítur að því að Reykjavík njóti alþjóðlega viðurkenningar sem samfélag þar sem sköpunarkraftur, framtakssemi við grundvöllin. Og ég ætla ekki að lesa upp allt sem stendur á þessum glærum, eðlilega ekki, en mér langar aðeins að fara hérna ofan í nokkra grunnþætti og stikla svo stóru á kjarnaáherslum. En við erum með nýjar áherslur í þessari atvinnustefnu. Þar eru grunngildin framtakssemi, hugmyndaauðgi, sköpunargleði og við erum ekki síst að skoða Reykjavík og sjá Reykjavík til framtíðar sem borg með alþjóðlega samkeppnishæfi, hæfni á við aðrar borgir í Skandinavíu og allt hérna á vestræna heimi. Við erum og horfum á þetta út frá mismunandi sjónarhornum. Við horfum út frá atvinnu og nýsköpun annars vegar en við erum líka með áskoranir sem snúa að samfélagslegum þáttum og það sjáum við í kjarnaáherslum okkar. Það kom í ljós í þessu mikla samráði að hver geiri á sitt tungumál og við komum fljótlega að því að það var ýmislegt sem við vorum að skilja á mismunandi hátt og mér langar til dæmis hérna sérstaklega að benda á orðið innviðir, hvað þýða innviðir? Það þýðir mismunandi hlutir í mismunandi geirum en líka inngilding, okkur kannski orðið tamt hér að tala inngildingu.
en það sannarlega ekki orðfæri sem orðið algengt að núti, þannig að við ákvaðum að vera hér með hugtök okkur til aðstoðar í þessari stefnu. Mér langar líka aðeins að segja að við ákvaðum að nýsköpun myndi flæða út allt í stefnunni. Og þess vegna engin einhver nýsköpunarkafli, heldur nýsköpun alls staðar. Við sjáum nýsköpun sem afrakstur hugmyndaauðgi, þar sem athafnasamt fólk hefur hrint í framkvæmdum alla borg. Og þá viljum við ekki síst benda á að nýsköpun hún birtist ekki bara í einhverjum hátækni fyrirtækjum, heldur nýsköpun ekki síst undirstaða víðtækra starfsemi í menningu, listsköpun, þriðja geiranum, stjórnsýslu og margvíslegum þjónustufyrirtækjum. Og við viljum ekki að nýsköpun sé eitthvað skrautfjör, heldur í rauninni að nýsköpun sé alls staðar, bæði í praktík en líka í menningu. Þannig að það skiptir máli við innleiðingunni að við skoðum það ekki síður. Þetta voru kjarnaáherslurnar okkar. Við unnum þessa stefnu út frá svona áskorunum. Hverjar eru áskoranir borgarinnar á næstu árum þegar snýr að atvinnulífi og nýsköpun, og út frá þessum áskorunum fundum við andlagið við það og unnum út frá því. Og hérna eru þær komnar: sameiginlegur skilningur, gott umhverfi atvinnulífs og nýsköpunar, fleiri stoðir, verðmætasköpunar, sögur úr borginni, grænn vöxtur og enginn skilinn eftir. Þetta talast á við græna planið, og ég ætla nú bara að fara mjög hratt hér yfir. Hér erum við komin að fyrstu áskoruninni og þeim áherslum sem að þar eru undir. Ég er að horfa hérna örugglega á sama, já. Þannig að við erum í sameiginlegum skilningi við að tala um virkara samtal og aukin upplýsingamiðlun, og hérna við höfum fengið mjög góð og skýr skilaboð frá atvinnulífinu, þannig að við höldum ótrauð áfram á þessari braut. Ég ætla að fá að stoppa alltaf bara við aðra glæruna því hún ágætis yfirlitsglæra undir hverri. Þannig að gott umhverfi atvinnulífs og nýsköpunar, og þar erum við ekki síst að horfa á jarðvegu fyrir skapandi lausnir og frjótt umhverfi atvinnulífs, samanstandi af traustum innviðum, vaxtar, hugarfari og jákvæðu viðmóti. Og forgangsáherslu þarna eru að efla nýsköpunarmenningu, betri þjónustu Reykjavíkurborgar og trausta og skilvirka innviði. Og ég ætla að fara þá í þriðju, fleiri stoðir verðmætasköpunar, og við förum í samartektarglæruna sem þá þessi, að þar sjáum við að Reykjavík geta fyrirtæki, frumkvöðlar fundið sitt brautargengi fyrir hugmyndir, og við viljum laða til okkar hæfileikaríkt fólk og fjármagn, og við leggjum þá sérstaka áherslu á hugvitsdrifinn útflutning, skapandi greinar og verkefni á sviðinu græns vaxtar, og forgangsáherslunar eru þá að byggja upp nýsköpunar- og þekkingarkjarna, efla innlent og alþjóðlegt samstarf og tryggja mannauð fyrir góðar hugmyndir. Og ég ætla að fara í fjórða sem eru sögur úr borginni, og það fjórða áherslan hjá okkur, og þar sáum við strax að okkur vantar frábærar sögur sem gerast hér alla daga, og við viljum segja þessar sögur, varðveita þessar sögur, og þá ekki síst út frá innlendri markaðssetningu og alþjóðlegri markaðssetningu. Og síðan það grænn vöxtur sem við skoðuðum og tengdum sérstaklega við græna planið. Það kannski rétt að geta að við fórum einnig í sviðsmyndagerð sem þá partur af grunngögnunum. En út frá grænum vexti þá vitum við alveg hvað framtíðin kallar á. Hér liggja verkefnin okkar og allar hliðar þjónustu borgarinnar tengjast þessu. Forgangsáherslunar hérna að hvetja og styðja við græn nýsköpunarverkefni, efla hringrásarhagkerfið, draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og fjölgun tækifæra í sjálfbærum samgöngum. Og að lokum það enginn skilinn eftir, og hér erum við með forgangsáherslur að virkja hæfileika allra, fagna fjölbreytileikanum og tryggja mannréttindi á vinnumarkaði. Tími minn að lokum núna. Ég ætla að fá að koma aftur upp og biðja að vera setja inn á mælendaskrá til þess að fara í stuttum máli einnig yfir aðgerðaáætlunina. Enn og aftur langar mig að þakka þessu frábæra fólki sem tók þátt
þessari þverpólitísku samstöðu og góðu samvinnu fyrir og mér finnst það vera eitthvað sem við að læra af og getum unnið með á komandi kjörtímabili. Takk fyrir. Áður borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Katrín Atladóttir. Þarf ég að ýta? Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla bara að koma hérna upp til að þakka starfsfólki borgarinnar, félögum mínum borgarstjórn og fulltrúum atvinnulífsins fyrir þessa góðu vinnu og samstarfi gerðar þessa stefnu og ég held að niðurstaðan sé bara eftir því. Þetta bara gekk mjög vel og var mjög skemmtilegt. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég ætla ekki að hafa mörg orð þetta. Við erum nýbúin að fá á þessu kynningu og hérna er þetta bara stefnan og hún er náttúrulega oft eins og stefnur eru. Alveg ótrúlega, svolítið mikil fagur gali en ok, gott og vel. Það er auðvitað aðgerðaráætlun sem skiptir hvað mestu og hún verður þá bara unnin á næsta kjörtímabili eftir því sem ég skil þetta. Reyndar fannst mér aðeins sérstakt í þessu og spurði það hér á fundi borgarráðs daginn að það er svo lítið talað atvinnumál. Þetta atvinnu og nýsköpunarstefna, þessi tvö orð hanga saman allt í gegnum stefnuna eins og það sé engin atvinna nema sé nýsköpun. Auðvitað er það bara mjög oft þannig og við erum að stefna klárlega inn í að þetta tvennt verði mjög svo tengt en það er ekki eitt einasta orð í stefnunni sem er bara atvinna og atvinnumál og atvinnutækifæri í hverfum og mér skildist að þetta sé svona að ráðinu hugst, að það hafi sérstaklega verið ákveðið að svona skildi orðalagið vera. Þannig að ef við ætlum að skoða orðið atvinna þá er það atvinna og nýsköpun. Þannig að ég saknaðist bara að það sé ekki verið að tala atvinnumál. Alls konar atvinnu. Það er alveg til atvinna sem er ekki endilega tengd einhverju nýsköpun eða það hlýtur bara að vera. Ég veit ekki alveg hvað hefur gerst annars síðustu 10 árin en vissulega er tæknibyltingin komin og gott betur og við bjóðum hana velkomna. Þannig að ég saknaði þess að sjá þetta og líka hvað með all atvinnutækifærin í hverfunum. Var ekki draumurinn þessi að hverfin væru sjálfbær. Þetta hefur algjörlega mistekist að því þetta stendur einhvers staðar í sáttmála meirihlutans að þetta auka atvinnutækifæri í hverfum. Það er ekki eins og verslun komin í Úlfarsárdalinn. Svo mikið sem hægt sé að kaupa mjólkurpott nema að fara í næsta hverfi sem er vissulega ekki langt en það þýðir bara að það er ekki allar á hjóli og þá er það bíllinn, gamli góði bíllinn. Þannig að þarna hefði ég viljað sjá bara virkilega talað þessa hluti. Ég veit ekki hvort það er tímabært núna því ég var svona snemma að stempla minn hérna á mælendaskrá en ég er með bókun, ég fæ kannski bara að lesa hann í lokin svona þegar búið er að ræða málið. En hún er á svipuðum toga og ég er að segja hér að vantar líka að fjalla kolefnisspor og vaxandi ójöfnuð og fátækt og hvernig þetta kemur inn í atvinnu og nýsköpun og atvinnu. Mér finnst það vanta og svolítið líka eins og það sé ekki verið að tala eins og við séum fjölmenningar samfélag. Þetta er svona, mér finnst ekki alveg raunveruleikin í þessu stefnu en margt er vissulega fallegt og orður til alls fyrst en ég hefði jafnvel viljað sjá kannski farið aftur ofan í þessa stefnu og reynt að laga þetta. Takk. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu og einn borgarfulltrúður óskað eftir að veita andsvar. Það er borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Takk fyrir það, forseti. Já, á kynningarfundi sem við héldum með borgarfulltrúum að þar rættum við einmitt, tækifæri í hverfum var mjög mikið rætt í stýrihópnum, vægast sagt, og bak við aðgerðaráætlun sem liggur hér fram í drögum, þá erum við einnig með 60 atriða sem líka var í gögnum,
það byrja 60 atrið að undiraðgerðum og þar sannarlega tekið á atvinna inn í hverfunum því að það var í rauninni svo mikið rætt að við fengum til kynningar á fund stýrihóps starfsmann til þess að kynna fyrir okkur hverfaskipulag og aðalskipulag til þess að ræða hvernig hægt að leggja meiri áherslu á atvinnu inn í hverfum og ein af aðgerðunum okkar nákvæmlega það af þessum aðgerðum í aðgerðaráætlunum sem hér liggur fyrir í drögum. Þannig að það nú alveg skýrt. Einnig langar mig að benda á varðandi fjölmenninguna að þá alveg sérstaklega ein kjarnaáhersla sem fjallar það. Þannig að þetta allt í gögnunum og það bara ágætt að draga það enn frekar fram. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Já, takk fyrir. Kannski haldi bara að þetta ætti að vera sýnilegra. Það ekki alveg nóg að það sé kannski einhverjum undirflokkun einhver staðar. Þannig að en ég veit ekki hvort ég má spyrja í andsvari. Ekki borgarfulltrúinn sammála mér að það bara mátt tala atvinnumál líka án þess að tengja það við nýsköpun svona bara vegna þess að raunveruleikin sá að atvinna náttúrulega bara alls konar og á ýmsum toga og tengist mörgu en ég veit ekki hvort að maður spyrja hvort hún sé ekki sammála mér að þetta sé kannski aðeins svona, þetta eiginlega bara svolítið meira stefna stafrænar lausnir þegar uppi staðið en við jú að tala atvinnumál. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari. Forseti áréttar að það í lagi að spyrja spurninga þegar fyrra andsvari svarað en það ekki til siðis að spyrja í þegar síðar andsvari svarað enda getur þá sá sem á að veita því andsvar ekki svarað. En veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir? Þegar ég kom aðeins inn á þetta í byrjun varðandi orðfæri og fleira. Þetta atvinnu- og nýsköpunarstefna, hún snýst alls ekki stafræna þróun. Það bara örlítill þáttur að þessu. Það spurt hvar eru atvinnumálin. Við ekki þessari stefnu að taka á neinum vinnumarkaðsaðgerðum eða vinnumarkaðsumgjörð. Við erum fyrst og síðast að skoða borgina með tilliti til þess hvernig hún mætir atvinnu uppbyggingu í innviðum og aðstæðum frá öllum hliðum. Þannig að ég get ekki sagt ég sé sammála það vanti þarna í. Það bara mjög meðvitað að við þetta atvinnu- og nýsköpunarstefna hefur ekki með vinnumarkaðsaðgerðir eða vinnumarkað að gera. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvari öðru sinni. Svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir? Já, þá langar mig bara ekki að spyrja því að það ekki hægt heldur svona velta upp þeirri hugsun að þá erum við sennilega að bíða eftir annarri stefnu, atvinnustefnu og vinnumarkaðsstefnu haldi þessi meirihluti inn í næsta kjörtímabil. Þetta ekki spurning. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari öðru sinni. Ekki að fleiri óska eftir að veita andsvör og næst hefur óska eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, kæra borgarstjórn, já, þá ætlum við aðeins að fara í aðgerðaáætlunina og mér langar að beina athygli, þetta nú ekki faldara en svo sem snýr að atvinnulífi að þetta aðgerð númer 6. Ef borgarfulltrúar kíkja á það, þá stendur í aðgerðaáætlun, aðgerðapunktur númer 6, greina áskorunni þess að efla atvinnulíf inn í hverfum borgarinnar. En hér eru 12 punktar sem við drögum fram undir hverri kjarnaáherslu, þannig að fyrst það efna til samráðsþings og atvinnulífsdaga þar sem borgin og atvinnulífið vinna saman að því að leysa áskoranir. Þetta fellur undir kjarnaáhersluna sameiginlegan skilning. Undir gott umhverfi atvinnulífs og nýsköpunar koma 4 punktar. Það að skilgreina í fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar að tilgreintu verði 0,52% af fjárheimildum starfseininga verði varið til umbóta og nýsköpunarverkefna. Punktur endurskoða umgjörð innkaupamála þar sem markmið að auka fjölbreytni birgja og samkeppni. Númer 4 að útbúa rafrænan vettfang fyrir fyrirtæki til að sækja þjónustu borgarna í samræmi við hugmyndafræðina Once Only sem var heilmikið rædd af fulltrúum atvinnulífsins og aðferðafræði sem nú þegar búið að innleiða á ansi duglegan hátt í Eistlandi sem dæmi, þannig að við hvetjum ykkur til að googla Once Only og þá sjáum þið hvað það snýst.
Punktur nr. 5 var að útbúa innviðaáætlun sem verður samþykkt með fjárhagsáætlun og svo voru 2 punktar undir kjarnaáhersluna fleiri stoðir verðmætasköpunar og það er að greina áskoranir og að efla atvinnulíf inn í hverfum borgarinnar og þetta er fyrir okkur mati og var bara það mikið rætt að þetta er risamál. Númer 7, stofnað verið sérstakt ráðgjafarráð samkeppnishæfni borgarinnar. Ráðið fundi einu sinni til 2 ára að fara yfir samkeppnishæfni borgarinnar og koma með tillögur að aðgerðum. Hérna erum við ekki síst að vera á tánum og vera í hlaupaskónum. Númer 8, undir sögur í borginni, vinna nýtt kynningarefni sem vekur athygli á Reykjavíkurborg til þess að heimsækja, búa, læra og skapa og starfa. Og svo eru það 2 punktar, 2 aðgerðir undir grænn vöxtur, það er að byggja 10.000 fermetra af grænu húsnæði í Reykjavík og svo að skipuleggja lóðir fyrir hringrásargarð í Álfsnesi. Og að lokum undir áherslunni engin skilin eftir er að endurskoða ráðningarferli Reykjavíkurborgar til að tryggja að allir einstaklingar eigi jafna möguleika og þarna erum við ekki síst að mæta fjölbreytileikanum og svo að stór auka framboð auglýsinga frá borgin á ensku til að auðvelda inngildingu íbúa. Þannig að ekki var það nú mikið falið, þarna er þetta allt saman. Hér eru þessar aðgerðir tilbúnar. Það sem er verið að gera núna er verið að vinna grunna því, greina hvað þær munu kosta, hvað af þessu er bara partur af því sem að hægt verður að vinna innan sviðana nú þegar. Sumt af þessu er þegar í áætlunum eins og þið sjáu báðir punktarnir og græna og grænn vöxtur er eitthvað sem við þekkjum nú þegar. Bak við þessa aðgerðaáætlun eigum við síðan alveg gríðarlega marga vinnupunkta og þetta er sama aðferðafræði og við nýttum okkur í ferðaþjónustu stefnun okkar þar sem að við erum með pott af hugmyndum sem hægt er að sækja í eða sækja aðrar. Þannig að hér leggjum við þessa aðgerðaáætlun fram sem drög. Kærar þakkir. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum hér að ræða þessa nýju stefnu, atvinnu- og nýsköpunarstefnu og ég fagna því mjög. Ég held að nýsköpun sé mitt rauði þráðurinn í gegnum alla atvinnusköpun ef við ætlum að búa til eitthvað nýtt, ný störf, nýjar vörur, nýja þjónustu eða gera hlutina betur, þá verður það alltaf með nýsköpun. Og nýsköpun, hún er vítt hugtaka eins og hún er sett fram þarna vegna þess að það er verið að tala skapandi greinar, það er verið að tala borgarstarfsemina og síðan atvinnulífið. Og ég tel að það sé mjög jákvætt hvernig það er sett fram. Við eigum að horfa til þess hvað við getum gert betur, hvað við getum skapað betur, hvernig nýsköpun geti átt sér stað og þá sannarlega við í borginni. Við getum gert meira þar og ég held að eitt af því sem við sjáum í þessari samantekt sem við erum með hérna í dag eru nokkrir mælikvarðar, góðir mælikvarðar samanburð meðal annars á milli borga og annað. Ég held að við getum gert mun meira í því og ég held að þetta samkeppnisráð sem á að koma saman 2 ári sé ágætis vettvangur til þess að fara yfir samkeppnishæfni borgarinnar, bæði sem stjórnkerfis og síðan ekki síst sem atvinnu- og búsetusvæðis. Þannig að þetta kemur á ágætum tíma, það koma kosningar og koma nýjir sveitarstjórnarmenn inn bæði í Reykjavík og hér í nágrenninu. Við erum líka að horfa á höfuðborgarsvæði sem áfangastað. Það passar ágætlega inn í þessa vinnu líka og ég held að við eigum bara að taka það alvarlega að mæla árangur okkar, hvernig förum við með peninga, hvernig getum við skapað best verðmæti úr því sem við erum að sýsla með og hvernig getum við verið græn í reynd og svo framvegis. Við erum einmitt með tillögu varðandi græna þáttinn hérna í næsta dagskrálið sem passar ágætlega inn í þessi stefnu. Þannig að ég held að við getum alveg hort á mörg sóknarfæri en þá skiptir öllu máli að við setjum okkur mælanleg markmið og könnum hvernig við erum að standa okkur. Og ég vonast til þess að bara ný borgarstjórn taki við boltanum af þessari ágætu vinnu og þakka fyrir góða vinnu þvert á flokka og fjölmargir sem koma að þessu eins og kom fram. Listi af fólki víða úr samfélaginu, þannig að þetta er bara vel unnið í samvinnu við þverskurð af hagaðilum. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu
Næstur óska eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Fyrsta nýsköpunarstefna Reykjavíkur lítur hér dagsins ljós undir formerkjum atvinnu og nýsköpunarstefnu. Enda nýsköpun og atvinnusköpun nátengdir hlutir, tvær hliðar á sama peningi. Við hófum vinnu við sérstaka nýsköpunarstefnu undir minni stjórn sem formanns nýsköpunarráðs borgarinnar, en ákváðum svo að sameina vinnuna við vinnslu atvinnustefnu þegar stefnt var að því að hefja þá vinnu, þegar samlegðaráhrifin urðu okkur ljós sem bjartur dagur. Stefnan unnin af miklu metnaði, í nánu samráði við íbúa, hagsmunaaðila, fagráð og svið borgarinnar, sérfræðinga héðan og þaðan og þau sem þekkja best til. Inni í starfshópnum hafa verið sérfræðingar í nýsköpun og atvinnumálum, sem hefur verið mjög gagnlegt og skemmtilegt og hleypt lofti inn í vinnuna. Samstarfið hefur verið mjög gott og þakka ég starfshópnum og starfsfólki kærlega fyrir samvinnuna. Aðferðafræðin hefur auk þess verið margt áhugaverð, þar sem fyrst voru skilgreindar áskorunir, sem svo hefur verið svarað með markmiðum, áherslum og aðgerðum. Atvinnu- og nýsköpunarstefnan spannar breitt svið og víðáttur með snertifleti innan flestra kima samfélagsins. Við leggjum gríðarlega áherslu á jafnrétti í víðum skilningi í þessari stefnu. Að öll eigi að vera hluti af okkar sameiginlegu verðmætasköpun. Að við séum öll mikilvægir hlekkir í stórri heild sem getur kallast velferðar og velmegunar samfélag. Þannig styður stefnan okkar mannréttinda og lýðræðisáherslur þar sem við eigum öll að fá tækifæri. Stökkpall til að þróa og þroska okkar hæfileika. Rækta fræ okkar innri kjarna og hugarflugs til blómstrunar og góðs fyrir okkur öll og fyrir framþróun samfélagsins. Sama hvaðan við komum, sama hvers kyns við erum, sama hvaða fötlun eða færni við búum við, sama í hvaða stöðu, af hvaða uppruna, hverja við svo sem elskum og hvernig sem við svo sem erum með að lifa með að veljum að lifa. Ekki vegna þess, eða allavega ekki eingöngu vegna þess, að það er rétt, heldur vegna þess að það er best fyrir okkur öll. Við græðum öll á því. Við erum alls konar, með alls konar hugmyndir og við höfum öll upp á svo margt að bjóða. Margbreytileikinn dýrmætur. Verndum hann og verjum og lyftum honum upp. Sköpum alvöru fjölbreytileika samfélag sem lyftir hugmyndum fjölbreytts hóps til flugs. Það ekki bara, og það heldur ekki bara best fyrir okkur öll, það líka skemmtilegra. Það skapar samkeppnishæfni, spennandi matarflóru og matarmenningu, fjölbreytt þjónustuframboð, víbrandi listir og menningu. Lifandi og grænt borgarsamfélag. Það snýst þessi stefna. Meðal annars, því hún snýst ekki bara nýsköpunarumhverfi þarna úti, heldur líka hvernig við hugum að nýsköpun inni á gólfi hjá okkur, inni á okkar starfsstöðu. Að skapa menningu þar sem góðar hugmyndir fá hljómgrunn, þar sem unnið gegn stigveldi og fyrir lýðræðislegri aðkomu almennra starfsmanna að ákvarðanatöku eigin starfsaðstæður og starfsaðferðir. Í slíku getur heilmikil nýsköpun falist. Nýsköpun ekki bara eitthvað tæknidildal. Nýsköpun nýjar hugmyndir og þróun, en líka uppbyggilegar breytingar. Sem auk menningarlegrar þróunar sem við viljum stuðla að inni á starfsstöðum, stafræna byltingin okkar.
Vinnan okkar við að nútímavæða þjónustu til að minnka sóun, vesen og mengun, sem við erum að leggja í mikla orku, fé og metnað. Þjónustustefnan kjarnastefna stafrænu umbreytingarnar, en það líka viðfangsefni sem tengi stefni atvinnu- og nýsköpunarstefnunar, en það stafrænu umbreytingin ekki bara nýsköpun í sjálfri sér, heldur líka forsenda fyrir góðri þjónustu við fólk, nýsköpunar aðila og fyrirtæki. Og við erum á fleygiferð hvað þetta varðar og verkefnin sem eru í vinnslu og eru að klárast raðast inn. Þetta eru spennandi tímar. Atvinnu- og nýsköpunarstefnan ávarpar líka hvernig Reykjavíkurborg hagar sínum málum í tengslu við markaðinn í gegnum innkaupaferlan okkar. Við getum nefnilega haft umtalsverð áhrif á markað og tækifæri, nýrra og spennandi aðila á markaði með innkaupunum okkar. Reykjavíkurborg jú stór aðili á markaði og við verðum að hafa með okkur meðvitund umfangið og þessi áhrif sem við höfum. Þess vegna viljum við endurskoða innkaupaferla með því fyrir sjónum að tryggja fjölbreytni meðal þeirra aðila sem geti boðið í verk og selt okkur þjónustu innan marka, laga og reglna. Því við viljum líka hugmyndaauðgi og fjölbreytileika og nýja aðila sem eru kannski að taka sín fyrstu skref með fullt af krafti og orku sem við getum notið góðs af, frekar en að innkaup borgarinnar séu til þess fallin að stuðla að einokun á markaði. Og í því ljósi að nýsköpun ekki bara tæknidildal eins og ég hef þegar nefnt og hversu oft hægt að segja orðið tæknidildal í einni ræðu, þetta ákveðin prófraun af því, þá snýr stefnan að því að efla samfélagslega nýsköpun. Við viljum öflug og stöndug fyrirtæki sem skapa ný tækifæri og störf fyrir alls konar fólk, stuðla að samkeppnishæfni samfélagsins, svo ungt og vel menntað fólk með fjölbreytta þekkingu haldist hér á landi og líði vel í Reykjavík. En við viljum líka stuðla að framþróun samfélagsins, skapar nýjar lausnir við flóknum samfélagslegum áskorunum, varðandi til dæmis velferðarmál og loftslagsmál, og það best að leysa með því að hleypa sem flestum að tækifærum til þess að koma að lausninni. Með lausnamótum, hröðlum og viðeigandi stuðningi, með umgjörð og innviðum sem virka, með útboði áskoruna, með samfélagslegri nýsköpun í víðum skilningi. Þessi stefna til þess fallin að skapa enn betra og skemmtilegra samfélag, stuðla að því að hugmyndaauðgi og nýjar lausnir komist að borðinu til hagsbóta fyrir okkur öll. Takk fyrir frábært samstarf og góða vinnu og ég vona að við sjáum breiðan stuðning við þessa stefnu hér í dag. Takk. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Ekki hafa þá fleiri óska eftir að taka til máls undir þessum lið nema umræðu hefjandi vilji í lokinni. Þá telst umræðu lokið og þá gengið til að atkvæða stefnuna. Og ætla ég þá að biðja alla borgarfulltrúum að vera í mynd. Ólafur Guðmundsson, má ég biðja þeim að vera í mynd? Takk, þá verður gengið til atkvæða atvinnu- og nýsköpunarstefnu Reykjavíkurborgar til 2030. Þau ykkar sem eru henni samþykk, gefið þess merki. Og þau sem móti kunna vera. Já. Bókanir verða þá lesnar í lok fundar. Þá göngum við til næsta liðar á dagskrá. Það samþykkt með öllum atkvæðum nema 3, það voru Miðflokkur, Flokkur fólksins og sósíalistar sem sátu hjá. En þá göngum við til næsta liðar á dagskrá. Það ályktunartillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins könnun á virkjunarmöguleikum á starfssvæði Orkuveitu Reykjavíkur. Hver reiður?
Fyrstu tekur til máls borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Borgarstjórn og tilnefnendur. Já, við erum hér með ályktunartillögu sem ég vonast til þess að fái bara góða umræðu og jákvæða afgreiðslu. Þetta tillaga það að borgarstjórn álykti hvatningu í raun og veru til þess að virkjanakostir nýting þeirra jarðvarma auðlinda og annarra þátta sem að Orkuveitan hefur yfir að ráða verði kannaðir til hlítar, svo við sjáum hvað við erum með í höndunum. Við sjáum mjög breytt umhverfi frá því að Orkuveitan fór í gegnum sitt plan þar sem að þurfti að endurskipuleggja fjárhæðin og verðskrávar hækkuð og það var farið í niðurskurð og svona stopp á verkefnum. Nú allt annað umhverfi, þar að segja Orkuveitan stendur betur og orkumálin hafa breyst gríðarlega mikið á síðustu árum. Og ég ætla bara að fara yfir nokkur atriði hérna í glærum sem varða orkuskiptin sem að við erum að styðja, vorum við nú síðast að ræða hérna í nýsköpunarstefnunni, atvinnustefnunni, orkuöryggi sem að við höfum séð að ábótavant á Íslandi meira að segja, hvað þá í öðrum löndum, og síðan nýtingu auðlinda sem að okkur ber að gera af kostgæfni og vel. Nú, það var nýlega gerð græn bók á vegum ríkisstjórnarinnar og orkumála og umhverfisráðherra, þar sem að var starfshópur sem skilaði skýrslu með sviðsmyndum, en það sem að ég kannski staldra við helst það að það þetta markmið núna sem að ríkisstjórnin hefur sett sér og Ísland þar með, að Ísland verði jarðefnalaust árið 2040. Við notum mjög mikið af jarðefnaeldsneyti á Íslandi og ég kem að því á eftir. En við flytjum inn gríðarlegt magn af jarðefnaeldsneyti frá öðrum löndum og sum af þessum löndum eru umdeild, svo ekki sem sagt, og við erum þar með náttúrulega að greiða tugi milljarða úr landi fyrir eldsneyti sem að losar ekki bara koltvísýring, heldur líka mengandi efni og við getum nýtt þessi fjármuni miklu betur ef við nýtum okkar grænu orku. En ég vildi bara kasta þessu upp að þetta mjög metnaðarfullt markmið. Og að því við erum að setja okkur markmið oft í störfum, þá Reykjavíkurborg bæði sem sveitarfélag og sem stærsti eigandi Orkuveitu Reykjavíkur hluti af þessu stóra og metnaðarfulla markmiði Íslands. Nú, sviðsmyndirnar voru fjölbreyttar varðandi Orkuveitu 2040, en þær voru þær báru þess allar merki að það væri mikil þörf fyrir viðbótar orku ef okkur væri alvara að fara í þessi orkuskipti sem að eru ekki síst í samgöngum, þar að segja varðandi bíla og á landi, flugvélar fyrst innanlands og síðan millilanda og síðan skip, fyrst minni skip og svo stærri skip. Við erum að tala um rafbílavæðingu, við erum líka að tala um rafeldsneyti eða vetni og við erum að tala um það að ef við ætlum að fullnægja allri þessari orkuþörf sem að undirliggjandi þá þyrfti að tvöfalda orkuframleiðslu sem náttúrulega gríðarlega mikið. En við erum ekki að tala fyrir því á þessum fundi. Við erum einfaldlega að leggja til að Orkuveitan sem handhafi og umsjónaraðili þessara mikilvægu náttúruauðlinda sem ekki hvað síst í gufuaflinu verði kannaðar til hlítar. Nú, og af hverju erum við að ræða í borgarstjórn? Af hverju ekki bara ræða þetta inn í Orkuveitunni? Orkuveitan sjálfstætt félag sem fer yfir reksturinn. Jú, svarið við því að við erum eigendastefnu sem að einmitt segir að eigandinn þurfi að hafa þessi mál að segja. Í eigendastefnunni segir meðal annars að áformum virkjanir eða nýtingu auðlinda á óröskuðum svæðum sem og þær framkvæmdir sem krefjast mats á umhverfisáhrifum, hvort sem svæðin í eigu Orkuveitunnar eða annarra teljast til veigamikill og stefnumarkandi ákvarðana skuli því koma til kasta eiganda.
Þetta á við hvort sem að ræða einstök svæði eða einstök verkefni eða almenna stefnumörkun. Og síðasta áratug þá hefur Orkuveitan ekki verið að fara í ný verkefni. En við vitum það að bara á Hellisheiði eru margir virkjanakostir sem að hafa komist mjög langt í bæði fara rannsóknir og leyfi og má nefna bara til dæmis Hverahlíð sem var 90 megavött þegar hún var skipulögð. En svo erum við líka með verkefni á öðrum svæðum. Það nú ekki ýkja langt síðan að það var hægt raforkuvinnslu í Elliðaárnar og svo eru mörg tækifæri í að samnýta vindorku og gufuafl saman. Það hefur líka margt breyst. Bara nefni strax varðandi Orkuveituna að Orkuveitan hefur lagt í talsvert þrekvirki varðandi Carbfix sem gerir það að verkum að losun bæði gróðurhúsalofttegunda og brennisteinsvetnis með því allra minnsta vegna þess að það er verið að binda þessar gastegundir í stein. Og það gerir orkuna frá Orkuveitunni enn grænni en áður. Og þessi tækni var ekki fyrir áratug, þannig að það er ein af ástæðunum fyrir því að við höfum að horfa fram á við út frá þeim raunveruleika sem við erum með. En hvað erum við að flytja inn mikið af jarðefnaeldsneyti? Já, mér sýnist að vera meira heldur en nokkur þjóð sem við berum okkur saman við. Það er mikil umræða gas, kol og olíu frá Rússlandi, en ef við horfum á Ísland þá erum við að flytja inn svona í eðlilegu árferði 100 milljarða virði af olíu og bensíni. Það er svakaleg tala og ég veit ekki aðra eins tölu miðað við höfðatölu eða íbúafjölda hjá öðrum. Þetta er meira heldur en þær þjóðir sem ég þekki til. Evrópusambandið var að koma með stórar ákvarðanir núna bara fyrir nokkrum dögum síðan að fara úr því að reiða sig á gas og olíu og kol frá Rússlandi og vera með orkuöryggi og sjálfstæða orkuöflun. Það fylgir náttúrulega í sér fyrir Evrópusambandið að það mun þurfa að kaupa kol annars staðar frá, olíu annars staðar frá og gas líka. En þarna sjáum við að orkumálin eru stór, bæði pólitísk mál, geopólitísk mál og líka öryggismál þegar að orkan getur horfið. Og við erum hér að reiða okkur á það að flytja inn jarðefnaeldsneyti fyrir 100 milljarða ári og það er bæði gríðarlega mikið magn af gróðurhúsalofttegundum og líka mikil eyðsla af gjaldeyri og síðast en ekki síst þá er það bara ekki mikið öryggi að búa við það sem eiga að vera að flytja inn þetta mikið magn. Nú, Reykjavíkurborg er langstærsti hluthafi Orkuveitu Reykjavíkur og nú eru breyttir tímar í Orkuveitu Reykjavíkur. Orkuveitan stendur með öðrum hætti og Carbfix gerir þetta grænna. Það eru breyttir tímar í orkuskiptum í Íslandi því það er komin skýr stefna hjá okkur sem landi, hjá okkur sem ríki, að við ætlum að fara í þessu orkuskipti og þá þurfum við orku. Það er líka breyttir tímar í heimsmálunum og þar af leiðandi vegna þessara þátta allra er rétti tími til að endurskoða stöðu Orkuveitu Reykjavíkur. Nú, tillagan er einföld ályktunartillaga sem að kveður á eftirfarandi með leyfi forseta. Borgarstjórn ályktar að hvetja Orkuveitu Reykjavíkur til að kanna til hlítar virkjanamöguleika og starfsvæði Orkuveitu Reykjavíkur. Í þessu samhengi má nefna starfsvæði Orkuveitu Reykjavíkur á Hellisheiði, Borgarfirði, Ölfusi og víðar. Orkuveita Reykjavíkur er einn stærsti raforkuframleiðandi landsins og býr yfir sjálfbærum grænum orkuauðlindum sem unnt er að nýta betur. Í dag er orkuskortur á Íslandi og hefur þurft að skammta raforku víða land. Framundan eru orkuskipti sem kalla á mun meiri raforkuframleiðslu, auk þess sem bætt orkuöryggi er enn brýnna í ljósi alþjóðamála. Orkuveita Reykjavíkur getur gegnt mikilvægu hlutverki í að auka raforkuframleiðslu og bæta þannig raforkuöryggi allra landsmanna. Orkuverð hefur hækkað gríðarlega undanfarið í heiminum öllum og þar er Ísland ekki undanskilið. Ísland kaupir bensín og olíu fyrir meir en 100 milljarða á ári. Hærra orkuverð leiðir til kaupmáttar rýrnunar og er Ísland í einstökum færum að fara í orkuskiptin þar sem við greiðan aðgang að grænum orkugjöfum í formi jarðhita og vatnsafls. Tilvitnun lýkur. Ég minni líka á það að þessi góða tækni þróun sem er
í Carbfix gera okkur kleift að búa til enn grænni orku en áður og á sama tíma við búum það að flytja út þá þekkingu, þá eigum við tvímælalaust að nýta hana enn frekar hér og þess vegna eigum við að fara í sókn og nýta þessa nýsköpun. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu. Næstur hefur óskað eftir að taka til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég byrja því að þakka fyrir þessa tillögu út af fyrir sig. Það vekur hins vegar athygli að hún býsna almennt orðuð og þegar við erum að tala virkjanakosti eða að nýta meira jarðvarma í núverandi virkjunum, að þar höfum við mikla reynslu, bæði góða og slæma. Við gerðum sérstaka úttekt á stöðu Orkuveitunar 2012 sem dró einmitt fram að á köflum að þá hefði verið farið of geyst án þess að horfa til rannsókna í nægilegum mæli og við þekkjum auðvitað bara frá síðasta áratug það viðfangsefni sem að það að ná einhverju langtíma jafnvægi á Hengilssvæðinu kallað á. Þannig að mér finnst það aðeins öfugsnúið að borgarstjórn myndi taka undir slíka ályktun án nokkurra rannsókna gagna eða með vísan til einhverja tiltekinna virkjunarstaða. Við höfum lagt þá línu býsna skýrt á vettvangi Orkuveitunar og ársfundum og á eigendafundum að sjálfbærni algjört lykilatriði bæði varðandi núverandi virkjanir og hugsanlega fleiri. Við höfum opnað fyrir að skoða vindorku í tengslum við aðgerðaáætlun í loftslagsmálum en í raun höfum lagt þetta þannig upp að Orkuveita Reykjavíkur sé með þessi mál á grunni eigendastefnu og leiti til okkar varðandi óvenjulegar og stefnumarkandi ákvarðanir. Þannig ég ætla að leggja til, eins ágætt og umræðan að vísa tillögunni til Orkuveitu Reykjavíkur og við getum síðan tekið umræðuna aftur þegar búið að taka saman gögn til dæmis aðkomu Orkuveitunar að rammaáætlun og þeim virkjunarkostum sem hafa verið þar ýmist til reiðu eða í bið eða verndarflokki og þar fram undir götunum. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórn tilheyrendur. Ég vil þakka borgarstjóra fyrir hans ræðu. Ég tel að það sé engin áhætta fyrir borgarstjórn eða Orkuveituna að samþykkja þessa ályktun því að hún felur eingöngu í sér að Orkuveita kann þetta. En ef að niðurstaðan hér í þessum sal að vísa henni til stjórnar Orkuveitunar þá tel ég það jákvætt fyrsta skref að þá er verið að fela stjórnin að fara yfir þetta í einstökum atriðum því að það er alveg vissulega rétt að þetta er almennt orðuð tillaga. Enda væri það stílbrot ef að ég væri að leggja hér til ákveðna forgangsröðun verkefna hjá Orkuveitunni sjálfri. Það er einmitt hér sem við þurfum að leggja línunar það að við viljum fara almennt í að nýta þessar mikilvægu og grænu auðlindir sem best og þegar ég segi best þá er það ekki bara sem mest, heldur einmitt að það sé gert með sjálfbærum hætti. En það hefur svo margt breyst frá því að þessi úttekt var gerð fyrir 10 árum að ég trúi því að borgarstjóri sé sammála mér það að það er fullt tilefni til þess að skoða málin upp á nýtt. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, já það getur verið fullt tilefni á hverjum tíma til þess að skoða stöðuna og ekki deilt það en hins vegar verðum við að læra af sögunni og við verðum að læra af því að Orkuveita fór sannarlega of geyst á árunum 2006-2010 bæði virkjana hraða og í langtíma sjálfbærni og þess vegna málið eins og fyrrum og heima inn á borð Orkuveitunar og
ef þar dregur til einhverja tíðinda að þá fáum við umræðuna inn á vettvang eigenda með nauðsynlegum rannsóknum og gögnum. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilendur. Ég vil taka undir orð borgarstjóra það að Orkuveitan hefði farið geyst, því að hún fór ekki bara geyst varðandi kannski að ofnýta sumt sem á Hellisheiði í sínum áætlunum, heldur fóru líka geyst í að gera höfuðstöðvar, geyst í að gera eldhús með þjónum og fleira og að mínum mati líka ansi geyst í að fara inn á fjarskiptamarkaðinn og allt þetta hefði mátt vera með meiri gætni og meira hófi, en ég fagna því að Orkuveitan fái þá þetta verkefni að kortleggja þetta og þá getum við gert það með vísindalegum og skynsamum hætti, en vissulega hefur margt breyst á 10 árum og það hefur vissulega margt bara breyst á síðustu 2 mánuðum. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvari? Nei. Þá telst andsvörum lokið og næstur hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum að ræða hérna tillögu að vera í kannaðir virkjunarmöguleikar á starfsvæði Orkuveitunar. Ég get út af fyrir sig tekið undir þau varnaðaróð sem hér hafa komið fram og ekki síst frá borgarstjóra að það þurfa að fara varlega. Við megum ekki fara of geyst í þessa hluti. Þess vegna kannski þeim mun mikilvægara að við förum fyrr af stað til þess að gefa okkur þó góðan tíma til þess að teikna upp þá möguleika sem eru fyrir hendi og eru nákvæmlega það sem innihald þessara tillögu. Hér auðvitað ekki verið að ræða einhverja tæknilega útfærslu eða forgangsröðun á virkjanakostum, alls ekki. Hér fyrst og fremst verið að tala að ýta af stað einhvers konar könnun. Ég lít á þetta sem pólitíska brýningu eða skilaboð til stjórnar og það liggur fyrir að það komið fram til að það að vísa þessari tillögu til stjórnar Orkuveitunar og rauninni ekkert athugavert við það. Hins vegar ágætt að fá úr þessum sal til stjórnar Orkuveitunar því að við erum meirihluta eigendur að því fyrirtæki og skipum að stærstum hluta í stjórn þar. Ágætt fyrir þá stjórn að fá héðan úr þessum sal pólitíska hvatningu. Þannig að þetta líti á sem jákvætt skref að ræða þessi mál hér á þessum vettvangi og síðan vísa þessu áfram til stjórnar. Ég held að sé mjög mikilvægt að við förum að huga að þessu því við sjáum það að aðstæður í þessum orkugeira eða orkuframleiðslugeira er að taka á sig nýja mynd í heiminum öllum. Og það ekki bara það að það sé verið að huga þessu hér, heldur sjáum það nánast daglega í fréttum og fjölmiðlum að önnur lönd eru farin að huga að nýjum leiðum, farin að skoða hvaða aðgerðir hægt að grípa til varðandi þetta breytta umhverfi í orkumálum. Og þess vegna held ég að sé ágætt að við förum að skoða það sem allra fyrst hér líka. Og þá þetta ágætis innlegg inn í þá umræðu. Orkuskiptin eru komin á dagskrá og hafa verið á dagskrá í þó nokkuð tíma. Við sjáum það hvernig orkuskiptin eru að taka á sig mynd í samgöngum, fyrst og fremst náttúrulega í bíla umferð, en við lesum líkum það að það farið að styttast í nýjar tegundir af eldsneyti fyrir flug. Og svo kannski ekki minni ástæða til þess að nefna það að Faxaflóahafnir sem í sömuleiðis í eigu að stærstum hluta Reykjavíkurborgar hafa hug á því að fara í rafvæðingu hafna. Þannig að þetta helst allt í hendur, þannig að það ástæða fyrir okkur í Reykjavík og í borgarstjórn og í Orkuveitunni stjórn þar og fyrirtækjunum sjálf að vera leiðandi í þessari þróun sem framöndan er. Við sjáum víða hugmyndir vindorkuver og aðra virkjunarkosti vítt og breytt. Þetta verið að draga fram og verið að tala í fullri alvöru. Þannig að ég held að þetta sé mjög fínt skref sem við erum að taka hér og ég ger enga athugasemd eins og ég segi við það að þessari tillögu sé vísað til stjórnar Orkuveitunar, en aðalatriðið að við séum héðan á þessum sal að senda frá okkur þau pólitísku skilaboð
að þetta sé okkar hugur og þetta sé ákvæmt skref enn og aftur svo sé rifjað upp varnaðarorð borgarstjóra í upphafi hans málflutnings að við verðum að fara varlega, við meðum ekki fara of geyst og við þurfum að hafa sjálfbærni í huga en þá kannski þess meiri ástæða til þess að fara tímalega af stað. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Örn Þórðarson lokið máli sínu og næstur hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held að þetta sé mjög gagnleg umræða að ræða þessa á þessum tímum, sjáum fram á orkuskort eða á raforku og ég held að sé mjög eðlilegt að við athugum þetta með þessa könnun á virkjanamöguleikum á starfssvæði Orkuveitu Reykjavíkur. Því það eins og ég segi, það er orkuskortur á Íslandi og hefur þetta skammta raforku víða land, eins og við þekkjum. Og framöndan orkuskipti sem kalla á mun meiri raforku framleiðslu. Og það þarf að bæta þetta orkuöryggi okkar og mjög brýnt. Ég held við ættum að skoða þetta bara í öllum þáttum. Margt smátt gerir eitt stórt eins og máltækið segir. Og ég hef nú haft sérlegan áhuga á Elliðaárvirkjun í gegnum árin og það var dálítið gaman að því að ég lenti á fundi hjá hollvinasamtökum Elliðaárdalinn sem eðlilegt að kannski segja frá að þar kom fram að það er hægt að koma Elliðaárvirkjun af stað fyrir tiltölulega á einfaldan hátt. Það er hægt að bæta þar við túrbínu eins og þeir sögðu, það er búin að kanna þetta frá verkfræðingi sem er einhver sérfræðingur í þessu máli og hefur verið staðarverkfræðingur hjá Landsvirkjun á ýmsum virkjanasvæðum og það er sem sagt 15 fermetra húsnæði sem er byggt þarna austan við gömlu rafstöðina og þar væri hægt að koma fyrir túrbínu og vera með raforkuframleiðslu þarna á 10 megavött. Sem myndi þá geta skaffað 17.000 heimilum í það minnsta raforku. Og eins og ég segi, þetta er svona nokkuð sem ég held að við mættum alveg skoða, eða láta Orkuveitu Reykjavíkur skoða. Ég veit að það, ég er nú þarna varamaður í stjórn Orkuveitunar og rætt þetta formlega stjórnin og okkur náttúrulega held ég öllum langar dálítið að sjá framleiðslu þarna í þessari gömlu rafstöð og þetta er möguleiki og þetta eins og þessi ágæti aðili sagði okkur að þetta myndi borgast upp á svona 5 til 7 árum. Þannig að ég held að við ættum að skoða þetta allt saman því þetta er eins og maður segir margt smátt gerir eitt stórt og þetta skiptir allt máli í þessum aðstæðum eins og eru núna. Þá hefur borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta er nú ein af þeim tillögum sem standa hér upp úr á kjörtímabilinu, sérstaklega í ljósi þess hvernig heimurinn hefur verið að þróast nú á þessu ári. Þá er ég að vísa hér til stríðsins sem að ríkir hér í austurhluta Evrópu og þessi innrás í Úkraínu. Því að sjáum við hvað það þýðir. Það er orkuþurrð og Evrópusambandsríkin eru hvött til þess að hætta viðskiptum við Rússa bæði á gasi og kolum. Þannig að þetta leiðir af sér hækkandi orkuverð allan heim og það er fyrirsjáanlegt að það verður orkuskortur áður en við verður litið, má segja. Bara til þess að benda á hvað þetta hefur að þýða hér á Íslandi. Þá fór ég og tók bensín á tvinnbíli minn í gær og þá var bensínlíterinn komin í rúmlega 301 krónu.
Þannig að þetta verður orðið gríðarleg hækkun. Og svo erum við hér sem eyja með gnótt auðlinda hér í Norðurhafi, talandi fyrir því að auka hraðar orkuskiptin hér á landi og þá þessi tillaga lykil þátturinn í því. Að það verði skoðaðir allir möguleikar til orkuframleiðslu hér á landi í sátt við náttúruna. Þess vegna það afar einkennilegt að það sé komið hér fram vísunartillaga frá borgarstjóra að vísa þessari flottu tillögu könnun á virkjana möguleikum á starfsvæði Orkuveitu Reykjavíkur til Orkuveitunar sjálfrar í stað þess að borgarstjórn myndi samþykkja þetta hér í dag. Það hreint með ólíkindum. Sérstaklega í ljósi þess þegar við skoðum samsetningu stjórnar Orkuveitu Reykjavíkur, þar sitja ekki kjörnir fulltrúar, þar kemur ekki fram pólitískur vilji. Það sitja einungis 2 kjörnir fulltrúar í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur og eru það fulltrúar minnihlutans, það eru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins. Þannig að hér þessi góða tillaga sem á svo sannarlega erindi til okkar allra vísað til stjórnar sem ekki ber þannig séð pólitísk ábyrgð nema þá að því leyti að sjálfsögðu öll dótturfélag Reykjavíkur á ábyrgð borgarstjóra sem framkvæmdastjóra sveitarfélagsins. Þannig ég lýsi nú mikilli vonbrigði minni yfir með það að það skuli eiga að afgreiða þessa tillögu með þessum hætti, sérstaklega í ljósi þess að hér hefur nýlega verið samþykkt loftslagsstefna sem gengur öll út á grænar áherslur. Nú hér eitthvað til sem heitir græna planið, en það ekkert verið að taka tillit til þess sem hefur áður verið samþykkt og stefnu borgarstjóra meirihlutans hér þegar kemur nákvæmlega að þessu græna máli sem þessi tillaga gengur út á. Ég var meira en hissa á því þegar ég las tillöguna, eða þessa ályktunartillögu, og var nú ekki búin að gera mér alveg grein fyrir því hvað við sem þjóð kaupum bensín og olíu fyrir háar upphæðir á ári. En hér kemur fram að kaupin nema 100 milljarða á hverju ári. 100 milljarða. Og ég minna það að við Íslendingar erum löngu hætt að nota kol. Það að segja allt svo alveg þangað til að vinstri ríkisstjórnin tók við völdum hér á landi og opnaði hér kísilver á Bakka og opnaði hér kísilver í Reykjanesbæ, að þá fóru Íslendingar aftur að brenna kolum. Og það getur aldrei verið umhverfisvænt. Aldrei. Og það vitum við öll. Það vitum við öll. En þetta var álitið umhverfisvænt á sínu tíma hjá Vinstri grænum og Samfylkingunni og þetta var slík afturför í okkar umhverfismálum að annað eins hefur vart sést. Og mig minnir að tölunar séu með þeim hætti að kísilverð á Bakka, það brennir 66.000 tonnum af kolum á ári. Þess vegna eigum við að leita allra leiða sem við getum til þess að fara á stað hér með framleiðslu á grænum orkugjöfum og út af það nákvæmlega gengur þessi tillaga. Dæmi má nefna, það búið að vara hér mjög við orkuskorti og Landsvirkjun sem dæmi var búin að boða það að yrði ekki hægt að afhenda orku sem var samið hér fyrr á árinu. En svo féll af himnum ofan svo mikið rigning að á síðustu 2 vikum hefur til dæmis Þórisvatnslón fyllt svo mikið að Landsvirkjun féll frá skerðingu á orkuafhendingu. Þarna sjáu þið hvað þessi litlu mál geta breytt stóru í stóra samhenginu. Þess vegna verðum við að vera tilbúin hér með
alla þá möguleika sem að Orkuveita Reykjavíkur hefur upp á að bjóða og getur notfært sér, ég tek fram aftur í sátt við umhverfið og náttúruna, til þess að mæta orkuskorti hér í framtíðinni. Það er meira sem fara að tala um það að nú í þessu heims ástandi að þá þurfum við að fara að framleiða aftur okkar eigin áburð. Slíkt er mjög orkufrekt. Það var nú hlegið hér út á borðinu fyrir nokkrum árum að það verður nú gamaldags hugsunarháttur að við ættum að fara í slíkt. Nú hér er orðin svo mikil stórsókn í að reka gagnaver sem eru afskaplega orkufrek. Það var nýsköpunarverkefni á sínu tíma að koma með það hér til lands, en það sem að tryggði rekstur og tryggir rekstur gagnaverina hér á landi, það er næg orka og kuldinn. Því að gagnaverin leysa á læðingi mjög mikinn hita. Þannig að Ísland er í kjöraðstæðu fyrir að hýsa gagnaver. Svo getum við deilt um það hvort að það sé góður rekstur eða ekki. Og við skulum ekkert fara heldur í gömlu samningana sem snýr að álverunum og hvernig var kannski samið af sér á sínu tíma bara til þess eins að fá hér einhverja stóriðun í landi. Við skulum ekkert leiða þessa umræðin í stóriðuna. Við erum að tala hér að Orkuveita Reykjavíkur geti sinnt sínu hlutverki að fyrir okkur verði hér næg orka. Það er tómmál að tala um það að rafvæða Faxaflóahafnir ef ekki verður farið í meiri orkuöflun. Tómmál að tala þó því sé flaggað hér á hátíðistundum að það sé eitt af þeim atriðum sem að snúa grænaplaninu og grænni samgöngum og orkuskiptum sem dæmi. Nú við eigum eftir að leysa allan fiskiskipaflotan, við eigum eftir að leysa hér flugvélarnar og allt. Hvar eigum að fá allt þetta rafmagn? Hvar eigum að gera það? Nema með því að skoða hér alla möguleika. Ég spyr mig. Það þarf ekkert að bíða eftir ákvörðun þingsins í þessu. Og það þarf ekkert að bíða eftir rammaáætlun varðandi þessa tillögu. Rammaáætlun skiptir bara ekki nokkur einasta máli hér í þessu, því þessi tillaga gengur út á það að skora Orkuveitu Reykjavíkur að fara á stað með vinnuna. Svo einfalt er það. Það þarf ekki að vísa henni neitt. Við höfum að samþykkja þessa tillögu hér í dag. Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Næstur hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Ólafur K. Guðmundsson. Forseti, ágætu borgarstjórn. Við höfum bara aðeins þess að koma inn í þessa umræðu einmitt út frá því sem stendur okkur næst, sem Elliðaárvirkjun. Ég ætla aftur að vísa líka til fundarins sem að borgarfulltrúinn Björn Gíslason nefndi hér áðan hjá hópunum Elliðaárdalsins að við eigum hér nánast tilbúna virkjun. Nú vill þannig til að ég var nú bara að uppgöta það daginn að ég er að fáum íbúum sem búa hafi alist upp við aðal uppistöðulón Elliðaárvirkjunarinnar sem Elliðaárvirkjun. Og eigum að horfa á þetta stórt og heilt yfir eins og þessi tillagaferðum og skoða alla kosti og eigum þennan kost hérna við nefið á sem Elliðaárdalurinn og ef maður horfir á hann frá upptökum til Ósa þá hann stærri þetta við höfum átt ákveð á. Frá Geirsnefi og upp að Elliðavatn 6 kilometrar en heildarvatnasvæðið er alveg upp að Lögbergi sem mun fá 12 til 15 kilometrar langt vatnasvið sem græni trefutun okkar hér í Reykjavík. Og ef maður horfir á þennan virkjunarkost þá það sennilega grænasti orkukostur sem við eigum. Það þarf ekki framkvæma neitt. Uppistöðulónin þarna, stíflurnar þarna, inntaksmannvirkin þarna. Þetta þarf ekki að fara í umhverfismat. Umhverfistjón við það að virkja og endurreisa Elliðaárvirkjun á einhvern hátt bara borðliggjandi. Og eins og það nefnt að þá tæknum var þannig að það þarf eiginlega ekkert annað heldur en að kaupa bara túrbínur sem eru til upp í hillu. Þetta eru samskonar túrbínur og notaðar í skipum í dag. Þetta er bara lagervara og svo þurfum við að setja nýja þrýstipípu. Þetta er kosturinn sem við ættum að skoða, kannski öðrum fremur. Og mér langar til að draga inn í þessu umræðu hlut sem við höfum ekki rætt hér áður, en það var kynning skipulagsráðs daginn frá Landsneti orkuöryggi höfuðborgarsvæðisins og flutningsgetuna. Það voru flestar okkar virkjanir staðsettar fyrir utan höfuðborgarsvæðið og við fáum allt rafmagnið inn með línum. Aðallega á loftlínum. Það vill þannig til að vegna þessum línum á hættusvæðum. Það var verið að kynna fyrir okkur hættumat
á því hvað getur gerst við mismunandi vá sem getur komið upp og hún bara býsna nálægt okkur. Við höfum yfirleitt alltaf horft á eldgos og jarðskjálfta og við vorum minnt á það daginn að það bara býsna nálægt okkur, bæði eldgos og jarðskjálfta og svo erum við núna komið með stríð í Úkraínu sem hefur verulega áhrif á orku framleiðslu heimsins hvað varðar olíu og bensín sem okkur nauðsynlegt. En út frá almannavarnahagsmunum þá verulega mikið kostur í því að hafa sjálfbæra umhverfisvæna virkjun innan borgarmarkanna sem getur haldið starfi lykilstofnanir eins og Landspítalans, almannavarna, lögreglunnar og fleiri lykilatriða gangandi ef eitthvað af þessum aðbyrgisleiðum okkar rofna sem alveg raunverulega á. Þannig að ég held að það alvarlega að skoða þetta mál eins og þessu tillaga hjá Orkuveitunni og það alla kosti þess að endurvekja eldarvirkjun með nýrri tækni til þess að verða undirbúin undir það ef einhver slíkir atburðir koma upp. Og ég held að flestar borgir erum bara afskaplega ánægðar með það að eiga orkukost innan borgarmarkanna og við vorum með varaleiðir hér áður. Við vorum með toppstöðuna til þess að mæta því að eitthvað gerist í raforkukerfinu. Það er búið að leggja hana niður. Við vorum með hitatankana og hitabrennarina sem upp í Árbæ til þess að halda heitavatninu gangandi. Það er búið að leggja það niður eftir því sem best veit. Og við erum átt okkur á því að allar okkar grunnstoðir meira og minna keyra á rafmagni. Ef að rafmagni fer að Reykjavík, þá töpum við hitaveitunni, vatnsveitunni, rafreynslinu og öllum þessum lykil þáttum sem að borgarsamfélag keyrir á. Við erum viðkvæmari fyrir því hér á Reykjavíkursvæðinu og höfuðborgarsvæðinu heldur en flest aðri þéttbýliskjarnar sem eru miklu smærri en menn geta labbað nánast á milli verslana og farið með vörur á vögnum og þar með til götunum stuttar vegalengdir þegar hér allt miklu stærri sniðum og miklu háðara orku heldur en við kannski gerum okkur grein fyrir. Þannig að ég held að við ættum að skoða þetta, vísa þessu til Orkuveitunnar og samþykkja þessu tillögu. Við höfum enga að tapa, þetta bara spurningum að fá faglegt alvöru mat á það hvað kosti við höfum í stöðu. Takk fyrir mig. Þá hefur borgarfulltrúinn Ólafur Kári Guðmundsson lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir því að taka til máls borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, mér finnst orðið svo þreytt og í raun hálf óþolandi. Þessi retorík Sjálfstæðisflokksins að hinn eina sanna lausn við loftslagsvandanum séu orkuskipti. Ég vil minna á það að í greiningu á því hvað þarf til svo hægt sé að uppfylla markmið Parísarsamkomulagsins kemur fram að orkuskiptin, jafnvel þó þau fari fram úr björtustu áætlunum, muni ekki duga til. Það verður að gera miklu meira. Orkuskiptin eru mikilvæg, ekki misskilja mig. En þau eru ekki hinn heilagi kalegur. Það verður að breyta ferðavenjum og draga úr notkun einkabílsins. Það verður að nýta betur það sem við eigum og minnka sóun og ekki síst skoða okkar forgangsröðun á nýtingu auðlinda. Hvernig erum við að nýta raforkun okkar í dag sem dæmi? Erum við bara sátt við þá forgangsröðun? Svo sátt að það sé bara ekkert tiltökumál að virkja alltaf meira og meira. Hve lengi þá, spyr ég, hve mikið og hvenar á því eiginlega að linna? Nú var lagt til hér í dag af fulltrúa Sjálfstæðisflokksins að virkja Elliðaárdalinn. Áhugavert. Línulegur vöxtur á gjörsamlega öllu ekki náttúrulögmál. Neysla á sterum, meiri bílaeign, meiri akstur, meiri auðlindasóun. Þetta ekki náttúrulögmál. Sjálfstæðisflokkurinn svo upptekinn af því að það megi gjörsamlega engu fórna og engu breyta í þágu komandi kynslóða og loftslagsins, jafnvel þó að geri samfélagið okkar betra á sama tíma, að hann hefur hreinlega tekið yfir málaflokk umhverfismála í ríkisstjórn og gert orkumálin og orkuskiptin að eina viðfangsefninu. Og hér hljómar sama tuggan. Öllu öðru í raun ýtt út af borðinu.
Það má ekki einu sinni minnasta borgarlínu einu orði í öllu kraðakinu. Hvers konar frelsi er þetta í frelsisflokknum? Þetta er frelsi þeirra sem menga, frelsi þeirra sem eiga og hafa hag af áframhaldandi mengun, hag af stöðnun. Ekki frelsi komandi kynslóða, ekki frelsi fólks frá mengun eða því að stanslaust sé gengið meira á náttúruna með freku fót og sótspori mannsins. Búið er að stilla upp varðstöðu engar breytingar, stöðnun, afturhald, en það er svo sem fáu öðru við að búast af þjóðernisíhaldinu í minnihlutanum. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrst er það borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir heldur því fram að þetta sé sjálfstæðisflokkurinn sem stendur á orkuskiptunum og ég vil þakka borgarfulltrúanum fyrir það að eigna okkur það alfarið, en ég vil nú samt minna á það að forsætisráðherra er Vinstri græn og hefur lýst yfir að það þurfa að virkja meira til þess að standa við loftslagsmarkmið og orkuskiptin. Þetta hefur komið fram bara nýlega hjá forsætisráðherra og mér finnst ekki gott að við gleymum því sem gott er og við skulum hrósa líka forsætisráðherra fyrir það, ekki bara hrósa sjálfstæðisflokknum fyrir það. En ég með eina einfalda spurningu til borgarfulltrúans, Dóru Bjartar Guðjónsdóttur. Telur hún ásættanlegt að við séum fremst meðal þjóða í innflutningi á jarðefnaeldsneyti þegar við erum að kaupa í svona eðlilegu árferði fyrir 100 milljarða króna sem eru hærri upphæð heldur en kostar að byggja heilan landspítala sem að gerist á 50 ára fresti. Þetta gerum við á hverju ári. Telur borgarfulltrúinn og telja þá Píratar það ásættanlegt að við séum áfram að flytja inn svona mikið jarðefnaeldsneyti eða telur borgarfulltrúinn að orkuskiptin séu jákvæð? Þá hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, mér er það ljúft og skylt að svara að nei, það er ekki ásættanlegt. Orkuskiptin eru mikilvæg en þau eru ekki eina lausnin eins og sjálfstæðisflokkurinn gefur sífellt í skyn. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að svara ansvari og veita ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Sjálfstæðisflokkurinn hefur aldrei haldið því fram að orkuskiptin sé eina lausnin, en hún er vissulega ein stærsta lausnin sem við getum farið í. Það hefur verið fjallað fullt af öðrum atriðum, en orkuskiptin eru bara komin í svo mikið brennitebil, ekki bara út af loftslagsmálum, ekki bara út af mengun, ekki bara út af kostnaði, heldur núna vegna öryggismála. Þegar að Evrópa er orðin það háð gasi, kolum og olíu frá ríki sem núna ógnar öryggi, að þetta er bara komið efst á dagskrá hjá öllum þeim þjóðum sem við miðum okkur við. Og ég spyr, hvernig getum við leyft okkur hér í þessum sal að gera lítið úr orkuskiptunum þegar þetta er orðið aðalmálið í allri Evrópu? Þá hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, þá spyr ég á móti, er sjálfstæðisflokkurinn ekki til í að gera neinar breytingar á hegðun eða umgjörð eða samfélagi eða forgangsröðun í þá loftslagsmáluna? Er það staðreyndin? Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að svara ansvari öðru sinni. Forseti beinir til borgarfulltrúa að spyrja ekki spurninga við svar á ansvari öðru sinni, en ég leyfi borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds að gera stutta athugasemd óskan þess. Já, þakka forseta fyrir að fá að svara því að ég hélt að það væri ekki heimilt. En Sjálfstæðisflokkurinn hann hefur alltaf staðið fyrir umhverfisvernd og verið leiðandi á því sviði. Umhverfisráðuneytið var til dæmis sett, þjóðgarðar stækkaðir og gerðir fyrir alvöru undir stjórn Sjálfstæðisflokksins, og hann var í fararbroddi til dæmis varðandi það að við færum úr kolum og yfir í hitaveitu, þannig ég nefnir nokkur dæmi. Svo er þetta undir okkur sjálfum komið hvað við gerum mikið. Ég reyna að labba sem mest sjálfur og þegar ég neyðist til að aka bíl þá ekki á rafmagnsbíl. Þannig að þetta snýst það að við sem flokkur, við höfum verið að leiða einmitt orkuskiptin hér áður fyrr, við höfum verið að leiða líka umhverfisvernd,
í gegnum tíðina og svo við sem einstaklingar við þurfum náttúrulega bara alltaf að líta í eigin barm og ég tel að á endanum þá skipti hegðun fólksins miklu máli við séum ekki með sóun. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita stutta athugasemd og þá næst hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir óskað eftir að veita andsvari ræðu borgarfulltrúans Dóru Bjartar Guðjónsdóttur. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vísa því til föðurhúsanna að við séum stöðnuð og við séum eitthvert argasta afturhald eins og borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir vændi okkur hér áðan vegna þess að við höfum viljað hraða orkuskiptunum, við höfum viljað horfa til framtíðar varðandi tækninýjungar og lausnir sem að við sjáum ekki fyrir endan á núna en gæti orðið miklu hraðari í náinni framtíð og eru þegar komnar til að nokkru marki sjálf akandi ökutæki en þessi meirihluti sem situr hér nú neitar að horfa á tæknilausnir, neitar að horfa á nýjungar og fastur í einni gamaldags lausn sem borgarlína. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir eftir að svara andsvari? Nei, þá telst andsvörum lokið og næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæta borgarstjórn og forseti, það kom mér fyrst óvart þegar ég var að hefja störf hér að þriðja hver ræða borgarfulltrúans Dóru Bjartar Guðjónsdóttir snýst yfirleitt hennar persónulegu sýn á Sjálfstæðisflokkinn. Hún rosa hrifin að því að tala Sjálfstæðisflokkinn og það ljóst mál að við eigum hug hennar allar og einn daginn kannski þá bara hverju eitt kemur hún yfir. En það allan gaman að sjá að borgarfulltrúinn bregður ekki að vananum nú þegar líður á kjörtímabilið og aftur og enn snúast flesta ræður hennar Sjálfstæðisflokkinn og gaman að við eigum svona mikinn stað hjá henni. En þó ber að geta líkt og í öðrum ræðum borgarfulltrúans að hennar túlkun á okkar orðum og stefnum augljóslega vægast sagt lituð af því sem verður best lýst sem einbeittum vilja til niðurrifs. En það kannski bara að segja meira þeirra stefnumálun okkar. En kostunum við það þegar við fáum þegar hún talar okkur í Sjálfstæðisflokknum og okkar stefnur og okkar og það sem við segjum í Sjálfstæðisflokknum að þá gefur það okkur líka rými til þess að svara og tala einmitt okkar stefnur. Og það svolítið gaman að sjá að það fer hvað sem að það gaman að sjá að borgarfulltrúa Pírata svolítið nöpið það hvað við höfum verið framarlega á merin í orkumálunum og það verður bara að teljast til ákveðins hrós fyrir sjálfstæðismenn sko. En líkt og hefur áður komið fram þá sjálfsögðu erum við ekki að tala bara eina lausn heldur margar vandinn sem blasir við margþættur og mun krefjast þess að við notum allar þær lausnir sem að bæði hið opinbera og einkageirinn og fólkið sjálft hefur að bjóða, fólkið sem býr í þessari borg og þessu landi. En það sem hlutverk okkar sem að störum hér í borgarstjórn og hlutverk borgarinnar að gera það eins auðvelt og hægt fyrir einmitt borgarbúa að bæði nýta sitt eigið persónulega framtak sem og fyrirtæki sem starfa hér í borginni í þágu umhverfis og orkuskiptin eru stór liður í því. Þannig að ég bara stolt að því að segja að Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið leiðandi í þessu á ríkisvísu og náum við kjöri hér í vor, það verður við leiðandi í þessu hér að sjálfsögðu líka. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu. Forseti minnir á að ávarpa skal einstaka borgarfulltrúa með fullu nafni og titlum borgarfulltrúi, ekki borgarfulltrúa ákveðna flokka. Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir óskað eftir að veita andsvar. Forseti, takk fyrir þessa ræðu sem að snerist mig og mitt aðhald með stundum því sem að Sjálfstæðisflokkurinn gerir sem að ekki meira skapi en það eðlilegt að fjalla hann í ræðu sem að fjallar tillögu sem að hann leggur fram.
En bara takk fyrir ræðuna mig. Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari? Nei. Óskar borgarfulltrúinn eftir að svara? Nei. Þá telst umræðum lokið, ekki að fleiri hvað sér hljóðs undir þessu lið. Borist hefur tillaga, málsmeðferðartillaga að vísa ályktunartillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins könnun á virkjanamöguleikum á starfssvæði Orkuveitu Reykjavíkur til stjórnar Orkuveitu Reykjavíkur og þá bið ég alla borgarfulltrúa að koma í salinn og kveikja á myndavélum. Og þá hefst atkvæðagreiðsla. Já, fyrirgefið. Öll mætt. Þá hefst atkvæðagreiðsla. Þeir borgarfulltrúar sem eru sammála málsmeðferðartillögunni vinsamlega skrifa merki. Þeir sem á móti kunna vera, einhver sem sitja hjá, einn borgarfulltrúi sem sitja hjá, það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum nema einu. Þá gengið til þriðja liðar á dagskrá og óska eftir hljóði í salnum. Þá gengið til þriðja dagskrárliðar sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að borgin hætti notkun á starfsemi innheimtu fyrirtækja og málshefjandi borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn og borgarbúar. Við erum hér með borg og höfum dregið upp svona mynd af því hvernig við viljum hafa þessa borg og þetta samfélag sem við búum hér í. Og þar hafa orðin engin skilin eftir oft komið fram. Og með leyfi forseta þá ætla ég að lesa inngangsorðin í þeirri stefnu áherslu. En þar segir, borgarsamfélagið okkar fyrir alla. Við viljum að enginn sé skilinn eftir og hvetjum til samstöðu þegar erfiðleikar steðja að. Við erum svo lánsöm að tilheyra samfélagi þar sem við getum haft jákvæð áhrif á eigið líf og samborgara okkar. Tilvitnun lýkur. Við getum nefnilega haft jákvæð áhrif. Og andstæðan við jákvæðni álagið og streitan sem fylgir því að fá símtöl og bréf frá innheimtu fyrirtækjum sem að reyna að fá þig til að greiða fyrir reikninga frá Reykjavíkurborg sem þú getur ekki greitt fyrir. Við erum með alls konar stefnur í borginni að mæta fólki þar sem það statt, hafa velferð að leiðarljósi og skoða svona ólíka stöðu borgarbúa og það fer ekki saman við þá harkalega aðferð að Reykjavíkurborg noti innheimtu fyrirtæki til að leitast við að fá fátæka borgarbúa til þess að greiða fyrir reikninga sem þau geta ekki greitt fyrir. Þessi tillaga, hún gengur út á það að Reykjavíkurborg hætti að nota innheimtu fyrirtæki. Núna samningur í gangi sem að gildir út þetta ár og þetta samningur sem að Reykjavíkurborg gerði við innheimtu fyrirtækin Momentum sem að annast þá milli innheimtu og síðan við gjaldheimtuna sem að sér þá löginnheimtu þegar þetta komið lengra. Tillagan gengur út á það að endurnýja ekki þennan samning og undirbúa það að Reykjavík sjái innheimtu innanhús og að áherslan verður lögð á lausnir sem að henta borgarbúum sem eru í viðkvæmri fjárhagslegri og félagslegri stöðu. Með Reykjavíkurborg að þá ég að tala sveitarfélagið og fyrirtæki og byggðasamlög í eigu þess og borgin sjálf, hún notar Momentum, en svo þegar við skoðum félagsbústaði
sem fyrirtæki í eigu Reykjavíkurborgar, að þá notar það annað innheimtufyrirtæki. Og sem dæmi má nefna að ef að leigjendur geta ekki greitt leiguna og eru kannski að rúlla með það að vera alltaf svona mánuði á eftir með leiguna, ná að komast upp með það, að þá fá þau þarna áminningu og þeir farið í innheimtu 28 dögum eftir að greiðsla hefði átt að berast og þannig að ferlið fer rosalega snemma af stað. En þessi tillaga gengur sem sagt út á það að öll Reykjavíkurborg hætti að nota innheimtufyrirtæki og færi þetta innanhús. Frá 1. janúar 2018 og til 2. febrúar 2022 að þá hafa 107.384 reikningar borgarbúa verið sendir í innheimtuferli Momentum. Og ofan á þetta þá eru þetta gjald sem að borgarbúar þurfa að greiða fyrir og yfir sama tímabil þá voru 7.667 mál send til lög innheimtu gjaldheimtunar fyrir Reykjavíkurborg. Lög innheimtuferli. Það rosalega erfitt að skilja hvernig það að setja meira gjald á reikninga sé best til þess fallið að fá fátækt fólk til þess að greiða fyrir reikning sem það á ekki pening fyrir. Það fylgir gjaldtaka því að geta ekki greitt fyrir þessa reikninga og sem dæmi að þá má nefna að einingaverð fyrir innheimtubréf í flokki 1, það þá 390 krónur fyrir kröfur sem eru undir 3.000 krónur. Það 462 krónur sem greitt fyrir kröfur á bilinu 3.000 til 10.499 krónur og svo greitt 611 krónur fyrir kröfur á bilinu 10.500 til 84.999. Svo heil gjaldskrá sem fylgir þetta með eftir í hvort að máli sé farið í löginnheimtu og svo þetta gjald líka tekið fyrir símtal. Þessi gjaldtaka hún á mörgum stöðum og sem dæmi má nefna að af öllum útgefnum reikningum vegna grunnskólamáltíða hjá Reykjavíkurborg þá fór að meðaltali 4,2% í milli innheimtu Momentum skólaárið 2021 til 2020 til 2021 og 1,5% hefði ekki verið greiddir í nóvember 2021. Og þetta kom fram í svari við fyrirspurn Flokks fólksins sem var lagt fram á fundi skóla- og frístundaráðs þann 14. desember á síðasta ári. Þegar við tölum í þjónustustefnu að við viljum einhvern veginn vera með svona notendamiðaða nálgun og við viljum skoða út frá ólíkum þörfum borgarbúa, þá fer það ekki heim og saman að við séum að styðjast við þessi fyrirtæki. Við þurfum að ala alla þjónustuveitingu að ólíkum þörfum borgarbúa og þar þarf að vera meðvitund erfiða fjárhagslega stöðu í tengslu við þjónustuveitingu. Sem dæmi má nefna að á heimasíðu Reykjavíkurborgar þá fjallað skilyrði fyrir leikskóladvöl og þar kemur fram að skilyrði séu að foreldrar barnsins séu ekki í vanskilum við skóla- og frístundasvið vegna leikskólagjalda. Og það unnið samkvæmt verklagsreglum sem að eiga að tryggja börn verða ekki af nauðsynlegri þjónustu vegna erfiðar fjárhagsstöðu eða skuldavanda foreldra og það unnið með þetta. En það stendur samt eftir svo staða að þetta sérstaklega tekið fram. Þannig að ef þú ert í mjög erfiðri stöðu, skuldar, hefur þurft að eiga við þessi innheimtufyrirtæki, þá getur verið mjög erfitt að sjá þetta, að það megi ekki verið í vanskilum til þess að fá pláss fyrir barnið þitt. Séu leikskólagjöld, þegar barnið komið pláss í leikskóla, séu leikskólagjöld enn ógreidd 10 dögum eftir einn dag, þá fær greiðandi sent ítryggunarbréf og hafi krafa ekki verið greidd 50 dögum eftir gjalda, þá hún færð í milli innheimtu. Við eigum að hverfa þeirri braut þar sem við erum að refsa fátæku fólki fyrir að eiga ekki pening og hverfa þeirri braut þar sem að upphæð reikninga verður hærri ef þú getur ekki greitt. Fátækt fólk sem á ekki fyrir reikningum, það ekki líklegra til þess að eiga fyrir þeim ef að upphæðin stækkar og stækkar og stækkar og verður meiri. Hér hef ég verið að nefna reikninga sem eru sendir út vegna skólaþjónustu, en þetta líka í fyrirtækjum í eigu
borgarinnar og meðal annars Orkuveitunar og sumarið 2020 þá kom til að mynda fram að það hefði verið lokað fyrir rafmagn hjá samtals 8 einstaklingum innan borgarinnar vegna vanskila. Það okkar hlutverk hér að hlúa þörfum borgarbúa sem í viðkvæmri stöðu en ekki að senda skuldir fátækra borgarbúa til innheimtu fyrirtækja. Þetta einkafyrirtæki sem að hagnast á skuldavanda Reykvíkinga. Og rannsóknir hafa sýnt það að einstaklingar sem í slæmri fjárhagsstöðu, þar sem skuldir einkenna stöðu þeirra, eiga í aukinni hættu á að búa við slæma andlega og líkamlega heilsu. Þannig að þetta passar ekki við þessa heilsuborg sem við leggjum áherslu á að við séum að ýta undir góðar aðstæður til að búa hér í Reykjavíkurborg. Við viljum væntanlega ekki vera að ýta undir streituvaldandi aðstæður í formi kostnaðarsamra greiðslubréfa og símhringinga frá innheimtu fyrirtækjum. Þetta eitthvað sem að Reykjavíkurborg getur vel séð útfært þetta þannig að þetta sé svona notenda vænt og þetta sé ekki svona harkalegar aðferðir. Það mjög streituvaldandi að fá þessi bréf aftur og aftur inn lúna. Það þarf að mæta fólki þar sem það statt. Að hafa þurft að fólk sem þarf að eiga við svona innheimtu fyrirtæki, þetta bara mjög erfitt og við eigum ekki að vera að fara þessa leið varðandi innheimtu. Þetta bara tekur mjög á og þetta ekki eitthvað svona stefna sem við eigum að vera að hafa hér í Reykjavíkurborg. Við þurfum að skoða bara mismunandi aðstæður fólks og tryggja að við séum að mæta fólki þar sem það statt. Við getum vel útfært það hjá okkur og tillagan hún gerir ráð fyrir því að fjármála- og áhættustýringarsvið og mannréttinda- og lýðræðisskrifstofa vinni þetta sameiginlega. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið orði sínu. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, kæra borgarstjórn. Að setja kröfu í innheimtu aldrei fyrsta val hjá Reykjavíkurborg. Fyrsta val alltaf að koma til móts við þau sem á því þurfa að halda. Og Reykjavíkurborg hefur sett sér innheimtureglur því að við viljum tryggja jafnræði við innheimtu og meðferð krafna, samræma gjalddaga og eindaga, við viljum samræma verklag og vinnuferla við innheimtu og við viljum draga úr vanskilum og kostnaði vegna vanskila. Það ekki hagur borgarinnar að hrekja mál í mikinn kostnað vegna vanskila. Við viljum vinna með fólki, lágmarka kostnað þess sem skulda vegna vanskila og þess vegna hefur borgin til að mynda farið í útboð og þjónustunni við innheimtu. Þar langur frestur frá því að krafa fellur á gjalddaga og þar til hún fer til innheimtu. Það 55 dagar, nú ég að tala það sem á við innan borgarinnar. Og í millitíðinni hefur verið send aðvörun. Áminningabréf eru send reglulega og þau sem skulda eru hvött til að hafa samband og semja greiðslur. Og áður en þjónustu sagt upp vegna þess að gjöld hafa ekki verið greidd líða 110 dagar, en í millitíðinni hefur margt verið reynt, sérstaklega þegar kemur að þjónustu við börn og þjónustu á velferðarsviði. Það til verklagsreglur á skóla- og frístundasviði og velferðarsviði sem tryggja mannúðleg viðbrögð við skuldavanda og tryggja börn verði ekki af nauðsynlegri þjónustu vegna erfiðrar fjárhagsstöðu eða skuldavanda foreldra. Þá kom sú breyting inn fyrir ár síðan að þegar skjólstæðingar velferðarsviðs sem nýtur fjárhagsaðstoðar þá greiðir þjónustumiðstöð sjálfkrafa gjöld sem varða þjónustu við börn, frístundaheimili, skóla, máltíðir og allt upp að 9 klukkstundum í leikskólavistum. Til að hægt sé að leitast eftir lausnum við skuldavanda hægt að fá 3 mánaða skjól við uppsögnum með því að panta viðtali á félagsráðgjafa í sínu hverfi.
Með samþykki þess sem skuldar getur innheimtustjóri síðan pantað tíma einnig fyrir hönd viðkomandi. Þannig að það er aðstoð við aðstoðinni. Með því að eiga skráðan tíma fellur vanskilamerkingar út. En hjá félagsráðgjafa er kannað til þrautar hvort viðkomandi eigi rétt á aðstoð, til dæmis fjárhagsaðstoð, til að greiða skuldina, ef greiðslugeta er neikvæð mælt með afskriftum og ef greiðslugeta er fyrir hendi er heimilt að gera samkomulag vanskilin hjá Momentum eða skuldinni dreift í 6 mánaða eða fleira. Og hlutfall reikninga sem fer í milliinnheimtu, hvort sem litið er til fæðisgjalda í grunnskólum, leikskólagjalda eða frístundaheimila, hefur lækkað nokkuð á síðustu 3 árum, sem er mér góð tíðindi, því það sýnir að breytingarnar sem við gerðum á innheimtu vegna COVID, þær höfðu áhrif. Við höfum áhyggjur af þessu í heimsfaraldri og komum til móts. Eins og fram kom í svari til borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins í síðasta borgarráði er 3,06% krafna allt frá 2019 sem fór í milliheimtun sem sýnir mjög fáa kröfur fara í raun í innheimtu sem eru líka góð tíðindi. Lögveðskröfur svo sem fasteignagjöld fari sérstakan farveg vegna þeirra eðlis. En ég ætla aðeins að fara núna og hætta að vera mjög tæknileg og fara aðeins yfir tillögu sósíalista. Hún er í rauninni í nokkrum atriðum. Hún kveður á það að borgarstjórn samþykki að endurnýja ekki samning Reykjavíkurborgar við innheimtu fyrirtæki Momentum eða gjaldheimtuna sem rennur út í lok ársins og kom fram í máli borgarfulltrúa sósíalista. Að Reykjavíkurborg samþykki einnig að hætta notkun á starfsemi innheimtu fyrirtækjanna í framhaldi og öll innheimta reikninga fari inn til borgarinnar sjálfrar og þar veri lögð áhersla á lausnir sem henta borgarbúum. Einnig er lagt til að fyrirtæki og byggðasamlög í meirihluta eigu Reykjavíkurborgar að Reykjavíkurborg sjái einnig innheimtu fyrir þau. Eins og sést þá er tillaga sósíalista í mörgum liðum og hún snýr bæði að innheimtu á þjónustu borgarinnar en einnig að byggðasamlögunum. Hún tekur hins vegar ekki til innheimtu á fasteignagjöldum eða íbúðarhúsnæðis né atvinnuhúsnæðis né af þeim fyrirtækjum sem leigja af Reykjavíkurborg. Og í vinnu við eigendastefnu borgarinnar sem hefur staðið yfir undanfarið, þar sem í sitja oddvitar nokkurra flokka héðan úr borginni, úr borgarstjórn, en í þeirri vinnu þá hefur einnig verið heilmikið rætt innheimtu og samræmt vinnubrögð hvað það varðar. Ég tel mikilvægt að umgjörð innheimtu sé skýr eins og framkomi í máli mínu hér á ofan og að starf, og það sé alveg augljóst að mjög gott starf er unnið á skóla- og frístundasviði ásamt velferðarsviði til að mæta innheimtu af mannúð og skilningi. Ég legg til að tillögunni verði vísað til borgarráðs og með þessari málsmeðferðartillögu er hins vegar ekki verið að taka afstöðu til þess að hætta notkun á starfsemi innheimtu fyrirtækja í framhaldi né að öll innheimta reikninga fari fram innan Reykjavíkurborgar, en með því að vísa tillögunni til borgarráðs þá mun borgarráð óska eftir því að tekið verði saman yfirlit yfir alla innheimtu borgarinnar og B-hluta fyrirtækja, það greint og hvernig hægt sé að tryggja yfirsýn og að umræða fari fram í borgarráðum það hvort samræmi sé á milli málaflokka og til allra hvort heldur þá íbúa eða fyrirtækja. Og þetta er gert með það markmiði að tryggja jafnræði við innheimtu, meðferð krafna, samræmda gjalddaga og eindaga og að verklag sé samræmt og vinnuferlar séu samræmdir einnig við innheimtu. Við erum hins vegar sammála að við viljum draga úr vanskilum og kostnaði vegna vanskila og þess vegna leggjum við til að þessi tillaga þá málsmeðferð að henni verði vísað inn til borgarráðs í ofangreinda vinnu. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, svo sé alveg skýrt að þá kemur fram að það er lagt til að fyrirtæki og byggðasamlög í meirihluta Reykjavíkurborgar sjái einnig innheimtu reikninga innanhúss. Þannig að Reykjavíkurborg eigi ekki að sjá innheimtu fyrir þessi fyrirtæki, heldur að þessi fyrirtæki og byggðasamlög sjái sína innheimtu innanhúss í stað þess að útvista þessu til annarra fyrirtækja. Þannig að Reykjavíkurborg sé ekki að taka yfir innheimtuna og sé hérna með einhverja skrifstofu í Borgartúni eða í Ráðhúsinu sem að sjá allt þetta eins og fyrir félagsbústaði eða eitthvað svoleiðis. Þannig ég sé bara alveg að skilja þá
hvort það sé þá verið að skoða afmarkaða hluta tillögunnar í borgarráði eða hvort það sé verið að skoða hana alla og svona kannski hvað hafi breyst í nálgun eða hvort að, svona hvað leiddi til þess. Ef maður spyrja því, erum við kannski ekki að spyrja hér. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Takk fyrir þetta, forseti. Okkur finnst ekkit óeðlilegt að taka saman gott yfirlit og greiningar á því hvernig þessum málum háttað alls staðar. Borgarfulltrúi sósíalista Sanna Magdalena fór ágætlega yfir ýmsa þætti en ekki alla. Við erum með orkuveituna, við erum með ýmislegt fleira þar sem að auðvitað eru einhver vanskil þó lítil séu. Þannig að okkur finnst ekki óeðlilegt að taka þetta saman. Þetta var líka rætt heilmikið í kringum eigendastefnuna þannig að okkur fannst eðlilegt líka í ljósi þess að sem eigandi hvernig vill borgin hafa áherslur. Þannig að það er í ljósi þess sem að ég legg þetta til að þessu verið vísað til borgarráðs og þar verði umræðan tekin. Ef að út úr því koma einhverjar breytingar þá getum við rætt einhvers konar málsmeðferð á tillögunni eða hún verði felld eða hún verði samþykkt eða hvernig sem það er. En við teljum að við eigum að vera með miklu betra yfirlit. Það eru líka, getur vel verið að það séu eðlilegt tækifæri til umbóta. Það verður bara komið ljós. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá telst andsvörum lokið. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég fagna þessari umræðu, en það allt of mörg dæmi það að oft litlar skuldir eða ógreiddir reikningar hækki í innheimtuferlinu of. Oft markmiðið sagt vera það að hvetja fólk til að borga en þeir sem geta ekki borga reikningin í byrjun, þeir eru ekkert bættari við þá hvatningu að fá kannski 5 sinnum hærri reikning í hausinn. Þannig að ég held að það sé mjög gott að við bara vísum þessu til borgarráðs og endurskoðum þessar reglur. Við eigum að gæta hófs, sérstaklega þegar það verið að senda reikninga í löginnheimtu. Þetta oft einmitt þeir einstaklingar sem eiga erfitt með að borga og eiga kannski enn erfiðara með að borga þá hærri reikningin. Og valið kannski stendur á milli þess að kaupa mat eða borga þennan reikning. Og þá eigum við náttúrulega sem sveitarfélag að sýna eins mikinn sveigjanleika og við getum gagnvart þessum aðilum. Það er ekki spurning. Varðandi það hvort það borgar sig að setja upp innheimtudeild innanhús eða útvista þessu, það er önnur umræða. Ég er ekki að það sé betra að hafa innheimtudeild ef að reglunar eru jafn vitlausar. Ég held að aðmálið sé að við séum með reglur, þeim eru mannúðlegar og við reynum að hafa greiðslufrestina sem sveigjanlegasta. Það voru ýmsir frestir lengdir í kringum COVID og mér fannst borgin hefði getað gengið lengra varðandi innheimtu í kringum það mál allt saman. Og síðan þetta mismunandi eftir félögum eins og málshefjandi hefur komið vel inn á, borgarfulltrúi Sanna Magdalenu Mörtudóttir. Og þetta bara mjög tímabært því að það eru samningar sem að renna út núna á þessu ári og það er akkurat núna sem við eigum að hugsa fyrir hvernig útboðin eigi að vera ef það hefur útboð. Þannig að þetta er bara mjög tímabært. Ég bara þakka líka meirihlutanum fyrir að hafa þann þroska að senda þetta inn í borgarráð en vísa sig ekki frá. Það er jákvætt líka og vonandi bara getum við gert þetta betur. Ég held að stundum sé kerfið bara á sjálfstýringu og við þurfum aðeins að taka stjórnina á þessum málum. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Alexandra Briem. Borgarfulltrúin er ekki í salnum, þannig að forseti gefur þá borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur orðið. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að byrja á að þakka fyrir þessa tillögu. Þessi mál hafa komið áður hér upp hjá okkur, Flokki fólksins og
ég man, það eru svona 2-3 ár síðan að það var ákveðið að fara með þetta til Momentum eða ég man rétt þessa kröfur og ég man eftir því að okkur þótti það mjög leiðilegt og allavega ég fekk og flokk fólksins mjög mikið af hringingum frá fólki sem var miður sín. Það var náttúrulega bara þannig þegar fólk á með að greiða reikninga þá óttast það hvað mest að öllu að fá einhver kröfubréf inn í lúguna. Og þessi dráttarvextir eru ekki til að bæta skuldastöðuna. Mér hefði þótt, ég man eftir því að ég var með tillögum að þetta skildi ekki vera gert og það yrði frekar gerðir samningar við fólk eins og var bara áður gert. Sest niður með viðkomandi og samið persónulega og einstaklingsgrunni. En það var auðvitað ekki hlustað á það og áfram var bara haldið og á einhverju tímapunkti var okkur sagt að það væri notuð mannskjuleg aðferð hjá Momentum eða innheimtufyrirtækinu og má svona reyna að sjá það fyrir sér. Mér þykir yfir höfuð sorglegt að það skuli reikningar eða skuldir fyrir þessa fólk sem jafnvel sýpur dauðan úr skel og hefur ekkert milli handana aflögu til neins að það skuli vera sendt til lögfræðinga. Við vitum að einhver þarf að borga fyrir vinnu þessara lögfræðinga og það eru þetta fátæka fólk sem látið gera það með þessum vöxtum og dráttarvöxtum. Þannig að ef vel ætti að vera þá ættum við að snúa aftur tilbaka og sýna bara meira umburðarlyndi, sveigjanleika og manngæsku í þessum málum. Allur þessi hópur með lítið milli handana. En það virðist ekki vera að það eigi neitt að skoða það þannig. Ég veit ekki hvort að ég held bara ángistin sem fylgir því að vera rukkaður eitthvað sem þú getur ekki borgað, kannski þekkja bara þeir sem einhvern tímann hafa verið í þeirri stöðu. Ég var einu sinni barnforeldri sem gat ekki greitt reikningana og ég man alveg kvíðan og óttan fyrir mánaðamótunum. Og þetta setur svip á alla fjölskylduna og öll börnin á heimilinu. Þannig að í rauninni eigum við að okkur á að bera gæfa til þess að bara, og þó svo það verði eitthvað tap, þá hvað með það? Hér erum við að tala fólk sem berst í bökkum. En ég veit ekki hvað verður. Þessari tillögu henni vísað áfram og ég ætla nú ekki að fara eitthvað að þakka sérstaklega fyrir það. Mér finnst það bara svo sjálfsagt að góðum tillögum sé vísað áfram og þau fá einhvern framgang og umræðu. Þannig að hvað svo verður kemur í ljós. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið orði sinni. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Alessandra Brím. Forseti, ég vil beðast forláts á að hafa ekki verið í sal hér áðan. Mislas hvað það væri langt eftir á mælendaskrá og þurfti aðeins að bregða mig frá. En ég ætla ekki að vera mjög lengi í þessari umræðu. Hugmyndin með þessari tillögu augljóslega jákvæð, að létta fólki róðurinn sem í vandræðum með að greiða skuldum sínum. Við getum öll verið sammála það markmið og við erum nú þegar með alls konar aðstoð til fólks. Það fjárhagsaðstoð til framfærslu, frístundakort, húsaleigubætur, sérstakar húsaleigubætur, sérstakur fjárhagsstuðningur, námsstyrkur, húsbúnaðarstyrkur, ýmislegt fleira. Ég ætla ekki að fara í einhverja tæmandi upptalningu á því. Við fellum líka niður gjaldtöku vegna þjónustu við börn, foreldra og fjárhagsaðstoð. Við pössum að gjaldskrá sé sanngjörn og eins lág og við komumst upp með. Við viljum grípa börn, foreldra í fátækt og gerum það með ýmsum leiðum. Við erum líka með verklag það hvernig á að höndla innheimtu og auðvitað á það að vera af mannúð og nærgætni. Það samt ekki alveg sama hvernig við vinnum að markmiðinu að létta fólki róðurinn. Aðferðafræðin að slappa af með að fólk greiði það sem það skuldar tel ég að sé ekkert endilega sérstaklega uppbyggileg leið. Myndi frekar vilja skoða aðrar. Því að ef við förum þessa leið, þá væri það fyrst og fremst samviskusamt fólk sem greiðir á réttum tíma sem tapar og fólk sem tilbúinir að ganga á lagið og nýta sér svigrúm sem græðir. Nema auðvitað ef markmiðið bara í raun eigi enginn að þurfa að borga, allt eigi bara að vera frítt, en þetta þá samt ekki uppbyggileg eða góð leið að því markmiði heldur. Það sem við viljum nefnilega ekki að það sé hentusemi eða tilviljun sem stýri því hver þurfi að greiða sínar skuldir og hver ekki.
Í því felst hvorki jafnræði né réttlæti. Við viljum ekki að það skipti máli hvort þú sért voða næs, eða hvort þú sért típan sem finnst það þægilegt að vera með frekju og ganga lagið, eða hvort þú sért rosalega góð í að koma þér í mjúkin, eða hvort að þú gekkst í skóla með þeim sem innheimtir, eða hvort að það er að koma kosningar og þú getur kannski pressað á eitthvað pólitískan fulltrúa að hlutast til greiðslurnar þínar. Þetta á að vera sanngjarnt og þetta á að vera fyrirsjáanlegt og það eiga sömu reglur að gilda öll. Það skiptir máli. Að sama skapi þá á enginn að þurfa að lifa við húsnæðisleysi eða matarleysi. Enginn eiga að þurfa að búa við fátækt. En við erum, sem segir, með kerfi sem eiga að hjálpa fólki þeirri stöðu. Það er gott að þetta sé skilgreint vel og á einum stað í kerfinu, en við séum ekki með ótal mismunandi aðferðafræðir á mismunandi sviðum og skrifstofum sem beita kannski mismunandi hörku og mismunandi fyrirsjáanleika. Ef það á að veita fólki meira svigrúm, sem að ég get alveg tekið undir að ætti kannski að gera í vissum tilfellum, þá er hægt að gera það með þeim hætti að hækka stuðning og styrki eða lækka álögur og gjöld og með þeim hætti er kostnaðurinn við það og áhrifin á fjárhagsstöðu borgarinnar fyrirsjáanlegri og það dreifist með meira jafnræði til þeirra sem ræðir. Svo sem tek alveg undir það að það er mjög nauðsynlegt að fylgjast með í hvernig innheimtuaðferðum er beitt, sérstaklega á okkar vegum. Ég styð það fyllilega að við förum í það að afla gagna um það hvernig þessi staða er núna og þessi umræða sé tekin. Markmiðið er að innheimtan sé mannúðleg og taki mið af aðstæðum. Því er það sjálfsagt mál að bara endurskoða sífellt hvernig aðferðafræði er beitt. Þess vegna styð ég að vísa þessari tillögu til borgarráðs til frekari skoðunar. Við viljum standa fyrir kerfi sem grípur fólk og beitir réttlæti, gagnsæi og jafnræði. Og með því hvernig við veitum stuðning og þjónustu og líka með annarri aðferðafræði. En já, takk fyrir ágætis tillögu. Ég hugsa samt bara að við þurfum að hugsa hver áhrifi verða af því sem við ákveðum. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, þetta snýst það að fólk sem er fátækt, sem skuldar, að það sé ekki sett í þá stöðu að þurfa að borga meira en aðrir fyrir reikninga sem það gat ekki borgað til þess að byrja með. Það er dýrt að vera fátækur og þegar þú ert fátækur þá ertu að enda með að greiða meira fyrir reikningana þína því það er alls konar svona gjöld sem að leggjast ofan á reikningana af því að þú getur ekki borgað alla í einu því þú átt ekki nógu mikinn pening fyrir reikningunum. Þannig að þetta snýst einmitt að mæta fólki sem að á ekki pening, að það sé ekki að greiða meira, að taka þessa gjaldtöku af fólki í viðkvæmri stöðu og það er svona að tala kostnaðinn við þetta, að það geti verið kostnaðarsamt, en ég meina við erum að gera ýmislegt sem að kostar og við teljum það bara eðlilegt og jákvætt af því við viljum vera gott samfélag sem að einmitt mætir fólki og við séum með ýmis svona úrræði til staðar til að geta tekið á móti þörfum bara ólíkra samfélagshópa. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Alexandra Brím. Forseti, já, ég veit ekki betur en að þegar að fólk er í skuld við borgina þá sé yfirlegt hægt að fá viðtalstíma til þess að ræða það og koma á staði hvernig er best að koma þeirri skuld niður. Stundum er mál þannig að það sé hægt að sækja sérstakan styrk til velferðarráðs til þess að taka á því ef aðstæður eru þannig. Stundum er hægt að semja með einhvers konar einstaklingsáætlun eða greiðsluáætlun. Stundum er hægt að fella eitthvað niður. Það er bara misjafnt. Ég veit ekki betur en að við séum til að gera sanngjörn með því. Ég hef sjálf verið í töluverðri skuld í gegnum tíðina fyrir mörgum árum og meðal annars hef ég þurft að vera á fjárhagsaðstoð hjá Reykjavíkurborg og hef verið í skuldum hinn á þess aðila og ég hef aldrei lent í því að það væri ekki hægt að semja einhvers konar greiðslur. Í sumum tilfellum var hægt að svo lengi segja bara eitthvað, bara 10.000 á mánuði eða eitthvað, bara til að sýna viðleitni. Það var oft hægt að komast að einhverju samkomulögum með slíkt. Ég veit ekki hvernig það er núna, en þá er ég að tala bara hjá lögfræðistofum, eða þannig. En eins og ég segi,
hvað borgina varðar, þá erum við með ótal úrræði og við erum með ótal leiði sem hægt að fara til þess að fá hjálp þegar það ekki að virka. Það úrskurðarnefnd velferðarráðs að taka afstöðu til alls konar slíkra mála. Það verið að veita sérstakan stuðning til þess að fara í leigu. Það verið að veita húsbúnaðarstyrki, það verið að gera alls konar. Ég vil miklu frekar fara þá leið að veita stuðning með einhverju fyrirsjáanlegum hætti heldur en að það fari eftir því hversu gott fólk sé í að leita sér að krókaleiðum í að komast hjá því að greiða. Það hjálpar ekki þeim sem í mestri þörfinni. Það bara röng aðferðafræði, myndi ég segja. Borgarfulltrúi Alessandra Brím hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. En það sé þá auðvitað eitthvað svona vinnuplagg sem unnið eftir, þannig að það sé bara nákvæmlega búið að útfæra hvenær að nálgast fólk og hvernig, að það sé þá bara mjög skýrt vinnuplagg, en það væri þá auðvitað eitthvað sem að ég treysti fjármála- og áhættustýringarsviði og mannréttinda og lýðræðisskrifstofu til að vinna bara mjög vel, þannig að þegar þetta yrði þá fært innanhús að þá myndi starfsfólki vita bara nákvæmlega hvernig ætti að nálgast fólk, hvenær það 5 dögum eftir að reikningur hefur ekki verið greiddur, það 10 dögum eftir á, það með símtali, það með tölvupósti, að þetta yrði þá bara útfært mjög vel. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá telst andsvörum lokið. Ekki hafa fleiri óskað eftir að fara á mælendaskrá, þannig að umræða þessa tillögu telst þá lokið og við tökum hana til afgreiðslu. Forseti biður þá sem í fjarfundi að vera í mynd á meðan á atkvæðagreiðslu stendur. Tekin fyrir tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að borgin hætti notkun á starfsemi innheimtufyrirtækja. Borist hefur málsmeðferðartillaga að tillögunum verði vísað til borgarráðs til meðhöndlunar. Þeir sem vilja samþykkja það gefi merki. Það vantar einn borgarfulltrúa í mynd. Já, þá allir. Þeir borgarfulltrúar sem vilja samþykkja málsmeðferðartillöguna vinsamlegast gefi merki. Tillagan samþykkt. Þá telst þessum dagskrárlið lokið og gengið til næsta dagskrárliðar númer 4 á dagskránni tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins úttekt á eftirliti með skólaforðun. Til máls tekur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Ágæta borgarstjórn. Tillaga Flokks fólksins úttekt á eftirliti með skólaforðun. Flokkur fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að fela skóla- og frístundasviði og velferðarsviði að framkvæma úttekt á hvort samræmdar viðmiðunarreglur skólasókn hafi nýst grunnskólum í Reykjavík til að fylgjast með fjölda þeirra tilvika þar sem nemendur forðast skóla og til að bæta skólasókn. Vísbendingar að hópur þeirra nemenda sem glíma við þennan vanda fari stækkandi. Árið 2015 tóku grunnskóla Breiðholts í notkun samræmt skólasóknarkerfi, samræmdar viðmiðunarreglur í 1. til 10. bekk til að fylgjast með fjölda mála af þessum toga og vinna markvisst gegn skólaforðun. Í kjölfarið var teymi skólaforðun sett á laggirnar sem lagði meðal annars til að önnur hverfi borgarinnar gerðu slíkt hið sama. Var að ræða viðmiðunarkerfi sem sýndi hættumerki svo sem rauð flögg þegar skólasókn færi niður fyrir ákveðin skilgreind viðmiðunarmörk. Í kerfinu ekki gerður greinamunur á ástæðu fjarveru vegna leyfa, veikinda eða óleyfilegra fjarvista.
Fulltrúi fólksins telur að tímabært sé að skoða með markvissum hætti hvort og þá hvernig hina samræmdu viðmiðunarreglur eða viðmiðunarkerfi skólasókn hafi nýst til að fylgjast með fjölda mála lúta að skólaforðun og til að bæta skólasókn. Það hérna örstutt greinargerð sem fylgir með þessu máli sem ég ætla að lesa. Sniðganga skóla eða skólaforðun skilgreind sem meðvituð eða ómeðvituð hegðun sem barn eða unglingur sýnir þegar að mæta á í skólan. Hegðunin birtist í erfiðleikum með að sækja skóla, hvort sem að ræða heilan skóladag eða hlut úr degi í lengri eða skemmri tíma. Hugmyndin samræmdar skólasóknarreglur hefur verið til umræðu í nokkur ár hjá Reykjavíkurborg. Samræmdar skólasóknarreglur eða miðlægt viðmiðunarkerfi hefur nú verið við lýði í 4 ár. Viðmiðun skólasókn og viðmiðunarkerfi meðal annars hugsa í þeim tilgangi að greina milli ástæðu fjarvista. Þó hafa ekki allir skólar stuðst við kerfið sem ætlað að vara við því þegar skólasókn fer niður fyrir ákveðin skilgreind mörk. Vel kann að vera að stjórnendum einhverra skóla finnist erfitt ekki skuli vera gerður greinamunur á ástæðu fjarveru svo sem vegna veikinda annars vegar eða óleyfilegra fjarvista hins vegar. Viðmiðunarflokkunum skipt í 3 stig eftir alvarleika og til að árétta hlutverk og ábyrgð skóla, foreldra, þjónustumiðstöða, barnaverndar Reykjavíkur og annarra stofnana. Stig 1 skammvinn skólaforðun, stig 2 langvinn, væg skólaforðun og 3. stigið langvinn alvarleg skólaforðun. Langvinn alvarleg skólaforðun á við þegar hún hefur staðið yfir lengur en 1 ár og flokkast þá sem stig 3. Og þegar á 3. stig komið þörf á sértækri íhlutun og nauðsynlegt getur verið að vísa málinu til barnaverndar. Þetta á við nemendur sem hafa ekki svarað þeim inngripum sem hafa verið reynd og vandinn því orðið langvinnur og alvarlegur. Fulltrúi fólksins hefur leitað upplýsinga hve mörg tilvik hafa verið tilkynnt til barnaverndar og muni mitt svar við þessari fyrirspurn vera lagt fram á fundi velferðarráðs á morgun. Hér lagt til að kanna verði með markvissum hætti hve margir skólar hafa notað reglurnar, hvernig hafa þær nýst til að kortleggja skólaforðun og bæta skólasókn. Rannsóknir sýna að skólaforðun hefst mun fyrr en á unglingastigi og á sér oft rætur jafnvel í leikskóla. Miklar fjarvisti frá skóla getur verið kvíðavaldandi fyrir börn eða unglinga og haft þau áhrif að sniðgangan ágerist enn frekar þegar þau missa ítrekað úr námi. Með því að hafa verklagsreglur hægt að átta sig á eðli og umfangi hegðunar þeirra nemenda sem forðast skólan og það þess vegna mikilvægt að ganga úr skuggum hvort þær viðmiðunarreglur sem skólar eru hvattir til að styðjast við hafi skilað árangri. Skólaforðun talið vera vaxandi vandamál. Vísbendingar eru að skólaforðun sé í rauninni vaxandi vandamál. Erfitt getur verið að ná tökum á alvarlegustu tilvikunum. Ástæður skólaforðunar eru margvíslegar og geta þessi mál verið mjög flókin. Skólaforðun kemur til vegna þess að barninu líður illa í skólanum. Það vill ekki fara í skólan og leitar allra leiða til að forðast skólasókn og skólaástundun. Með því að forðast skólan barn oftast að senda skýr skilaboð þess efnis að það sé eitthvað í skólanum sem veldur því svo mikilli vanlíðan og streitu að það getur ekki hugsað sér að sækja skólan. Ástæður skólaforðunar geta verið fjölmargar. Getur verið að ræða erfiðleik í námi, vandavarðandi vitsmunalegan þroska eða aðra raskanir sem ýmist hafa verið greindar eða eru enn ógreindar. Getur verið að ræða félagslega þætti, að barnið sé strítt, það lagt í einelti, að því standi ógnað einhverju á leið í og eða úr skóla eða í nágrenni hans eða eigi í samskiptavanda við kennara eða skólastjórnendur. Stundum að ræða eitt af þessu, fleiri en eitt eða samspil margra þátta. Sum börn glíma við kvíða og félagskvíða sem veldur því að þau vilja ekki fara út eða blanda geði við aðra. Umfram allt þarf að finna undirliggjandi ástæður skólaforðunar. Teymum skólaforðun laði til ýmsa tillögur í þessu sambandi, meðal annars að hrinda af stað vitundavakning og gera átak í fræðslu til foreldra og koma á gagnrýndu verklagi virknismats og greina þá hegðun sem einkennir skólaforðun nemenda. Allt eru þetta fínar tillögur. Ekkert þó eins mikilvægt í málum sem þessum og að komast að raun með barni, foreldrum og kennurum
hvað það í skólanum eða í tengslum við hann sem barnið að forðast. Hvað veldur forðuninni? Finnist ekki viðhlítandi ástæður fyrir skólaforðunni hætta á máli leysist seint eða illa. Finna þarf hinn að undirliggjandi ástæðu og leysa úr henni með öllum tiltækum ráðum. Því langvinnari sem vandinn því erfiðari hann viðureignar. Líðan barnsins mun aðeins versna sem leiðir til enn frekari einangrunar og einmanaleika. Kvíðinn vex og úrvinnsla verður flóknari og erfiðari þegar framlíða stundir. Börn sem hætt að mæta í skólan ná sér ekki öll aftur á strik. Dæmi ástæður skólaferðinu geti einnig verið að þeim toga að barnið taki meðvitað ákvörðun að mæta ekki vegna þess að eitthvað annað áhugaverðara stendur því til boða að gera. Í þessu sambandi má nefna að barnið velur og vill frekar vera heima við tölvu eigi það þess kost en að fara í skólan. Öll mál af þessu tagi þarf að vinna á einstaklingsgrunni til að hegðunin hætti. Fyrirfinnist undirliggjandi ástæða þarf að taka á henni. Nú skólasókn komin eða að komast í eðlilegt horf eftir 2 ára tímabil sem litast hefur af COVID með tilheyrandi fylgifiskum. Leiða má líkum að því að skólaforðin hafi aukist með COVID og fleiri börn bæst í þann hóp sem forðast skólan sinn vegna COVID og afleiðinga þess. Gera má ráð fyrir að börnum sem leið illa í skólanum af einhverjum orsökum fyrir COVID-tíman líða ekki miklu skár og jafnvel verr nú í eftirmálanum. Líðan þeirra barna sem leið ef til þokkalega fyrir COVID hefur mögulega versna til muna vegna þeirra aðstæðna sem COVID skapaði. Fulltrúflokks fólksins hefur ekki síst áhyggjur af þessum málum vegna langs biðlista eftir faglegri aðstoð skólaþjónustu. En bíða 1800 börn eftir aðstoð hefur talan hækkað 200 börn á örstuttum tíma. Settar hafa verið 140 milljónir krónur til að fjölga fagfólk í skólaþjónustunni en biðlistin lengist samt með hverri viku þannig að úrlausna efnið brýnt. Og ég á ennþá smá tíma, ég hef reynslu af þessum málum eftir að hafa verið skólasálfræðingur í 10 ár og ég verð nú bara að segja að þessi mál geta verið alveg ótrúlega flókin og erfið viðureignar. Sérstaklega þegar að skólaforðunin hefur staðið yfir mjög lengi og það mjög erfitt að eiga við þess að barn ekki tekið og þvingað til þess að fara í skólan, segi það nei og það er ekki hægt að beita neins konar brögðum eða neinu slíku heldur verður bara að ná samvinnu og þessna svo mikilvægt að finna hvað það sem barnið að forðast og í þeim málum sem leystust, það var þegar allir koma að borðinu. Skólastjórnendur, kennararnir og fagfólk skólans og námsráðgjafar og auðvitað skólasálfræðingurinn og bara allir þeir sem komið að barninu í tengslum við skólan og heimanám og allt í kringum skólan, settu saman og áttu kannski ítrekkaða fundi og samtal. Og það var oft byrjað hægt þegar að barnið fór að fara aftur í skólan, kannski bara 1 til 2 tíma á dag í einhverja 1-2 vikur og gerðar sérstakar ráðstafanir og undirbúningur og einhvern veginn allir tilbúnir að grípa og hjálpa barninu að stíga sér fyrstu skrefin í skólan eftir langvarandi skólaforðun. Þannig að þessi mál bara verulega erfið en það svo mikilvægt að barn komist aftur í skólan. Bara til þess að festast ekki algjörlega á heimilinu. Þá hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu. Forseti minnir á að aðeins má lesa prentað mál með leyfi forseta. Næst hefur óskað eftir orðinu og borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir tillöguna og hún lögð fram að gefnu tilefni. Umræðan skólaforðun og skólafælni, eins og það stundum kallað, hefur verið fyrirferðarmikil á undanförnum misserum og vitundin það vandamál á sumum börn og ungmenni finna sig ekki í skólaumhverfinu og mæta illa í skólan, hverju sem að kenna hefur farið vaxandi. Það hefur talsverð vinna farið fram undanfarin ár varðandi þetta málefni á vegum skóla- og frístundasviðs og
Í byrjun var málið sett á dagskrá kirfilega á síðasta kjörtímabili árið 2016 með teymi skólaforðun sem að skoðaði bæði unglingastig grunnskólana en reyndar líka yngstu bekki framhaldsskóla í þessu efni. Teymi vann að skilgreining og greiningu á þessum vanda á árunum 2016 og 2017 og komst að því að það lægi ekki fyrir mat á umfangi vandans hér á landi en það var athyglisvert að vitna var í bandarískar rannsóknir sem sýndu fram á að allt að 28% barna og ungmenna glímdu við skólaforðun á einhverju stigi máls í mismiklu mæli. Teymið komst að þeirri niðurstöðu í skýrslu sinni sem var skilað í árslok 2017 að það væri mjög margt gott unnið í þágu þessa hóps hjá Reykjavíkurborg. Á öllum þjónustumiðstöðunum væri veitt ráðgjöf og stuðningu til foreldra og skóla vegna skólaforðunar. En hins vegar var þess getið að þörf væri á að samræma verklag og aðgerðir vinnu gegn skólaforðun og brotthvarfi úr grunn- og framhaldsskóla. Sú niðurstaða var notuð til þess að skipa starfshóp sem að vann tillögur einmitt slík sameiginleg viðmið. Sá hópur vann á árinu 2019 og skilaði af sér í október það ár ítarlegum tillögum nákvæma skólasóknarferla varðandi bæði fjarvistir og veikindi, sem sagt samræmd viðmið fyrir alla grunnskóla í borginni. Í stuttu máli þá fela þessi viðmið í sér skýra leiðbeiningar til skóla viðbrögð við verulegum fjarvistum á mismunandi alvarleika stigum frá fyrsta þrepi þar sem fjarvistar stig svokölluð eru 10 eða fleiri og upp í 7. þrep þar sem að fjarvistastigin eru orðin 60. En þá tilkynning sendi Barnaverndar Reykjavíkur eftir umfjöllun í nemendaverndarráði. Máli í kjölfarið unnið samkvæmt verklagsreglum skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs ábyrgð og skyldur skólasamfélagsins vegna nemenda með fjölþættan vanda. Almennt má segja að ég fari hér í mikil smáatriði varðandi þessi viðmið að þau fela í sér þétt og vaxandi samstarf skóla og foreldra með aukinni aðkomu mismunandi fagaðila, skóla- og velferðarþjónustu eftir því sem vandinn verður alvarlegri. Fyrst samtal umsjónarkennara og nemenda, foreldrum gert viðvart. Síðan kemur máli til kasta náms- og starfsráðgjafa, skólastjóra eða fulltrúa hans, skólaþjónustu, nemendaverndarráðs og svo framvegis. Áherslan lögð á markviss inngrip og einstaklingsáætlanir sem miða að því að auka skólasókn, draga úr kvíða eða öðrum þeim þáttum sem að talin eru valda skólaforðun, mæla árangurinn og endurmeta síðan inngripið ef með þarf. Þetta eru þeir ferlar sem hafa verið í gildi undanfærin 2 ár eða svo. Mikil umræða hefur farið fram máli og það mat grunnskólaskrifstofunar að almenn vitneskja og þekking sé í skólunum á þessum ferlum og þeir séu nýttir. Það ekki alveg rétt sem kemur fram í greinargerð málsefjanda að ekki hafi verið gerð greinamunur á eðli fjarvistana. Það voru skilgreindir 2 mismunandi ferlar sem að mynda sameiginlega þessi viðmið sem unnið eftir, annars vegar fyrir fjarvistir sem ekki tengjast veikindum en hins vegar leyfisveitingar vegna veikinda eða leyfa af þeim sökum. Það sem hefur síðan verið að gerast allra síðustu misseri og formlega reynda frá síðustu áramótum að við erum komin með verkefni Betri borg fyrir börnin í alla borgarhluta. Og með tilkomu þess eru bundnar mikla vonir við það að vinna í tengslum við svona verkefni verði enn markvissari, sérstaklega samvinnan í gegnum fyrstu 3 þrepin sem að fara fram innan skólans, en líka á þrepi 4 þegar að vinnsla mála hefst innan þjónustumiðstöðar, eða borgarmiðstöðar eins og við köllum það í dag. Okkar fólk sem best ekki til metur það svo með fagstjóra í hverjum borgarhluta verði eftirfylgd mála enn markvissari en verið hefur, en það einn helsti styrkleiki Betri borgar fyrir börn verkefnisins að við erum að færa ákvarðanatöku, stuðning og eftirlit með framkvæmdum nær vettvangi, minnka mjög stjórnunarspönnina og gera allt verklag markvissara fyrir vikið. Auðvitað verðum við að muna eftir því að undanfæri 2 ár raun og veru á þeim tíma sem að liðin frá því að þessi viðmið voru mótuð höfum verið að glíma við COVID-faraldurinn en Betri borg fyrir börn að mati allra þeirra sem gerst þekkja besti farvegurinn til þess að takast á við þessi mál. Það ýmis vinna í gangi, það liggur fyrir í drögum ný handbók fyrir þrep 4 þar sem ráðgjafa Betri borgar fyrir börn greina eðli vandans og bjóða ráðgjöf og úrræði. Það líka búið að vinna fræðsluefni, bæklinga þar sem að finna ágætis samantekt á ferlinu. Hann fer í hendur foreldra strax á fyrsta þrepi, verður birtur á vef borgarinnar og á nokkrum tungumálum. Og sem dæmi góða vinnu út á vettvangi vil ég nefna að aðilar í borgarmiðstöðinni í Grafarvogi hafa verið að vinna með skólunum að útfærðum aðgerðaáætlun fyrir þrep 1-3 í þessum viðmiðum sem ég nefndi að framan.
Nú, varðandi tillöguna þá held ég að það sé gott að fá stöðumat á umfangi skólaforðunar en það hefur verið dregið í efa af þeim sem gerst þekkja að þessi tímapunktur núna sé kannski sá besti til þess að fara í allsherjar úttekt á virkni viðmiðana því Betri borg fyrir börn verkefnið er rétt nýhafið síðastliðin áramót í öllum borgarhlutum. En hins vegar má vel halda því fram og ég tel það verkefnið sé það brýnt og mikilvægt að við eigum að standa þessa vakt af fullri alvöru. Það er ýmislegt hægt að gera strax, safna gögnum umfangið, taka málið upp á vettvangi hinna nýju fagstjóra borgarmiðstöðvanna og setja málið formlega í farveg innan Betri borgar fyrir börn. Það er því mín tillaga að þessari tillögu Flokks fólksins verði vísað til skóla- og frístundaráðs sem leiti jafnframt umsagnar velferðarráðs en þessi tvö ráð vinna þétt saman sem formlegir bakhjarlar verkefnisins Betri borg fyrir börn. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, það er Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég byrja að þakka borgarfulltrúanum Skúla Helgasyni fyrir hans ræðu og skilning á þessu máli. Bara þakka honum fyrir að hafa skilning á þessu máli. Þessi til að vera unni með nokkrum skólastjórum. Ég geri það gjarnan þegar ég er að undirbúa mál að heyra í fólki. Þó svo að ég þykist stundum sjálf vera einhver sérfræðingur, hafandi verið skólasálfræðingur, þá er ég það náttúrulega alls ekki. En og það var einmitt einn skólastjóri sem sagði við í þessum skóla notum ekki þessa viðmiðunarreglur. Við erum ekki sátt við að ekki verið gerð greinarmunur ástæðu fjarveru. Þannig að það var nú þess vegna sem já, ég hreinlega vissi það ekki einu sinni sjálf fyrir eftir að hafa rætt við þessa skólastjóra. Þannig að ég vil kannski bara benda á að kannski þarf sviðið að vera í nánari tengslum við skólastjórana og skólastjórnendur varðandi þessi mál. Ég gerir mig alveg grein fyrir að þau eru sannlega í góðum tengslum en það kannski má bara vera í betri tengslum. Síðan varðandi þessi fjöldatilkynningar til barnaverndarnefndar sem núna er komið svar við að það er ansi mörg mál sem eru tilkynnt til barnaverndarnefndar, barnaverndar, eða hvað þetta heitir núna. Mér langar kannski að spyrja, því að nú má ég spyrja í fyrri andsvari, hvernig er svona ferlið í þeim málum sem eru tilkynnt? Hvað gerist nákvæmlega eftir að málið kom til barnaverndar? Og þá erum við að tala alvarlegustu málin því annars verður það ekki komin til barnaverndarnefndar. Þá hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, það er áhugavert að heyra þetta andsvar og viðhorf frá einum skólastjóra það að þar hafi viðmiðin ekki verið notuð á þeim grundvelli að það sé ekki gerður greinarmunur á veikindum og öðrum fjarvistum. Því það er mjög skýrt í viðmiðunum að nákvæmlega þessi greinarmunur er gerður. Þetta eru tveir mismunandi ferlar, annars vegar fyrir veikindi og hins vegar fyrir annars konar fjarvistir. Og efnislega er ákveðin munur á þeim sem er auðvelt að fara yfir. Í báðum tilvikum er hæsta stigið, ef svo má segja, að það er leitað einmitt til barnaverndar Reykjavíkur eins og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir nefndi og það er þá þegar að fjarvistastigin eru komin upp í 60 stig í ferlinum sem að lítur að almennum fjarvistum. Þá gerist það með þeim hætti að fyrst er tekin umfjöllun í nemendaverndarráðinu og skólastjóri sendir síðan tilkynningu til barnaverndar Reykjavíkur og málið er í kjölfarið unnið samkvæmt þeim verklagsreglum sem mótaðar hafa verið bæði á skóla- og frístundasviði og á velferðarsviði sem sér skólaþjónustuna ábyrgð og skyldur skólasamfélagsins vegna nemenda með fjölþættan vanda. Varðandi veikindahlutann þá er þrep 5 að það er tekið upp þegar að veikindadagarnir eru orðnir 30 eða fleiri og þá er ferillinn í efnislega sambærilegur eins og í hinum ferlunum hvað varðar aðkomu barnaverndar. Vona að þetta svari þessu andsvari. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason lokið við að svara andsvari. Þá telst andsvörum lokið.
ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs í þessari umræðu og telst umræðum þá lokið undir þessum lið og borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa þessari tillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins úttekt á eftirliti með skólaförðun til skóla- og frístundaráðs og ég bið þá alla borgarfulltrúa að koma inn í salinn. Og ég bið borgarfulltrúa í fjarfundi að kveikja á myndavélum. Borist hefur málsmeðferðartillagu að Ólafur Guðmundsson, borgarfulltrúi, við biðjum þau að kveikja á myndavélinni. Ólafur K. Guðmundsson í fjarfundi, við biðjum að kveikja á myndavélinni. Og þá bið ég við afsökum það, þá biðjum við borgarfulltrúa sem eru samþykkir málsmeðferðartillögunni að gefa merki. Og það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá gengið til 5. liðar á dagskrá og það umræða vaxtagreiðslur Reykjavíkurborgar að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins. Málshefjandi borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, ég stend hér fyrir umræðu vaxtagreiðslur Reykjavíkur frá árinu 2013 til 2026 því að þegar það hefur birst okkur hér á þessu kjörtímabili mikil skuldasöfnun borgarinnar og gríðarlega ósvífin lántöku áætlun inn á þar næsta kjörtímabil upp á 92 milljarða. Þá sendi ég skriflega fyrirspurn til skriflegs svars til fjármálaskrifstofunnar. Nú eins og hefur komið oft fram í máli mínu þá eru áætlaðar skuldir borgarsjóðs A-hlutans 240 milljarðar í árslok 2026. Reykjavíkurborgar sveitarfélag, ég minni á það, sem á að sinna lögbundinni þjónustu og grunnþjónustu og sleppa gæluverkefnum nema það sé ykkur afgangur af rekstri borgarsjóðs. Sagan sú að á árinu 2013 hóf ríkissjóður að greiða niður skuldir í stórum stíl en á sama tíma hóf borgarsjóður að safna stórfelldu skuldum. Á þeim tíma þá mynduðu Samfylkingin, Besti flokkurinn og Vinstri grænir meiri hluta í borginni og svo höfum við söguna af þessum viðreistu meiri hlutum hér síðan. Borgarstjóri hefur verið stjórnandi borgarinnar allt þetta tímabil og verið borgarstjóri síðastliðin tæpu 8 ár og hann nú að ljúka sínu öðru kjörtímabili sem borgarstjóri. Til samanburðar þá ætla ég að nefna það að skuldir borgarsjóðs árið 2013 voru 62,2 milljarðar og var þá skuldir á hvern íbúa 500.000 krónur. Nú 8 árum seinna eru skuldir borgarsjóðs hins vegar tæpir 156 milljarðar og því skuldin á hvern borgarbúa 1,3 milljón. Þess vegna staðan grafalvarleg, sérstaklega í ljósi þeirrar lántöku áætlunar sem ég hef farið yfir. Nú þá fór ég að leiða hugan að því að eitthvað kosta nú skuldinar því að hádegismaturinn nú aldrei ókeypis og sendi því þessa fyrirspurn hér inn. Hvað Reykjavíkurborg og borgarsjóður, öðru nafni, hafi greitt í vexti af skuldum og skuldbindingum frá árinu 2013 til 2021 tæmandi talið og hverjar áætlaðar vaxtagreiðslur verði
ár á lántöku, nýju lántökutímabili sem spannar 1 kjörtímabil og 1 ár til ársins 2026. Það að segja ef að þessi lántöku áætlun upp á 92 milljarða standist, það má alveg rekna með því að hún fari fram úr áætlun. Og svo jafnframt hafði ég áhuga að vita hvað samstæðan öll hafi greitt í vexti á sama áratímatali. Ég var nú svo heppin að fjármálaskrifstofan svaraði mér rífurlega í þetta sinn því að hún birti jafnframt svar varðandi það samstæðuna. Hér á skjánum sést hvað A-hlutinn hefur greitt í vexti á þessu áratímabili. Það þarna þessi síðasti dálkur 2021. Þetta útkomuspá því þarna þegar þessar upplýsingar voru gefnar var ekki búið að birta ársreikninginn en hér á næstu glærum má sjá það að áætlað var að árið 2021 yrðu vextirnir tæpir 4,2 milljarðar en þegar við göngum hér áfram í útkomuspána þá hafa þeir hækkað þarna rúmlega milljarð. Þannig að þegar upp staðið fyrir þau ár sem eru liðin frá 2013 þegar borgarstjóri sest hér í Ráðhúsið og hefur þessa skuldasöfnun þá eru vextir og verðbætur af skuldum og skuldbindingum A-hlutans tæplega 30,8 milljarðar. Nú ef við skoðum samstæðuna þá það eins hér að þarna útkomuspáin langtum hærri fyrir árið 2001 eða tæpir 16,2 milljarðar en áætlanir voru upp það að það væru 12,5 milljarður. Þannig að þegar við skoðum þetta áratímabil 2013 til ársloka 2021 þá eru samanlagðir vextir og verðbætur af skuldum og skuldbindingum samstæðunar tæpir 95 milljarðar. Nú hér sjáum við fram í tíman áratímabili 2022 til 2026 og erum við hér að fara inn í kosningaár pluss eða réttar sagt nýtt kjörtímabil pluss 1 ár af þar næsta kjörtímabili. Þá kemur það í ljós að vextir og verðbætur sem sagt á spátímabilinu verða tæpir 28,3 milljarðar á næstu 5 árum af A-hlutanum og hjá samstæðunni í heild tæpir 75,2 milljarðar. Þetta eru svo rosalegar tölur enda kosta lánin eins og við vitum. Lán þarf að greiða tilbaka og það eðli lána að á þeim eru vextir. Eins og ég sagði hér í upphafi, hádegismaturinn aldrei ókeypis. Þá erum við komin að meginmálinu í þessu öllu samandregið. Og nú hef ég birt töflu inn á Facebook síðunni hjá mér sem opin öllum að þegar þetta áratímabil skoðað árin 2013 og út árið 2026 þá niðurstaðan þessi. Reykjavíkurborg A-hlutinn, borgarsjóður, hefur þá greitt í lok árs 2026 í vexti og verðbætur af skuldum og skuldbindingu sínum rúma 59 milljarða. 59 milljarða. Þegar var farið á stað með hugmyndir nýja Landspítala á Hringtorgi hér upp á Hringbraut þá var talað að nýr Landspítali myndi kosta rúma 50 milljarða. Þær tölur hafa hækkað vegna þess að hjá ríkinu og borginni þá standast engar áætlanir en þetta sem nemur upphaflega einum nýjum Landspítala. Svo það sé sagt til að setja þetta í samhengi. Og við erum að tala vexti og verðbætur hjá sveitarfélagi.
vexti og verðbætur hjá sveitarfélagi sem eins og ég sagði áðan á að sjá lögbundna þjónustu og grunnþjónustu. En það syrti nú heldur betur í álinn þegar við skoðum þetta samandregið hjá samstæðunni allri að þá eru áætlað ígreidda vexti og verðbætur og þetta sem hér í framtíðaplönum samanlagt þá eru það 170 milljarðar á árabilinu 2013 til 2026. Ég verð að segja það alveg eins og virðulegi forseti. Ég veit ekki alveg hvernig borgarstjóri ætlar að finna út úr þessu skuldafeni og þessum blóðpeningum sem að við sem búum hér í þessari höfuborg þurfum að borga með útsvari okkar í þessar rosalegu vext og verðbætur af lánunum. Þetta eru svo rosalegar skuldir að þetta útkoman út úr þessu. Allt samandregið, ég sagði það hér í upphafi ræðu minnar, að Reykjavíkurborg alhlutinn skuldar í árslok 2026 240 milljarða. Samstæðan kemur til með að skulda hátt í 480 milljarða í árslok 2026. Hvernig ætlar borgarstjóri að finna út úr þessu? En þetta eru þannig upplýsingar að það verður að koma þeim á framfæri nú þegar einungis 5 eða 6 vikur eru hér fram á kosningum. Þannig að lán upp á 92 milljarða hér til ársins 2026, þegar búið að bæta vaxtagreiðslunum við, þá fara þau lán langt yfir 100 milljarða þegar þau eru samanreiknuð til ársins 2026 ásamt gömlu skuldunum. Þetta eru staðreyndirnar og það kosningaár. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Þá næstu óskað til að taka til máls, borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það ágætt að ræða vaxtakostnað og vaxtagjöld sem hluti af fjármagnsliðum Reykjavíkurborgar og samstæðu hennar. Reykjavík skuldar minna en nágrannasveitarfélög þegar við metum skuldir með við tekjur sveitarfélagsins og stendur sterkt. Við erum sveitarfélagi mjög örum vexti og þá eðlilegt að taka lán þegar verið að fjárfesta í innviðum sem endast í langan tíma. Það líka eðlilegt þegar við erum að fjölga félagslegum íbúðum að taka hluta þeirra að láni, bara svo venjulega fjölskyldur taka hluta af sínu íbúðarhúsnæði að láni til ætla að nota það í áratugi og sama getur gengt með ýmsa innviði sem eru til langs tíma eins og veituframkvæmdir eða hafnarframkvæmdir annað slíkt. Raunar eru sum fyrirtæki okkar svo til skuldlaus eins og Faxaflóahafnir en Orkuveitan sem eru auðvitað meðal annars að fjárfesta mikið í veitum samhliða mjög mikið uppbyggingu í borginni. Það eru síðustu 5 ára algjör metár í fólksfjölgun 12.000 mann sem hefur fjölgað og íbúðum mjög mikið og þá þarf að fjárfesta með því. Þannig að þetta eru skynsamlegar ákvarðanir. Þeir sem ætla bara að tala þessa hlið verði einmitt að svara því að því að oft það sama fólki og í hinn orðum finnst ekki nógu mikið byggt og ekki nægilega margar íbúðir bætast við. Og finnst of lítið fjárfest í skólahúsna eða öðru slíku. En þetta allt í traustum og góðum höndum við stjórn borgarinnar. Það verið að fjárfesta í hverfunum okkar, í innviðum í okkar góðum hverfum fyrir íbúana sem þar búa og þá sem að bætast við, ofta á þéttingareitum og öðrum uppbyggingareitum. Það þarf að taka hlut af því að láni. Það sameinaðist öll borgarstjórn það hér strax eftir COVID að það verið skynsamleg viðbrögð að flýta fjárfestingum, auka þar með lántökur aðeins, en það alls ekki þannig að þar stefni í eitthvað óefnið, þvert á móti
þá stendur borgin sterkt, stendur vel undir þessum fjárfestingum og með lægsta skuldahlutfall á höfuðborgarsvæðinu. Það þarf líklega bara ekki að hafa mikið fleiri orð. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Það er Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegur forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég mitt viss að þessi söngur myndi koma, þessi blekkingarleikur, að því tók ég hér bæði alhlutan og samstæðuna hér í ræðum minni og í fyrirspurnum mínum og þau eru þarna svörin ennþá upp á skjánum. Ég vil benda borgarstjóra á það að sveitafélög byggja ekki íbúðir þó hann hafi bent á það að það væri ekki nógu mikið byggt og mér finnst ekki nógu byggt þá er það ekki á ábyrgð Reykjavíkurborgarinn, hins vegar er borginni haldið í heimatilbúnum lóðaskorti, svo það sé sagt, sem að þjónustar einungis fjármagnseigendur til þess að halda hér uppi háu fasteignaverði, svo það sé sagt. Nú sveitafélög eru vexti, ég veit nú ekki hvað skal segja það, ef við lítum til nágranna sveitafélög okkar hér í kringum okkur, Árborg, Borgarbyggð, Reykjanes, Akranes og Kópavogur, svo dæmis í tekin. Þannig að það er nú ekki akkurat það sem að borgarbúar eru að upplifa eins og allir vita. En það er ágætt að borgarstjóri sé ánægður með þennan arfaslaka rekstur, skuldsetningu og vaxtagreiðslur því að það eru kosningar hér eftir örfáar vikur og þá skulum við bara sjá hvað kemur upp úr þeim kossum, en ég finn það og við flest að það fer að gæta mjög mikils óþóls og ég ætla að lýsa hér enn og aftur yfir að mér finnst sérlega ósvífið að vera með lántöku áætlun inn í 2 kjörtímabil upp á 92 milljarða og binda þar með tilvonandi meirihluta í báða skó og ekki bara tilvonandi meirihluta heldur þar næsta meirihluta líka og þetta er fáheyrt. Borgarfulltrúin lokið við að veita andsvar, ekki hafa fleiri óskað eftir að veita andsvör og ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls undir þessum lið, telst umræðum því lokið. Forseta hefur borist beiðni að taka inn með afbrigðum kosningu í ráð og nefndir og hyggst forseti verða við því nema einhver hreyfi andmælum. En þess hefur sem sagt verið óskað að, fyrst tökum við þá fyrir kosningu í skipulags- og samgönguráði, þar sem að það er lagt til að Jórunn Pála Jónasdóttir taki sæti í stað Katrínar Atladóttur. Þau ykkar sem eru því samþykk megi gefa þess merki. Ég ætla að biðja alla að koma í mynd. Glemdi mér aðeins. Sabínu og Valgerður, getið þið verið í mynd? Já, og Elín, það er rétt. Já, þá skulum við ganga til atkvæða þessa tillögu, þau ykkar sem eru því samþykk, gefið þess merki. Það er samþykkt einróma. Marta Guðjóns, hvernig... Og... Já, ok. Hún er ekki Geir komin í fjár fyrir hana? Nei, hún kom til Pavel. Nú, já, ok, þá verðum við þess að bíða. Ég misskildi þess afskil. Lóa er bara leiðinni. Er hún komin í... Ég að bíða eftir að Þórdís Lóa komi í fjár. Ég kann gaman mál. Nei,
Tökum 5 mínútna fundarhlé.
þá reiknast mér til að nákvæmlega smá stund sé liðin og heldur þá fundur borgarstjórnar áfram. Og göngum við þá til atkvæðagreiðslu kosningu í ráð og nefndir. Lagt til að Jórunn Pála Jónasdóttir taki sæti Katrínar Atladóttur í skipulags- og samgönguráði. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Sabíne Valgerður, má ég sjá ykkur? Come on. Jú, ok. Nú það samþykkt einróma. Takk fyrir. Og þá það hinn liðurinn sem einnig borin upp með afbrigðum ef enginn hreyfir andmælum, sem að Katrín Atladóttir taki sæti Jórunnar Pálu Jónasdóttur í umhverfis- og heilbrigðisráði. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Já. Og það samþykkt einróma. Takk ykkur fyrir. Þá gengið til næsta reglulega liðar á dagskrá, en það fundargerð borgarráðs frá 17. mars og fundargerð borgarráðs frá 31. mars. Afsakið, forseti ætlar að klára að fara yfir þessi umræðefnið. Þar þarf að taka sérstaklega til samþykktar 8. lið, 14. lið, 15. lið og 16. lið frá fundargerð borgarráðs frá 17. mars sem eru græna planið, borgarstjórnarkosningar 14. maí, kjörstaðir og umboð til borgarráðs og þóknanir til kjörstjórna. Og frá borgarráði 31. mars þarf að taka sérstaklega til samþykktar 3. lið sem nýi Skerjafjörður deiliskipulag, 37. liður sem viðaukar við fjárhagsáætlun og 37. liður sem viðauki við fjárfestingaráætlun. Í 37. lið hefur verið óskað eftir því að liðir séu bornir upp hver í sínu lagi og hefur forseti orðið við því. En þá mælendaskráin, ef fólk vil biðja að vera á henni. Einn borgarfulltrúi hefur beðið að komast á mælendaskrá, það Marta Guðjónsdóttir. Það skiptir ekki máli, þetta sami dagskrárliðurinn á dagskráni. Bara tilgreina hvað þú ert að tala í ræðunni. Ég kem hér upp undir fundargerð borgarráðs frá 31. mars sem 3. liður nýi Skerjafjörður deiliskipulag. Hér á að fara að breyta deiliskipulagi í Skerjafirði. Hér verið að breyta skipulagi sem reyndar mjög umdeilt og verið gerða mjög ítarlegar og alvarlegar athugasemdir við. Þetta eru uppbyggingar áform nokkur þúsund íbúa og hátt í 2000 íbúðir. Að minnsta kosti samkvæmt mínum útreikningum þá síðast var talað 1350 íbúðir en nú á að fjölga þeim að minnsta kosti 80 og ef að framheldur sem horfir og miða við fyrri vinnubrögð þessa meirihluta, ef við höfum bara Hlíðarendasvæði til viðmiðunar, þá getur þessum íbúðum fjölgað enn frekar. Þarna verið að fella út úr skipulaginu hjúkrunarheimili, eins og þessi engin skortur á hjúkrunarheimilum í borginni og verið að setja íbúðir í staðinn. En einhvers staðar hlýtur þá þessi meirihluti ætla sér að koma fyrir nýju hjúkrunarheimili og það væri fróðlegt að vita hvar þeir hafa það í hyggju. Það eru fjölmargir opinberir fagaðilar sem hafa gert athugasemdir við þetta skipulag og haft ýmsar áhyggjur vegna þessarar uppbyggingar, bæði hvað flugöryggi varðar og eins vegna landfyllingarinnar í fjörunni. En meirihluti sem að stýri borginni, enn sem komið hefur neitað að hlusta á þessar áhyggjur og þessar faglegu athugasemdir. Í byrjun janúar þá kom framkvæmdastjóri innanlandsflugvalla Isavia fram í fjölmiðlum og sagðist hafa áhyggjur af því að ný íbúðabyggð í Skerjafirði myndi skerða flugöryggi. Sömuleiðis kom innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson fram í fjölmiðlum í lok janúar og taldi að ef að þessar nýbyggingar sem að þarna eiga að rísa komi til með að skerða flugöryggi væri það brot á samkomulagi ríkis og borgar sem gert var í lok nóvember 2019 þar sem að
kveður á að rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar verði tryggt þar til nýr flugvöllur er tilbúinn til notkunar. Öryggisnefnd Félags íslenskra atvinnuflugmanna hefur komið þeim sjónarmiðum einnig á framfæri við bæði ríki og borg að nýjar húsbyggingar í Skerjafirði gætu ógnað öryggi flugvéla með ókyrrð og sviptivindum og fékk Isavia og hollensku geimferðastofnunina NLR til að gera úttekt á málinu. Það er augljóst mál að bæði innviðaráðherra og þessir aðilar sem ég nefndi og innviðaráðuneytið hafa töluverðar áhyggjur af þessum málum og flugörygginu, enda sendu þeir sérstakt bréf til borgarstjóra þar sem að ráðuneytið óskaði eftir því að Reykjavíkurborg upplýsti með hvaða hætti borgin hyggist tryggja að framkvæmdir á svæðinu hafi hvorki áhrif á flugöryggi né rekstraröryggi vallarins. Og þessu bréfi hefur ekki verið svarað og það var gefinn frestur til 25. mars að svara þessu bréfi innviðaráðuneytisins, eða borgin hafði sem sagt frest þangað til að svara því, en óskaði eftir því að fresturinn yrði framlengdur þangað til 5. apríl, sem er í dag, og þá spyr ég borgarstjóra hvort að hann geti upplýst okkur, borgarfulltrúa og borgarbúa, það hvort að þessu bréfi hafi verið svarað og geti lagt fram svarið hér á þessum fundi. Það er náttúrulega með ólíkindum að meirihlutinn skuli keyra þetta mál svo hratt áfram og leggja það fyrir borgarráð í síðustu viku að breyta hér deiliskipulaginu í Skerjafirði í þá veru að fjölga þar íbúðum á sama tíma og borgarstjóri hefur það verkefni, hefur það heimaverkefni að svara innviðaráðuneytinu hvernig að tryggja flugöryggi ef þessar byggingar rísa sem hann hefur í hyggju að reisa þarna á þessu svæði. Ég óska eftir því að borgarstjóri leggi fram svarbréfið hér á þessum fundi. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Öldu í ræðu. Setja öldu á. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér erum við að ræða lítilsháttar breytingar á gildandi skipulagi í Skerjafirði, þar sem er gert ráð fyrir fyrsta áfanga uppbyggingar. Þetta skipulag hefur notið afar breiðs stuðnings í borgarstjórn og það er ekki aðeins meirihlutinn sem hefur stutt það, heldur líka nýr oddviti Sjálfstæðisflokksins. Þannig að ég held að það verði bara að taka þessi átök sem að hér er að koma fram upp á flokkslegu vettvangi í Sjálfstæðisflokknum núna þegar þessi oddvitaskipti hafa orðið. Ég að vísu teka eftir því bara núna síðast á fundinum að Sjálfstæðisflokkurinn er óða önn að skipta út þeim sem hafa stutt þetta skipulag úr skipulagsráði. Því að Katrín Atladóttir, borgarfulltrúi, hygg ég að hafi líka stutt þennan áfanga í skipulaginu. Það var unnið mjög vandlega og meðal annars komu athugasemdir frá Isavia sem að gerði sérstaka úttekt eða lét gera úttekt af hálfu hollensku geimferðastofnunarinnar sem sagði að áhrif af byggð væri ásættanleg og þá umræðu höfum við þetta tekið áður. Það kemur með þessuna dálítið mikið á óvart að borgarfulltrúinn sem jafnframt er á framboðslista Sjálfstæðisflokksins vilji vera að ýfa þessar innanflokksdeilur upp hér í tengslum við þetta mál. Það er rétt að það barst bréf frá innanríkisráðuneytinu á dögunum og það er unnið að því að svara því. Svarið liggur ekki fyrir en ég á von á drögum að því jafnvel síðar í dag að því að það er alveg rétt að fresturum var veittur til dagsins í dag. En hvað varðar þetta skipulag að þá liggur mat sem að Isavia aflaði fyrir. Það hins vegar liggur ekki fyrir sérstakt mat svo ég viti varðandi byggingu á skýlum landhelgisgæslunnar fyrir nýjar þyrlur sem þar að koma. Hafist var handa við þær framkvæmdir á síðasta ári en ég trúi því varla að innanríkisráðuneytið sé að
setja sérstaklega fótinn niður gagnvart því að koma þessum þyrlum í húsaskjól. Það gert ráð fyrir því að þyrluskýlin séu færanleg og þegar flugvöllurinn fer. En eins og ég segi þá unnið að því að svara bréfinu en svarið liggur ekki fyrir. Það sem við erum hins vegar að gera hér bara að samþykkja þetta breytingar á gildandi deiliskipulagi skera fyrir því auglýsingu og fá þá viðbrögð við því. En ég á ekki von á því að þau verði mikil enda smávægilegar breytingar á gildandi skipulagi að ræða. Það er verið að setja þarna sorpgerði, það er verið að breyta notkun þannig að í stað hjúkrunarheimilis er gert ráð fyrir 80 íbúðir og þar með fara íbúðirnar ekki úr 1300 í 2000 eins og hér var sagt heldur úr 1300 í 1380. Þetta er veljónaskipulag og mjög gott. Það er mikilvægt að fá þessar íbúðir inn á markaðinn og ég gerir ráð fyrir því að við staðfestum lóðaúthlutunar á svæðinu fljótlega. Og borgarstjóri lokið máli sínu. Það var 3 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar og stytti ég því andsvaratíma í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, málflutningur borgarstjóra með ólíkindum í þessu máli. Svarið liggur ekki ennþá fyrir. Það var búið að biðja frest. Það er augljóst mál að svarið stendur þá eitthvað í borgarstjóranum og meirihlutanum. Úr því að það liggur ekki fyrir á réttum tíma og hefur verið beðið þennan frest. Þetta er ekki lítilsháttar breytingar. Þetta er mjög umdeilt skipulag. Þarna er verið að margfalda hverfi sem að fyrir með einni aðkomu með upphaflegu deiliskipulagi sem var gríðarlega umdeilt og enn umdeilt og landfyllingin líka og borgarstjóri leyfir sér að tala að þetta sé nú bara lítilsháttar breytingar á því skipulagi sem frekar umdeilt. Honum láðist að geta þess. Ég tel ekki lítilsháttar breytingar að bæta við 80 íbúðum og með þeirri íbúafjölgun sem því fylgir. Talandi síðan nýjan oddvita, það er ekki komið nýr oddviti hjá okkur í borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins. Hins vegar held ég að borgarstjóri sé að tala verðandi oddvita þegar hann talar nýjan oddvita. Þá hefur borgarfulltrúi lokið að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það sem rætt hér tillaga að lítilsháttar breytingum á gildandi skipulagi sem heitir Nýi Skerjafjörður. Þar er verið að bæta við sorpgerðum, þar er verið að breyta því að í stað þess að gera ráð fyrir hjúkrunarheimilis er gert ráð fyrir íbúðum. Sem þetta lítilsháttar breytingar. Þetta er gildandi skipulag á þessum fyrsta áfanga. Þetta er ekki heildarskipulagið, þetta er ekki annar áfanginn sem nær sjónum eða neitt annað. Það er þetta sem verið að ræða. Það er svo nokkuð merkileg málnotkun að til dæmis að meina þeim sem að sækjast eftir að verða nýr oddviti miðflokksins að verða ekki oddviti fyrir en eftir kosningar. Ég að tala miðflokkin. Og það sama hlýtur að gilda Hildi Björnsdóttur borgarfulltrúa sem því miður hefur verið fjarverandi á fundinum hér í dag. Hún hlýtur að teljast oddviti Sjálfstæðisflokksins. Þá er borgarstjóri lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Ragi. Jú. Þá starfar þessi borgarstjórn þá sem kosin var hér fyrir 4 árum síðan og þeir sem sitja hér í borgarstjórn teljast að vera borgarfulltrúar á þessu kjörtímabili. Eyþór Laxdal Arnalds oddviti okkar sjálfstæðismanna í borgarstjórn þar til eftir kosningar. Þannig að við skulum bara hafa þetta alveg rétt og tala íslensku. En það er kannski óskhyggja borgarstjórans að það sé ykkur annar oddviti en Eyþór Laxdal Arnalds vegna þess að hann hefur verið mjög gagnrýninn á störf borgarstjóra og það fer kannski eitthvað fyrir brjóstið á borgarstjóranum. En ég ítreka það að þetta er ekki lítilsháttar breytingar að bæta við 80 íbúðum í skipulag sem rosalega þétt og mikið
og hefur verið mjög umdeilt og umdeilt og innviðaráðherra og innviðaráðuneyti hefur áhyggjur af. Var borgarfulltrúinn lokið að veita andsvar öðru sinni, svarar andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta merkileg sýn á hlutina og ég veit ekki hvort að borgarfulltrúinn hafi hugsað þetta alla leið. Það til dæmis oddvita umræður í aðdraganda kosninga og þó Eyþór Laxdal Arnalds að fara að mæta sem oddviti Sjálfstæðisflokksins fram að kosningum. Þetta ekki dálítið, ég veit ekki alveg hvor óskhyggjan sem borgarfulltrúinn að ræða liggur. Það engin sérstök óskhyggja hjá mér það hver leiðir Sjálfstæðisflokkinn, það mál Sjálfstæðisflokksins, en mér fannst bara mikilvægt að halda því til haga í umræðu þennan áfanga Skerjafjarðar sem við erum að ræða hér, þetta gildandi skipulag. Ég man ekki betur en að núverandi eða verðandi þá oddviti Sjálfstæðisflokksins hafi stutt það skipulag eins og megin þorri borgarstjórnar. Nei, forseti, það ekki forseti var ekki vör við að væri að ræða sakargiftir í svörum borgarstjóra. Borgarfulltrúanum frjálst að fara aftur á mælendaskrá ef hún telur sig verða að taka til máls. Svo vel. Næst óskar eftir að veita andsvar borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Mér finnst ekki góð bragur að því að borgarstjóri skuli gera fjarveru tveggja borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að sérstöku umræðuefni og auglýsa það þess að þeir geta ekki borið hönd yfir höfuð sér. Saka þá að vera ekki samstíga öðrum fulltrúum og vera ekki á staðnum. Það væri miklu betra að ræða málin þegar að menn eru í salnum. Nú varðandi Skerjafjörðina þá þetta pínulítið eins og refurinn sem skipti ostinum á milli músanna. Hann beit alltaf smá bita í viðbót og þetta alltaf smá breytingar í hvert sinn. En ég vildi bara halda til haga og kannski fá staðfestingu borgarstjóra á því að það ekki bara Sjálfstæðismenn sem hafa gagnrýnt þetta, heldur margar stofnanir. Nú formaður félags Vinstri grænna í Reykjavík gagnrýndi þetta nýlega mjög harkalega þessi áform og núna Þorsteinn Pálsson sem nú í Viðreisn ef ég man rétt sem talar rökleysuna fyrir því að það sé verið að skipuleggja hverfi þegar að fyrirlíkur að það samkomulag við ríkið flugvöllinn. Þannig að borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar. Það var ágætt að fá viðbrögð borgarstjóra við þessu tvennu. Svarar ansvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég ítreka hér að hér verið að gera lítilsháttar breytingar á gildandi skipulagi Skerjafirði, ekki því skipulagi sem næst ströndinni heldur þessum fyrsta áfanga og það alveg rétt að sumir hafa sagt að það nær að flytja flugvöllinn heldur en og horfa á heildarskipulag allt og það má segja að Þorsteinn Pálsson fyrrverandi forsætisráðherra hafi höggvið í þann knérun og það auðvitað tíðindi ef sitjandi oddviti Sjálfstæðisflokksins tekur undir það. Ef ég man rétt þá var sitjandi oddviti Sjálfstæðisflokksins einn af stofnendum 102 Reykjavík, baráttufélagsins fyrir flutning flugvallarins, þannig að það verið glæsilegur endir á ferli hans hér á þessum vorspretti borgarstjórn að hnykkja á því. Þá borgarstjóri lokið við að svara andsvari, veita þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já, ég vil taka undir orð borgarstjóra varðandi það að það gott að vitna í Þorsteinn Pálsson í þessu máli því að hann bendir réttilega á að ef að flugvöllurinn raunverulega að fara þá þurfi ekki landfyllingarnar. Þá þurfi ekki að eyðileggja fjörurnar. Það akkúrat rökleysan í málinu. Það þarf ekki að eyðileggja þessar fjörur ef að flugvöllurinn að fara. Ef að meirihluti trúir því. Varðandi flugvöllina þá hefur hann alltaf verið hugsað sem miðstöð sem verður að vera til staðar og ef það finnst annar staður sem sáttur þá vissulega þetta að þróa svæðið áfram en það hefur bara ekki tekist hjá núverandi borgarstjóra og ég held að það er óraunsæi að halda að flugvöllurinn sé að fara en að vera að eyðileggja fjörurnar á sama tíma það bara rímar ekki, það stemmir ekki. Og þessi smávægilega breyting
hluti af mörgum smávægilegum breytingum sem gera eina stóra vitleysu. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvari öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég les það milli línanna að hugur okkar kannski ekki svo fjarri hvor öðrum þegar flugvallarmálið annars vegar, en ég vildi bara hnykkja því að ég var alls ekki að gera mikið eða lítið úr fjarveru borgarfulltrúanna sem hafa stutt Skerjafjarðarskipulagið. Ég var ekki að nefna það í því samhengi heldur að tala að báðir þeir borgarfulltrúar eru núna ekki lengur fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í skipulagsráði. Heldur var Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi úr skipulagsráði fyrir nokkru og Katrín Atladóttir borgarfulltrúi úr skipulagsráði bara rétt í þessu með sérstakri kosningu. En enga síður liggur afstaða þeirra að ég hygg fyrir til þessa áfanga deiliskipulagsins sem naut breið stuðnings í borgarstjórn. Það má vísa í ákvarðanatöku ráða og hvernig atkvæði voru greidd, já. En þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu. Næstur óskar að taka til máls borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Skerjafjörðurinn fallegt svæði og fjaran ekki síður. Við höfum haft áhyggjur af því hversu mikið á að byggja í Skerjafirði. Við höfum ekki útilokað að það verði byggt í Skerjafirði, en við höfum haft áhyggjur af því að byggingamagni sé það mikið að það feli í sér bæði vandamál varðandi innviði, varðandi uppbyggingu, varðandi samgöngur og líka varðandi sambýlið við flugvöllinn. Nú, það bara þannig að við erum ekkert ein þetta og þessar bréfaskriftir innviðaráðherra, samgönguráðherra við borgarstjóra sem núna í gangi og það bréf sem við áttum vona á að lægi fyrir fundinum eru dæmi það. Síðan höfum við heyrt úr öllum flokkum áhyggjur af því að það sé verið að taka fjöruna burt. Og við höfum heyrt frá þeim stofnunum sem að eiga að meta náttúrugæði og uppbyggingu að þar eru líka miklar áhyggjur af þessari fjöru. Nú var brugðið á það ráð að skipta skipulaginu í tvennt, þannig að annar hlutin sem ekki með fjöruna fari í gegn og það það skipulag sem við erum að ræða hér í dag. En það er enga síður tengt þeirri landfyllingu sem að nauðsynleg til þess að hverfið verði sjálfbært eins og það sagt. Þannig að við verðum að horfa á heildina. Og það verið að gera smávægilegar breytingar, það vissulega rétt, en eina leiðin til þess að ræða þetta í borgarstjórn náttúrulega að þetta sé tekið fyrir sérstaklega inn í borgarstjórn. Og ég held að þetta mál verið áfram óleyst eftir kosningar. Það ennþá mörg vandkvæði á því og það hefði farið bara miklu betur á því að vinna þetta í sátt, ekki að fara að úthluta lóðum og klára skipulag sem svona mikil í þéttingu, heldur að fara eins og Ingibjörg Sólrún Gísladóttir, borgarstjóri, fyrirverandi oddviti Samfylkingarinnar og Erlistars, talaði fyrir að hafa miklu minna byggingamagn og þá hefði málið kannski klárast. Og þetta nefnilega dæmi það hvað gerist í borgarkerfinu þegar menn ætla sér að gera betur en vel og gera meira heldur en nefnilega til að þá fer oft verið illa eins og segir máltækinu. Það að segja að menn ætla að gleypa heiminn og búa til heilt hverfið þarna á Skerjafirði þrátt fyrir að flugvöllum sé við hliðina, þá eru menn að lenda í því að málið frestast og frestast. Og þessar úthlutanir sem átt sér stað eru náttúrulega með miklum fyrirvörum. Þannig að það náttúrulega að klára hverfið. Þannig að þetta eiginlega eitt af dæmunum eins og Heklureiturinn og Kringlureiturinn og margir aðrir sem hafa verið á teikniborðinu og í glærunum en hafa ekki skila sér með íbúðum. Nú verið að tala að tvöfalda lóða framboð borgarinnar eða fjölga íbúðum og ég fagna því. En til þess að þessi íbúða áform verða veruleika, þá þarf líka að klára það með skynsamlegum hætti svo það verða veruleika. En annars ætla ekki lengi umræðuna. Takk.
borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæta borgarstjórn og forseti borgarstjórnar. Ég ætla bara að byrja að segja það er bara einfallega rangt sem borgarstjóri Dagur Bjargeirsson heldur fram að hollenska alþjóðlega geimferða- og flugumferðarstofnunin hafi gefið grænt ljós á þessi áform. Ég ætla að leyfa mér að fullyrða það vegna þess að ég var einfallega á fundi með þeim í dag þar sem þetta var rætt og einmitt okkur sagt hið gagnstæða. Að stofnunin hafi varað við því að byggja háreistabyggðir líkt og stendur til. Þannig að nú í ljósi þess að borgarstjóri hefur líka ákveðið að leggja Hildi Björnsdóttur borgarfulltrúa orð í munn, þó svo hún sé ekki hér til að svara fyrir sig sjálf, þá get ég einnig fullyrt, þar sem ég var með henni á umræddum fundi, að við erum skoðanarsystur þegar ég segi að það eru engin skipulagsáform sem réttlæta það á okkar mati að stofna flugumferðaröryggi í hættu. Og þar með farþegum og flugmönnum sem eru í umræddum flugvélum. Þannig að bara til að útskýra bara hvert áhyggjuefnið í þessu það að þéttbyggð þar sem það eru 4 til 5 hæðir skapa múr að flugvellinum sem gera verkum að þegar að vindurinn kemur og að blása þarna þá kemur lognmolla einmitt þar sem að byggingarnar eru svona háreistar. Og það gríðarlega hættulegt því þá eru flugvélarnar sem eru að lenda að fara úr því að vera í ákveðnum vindstyrk yfir í lognmollu á núleitni. Og þetta bara skapar mikla hættu því líkt og allir vita sem hafa starfað í fluggerunum. En þá það einmitt flugtak og lending sem er viðkvæmasti partur flugsins. Og núna þegar þeir tóku fram við mig að lágreist byggð með húsina sem væri kannski 1 til 2 hæðum, það myndi alveg sleppa, en þétt fjölbýla byggð sem væri að ná þessari hæð, það einfaldlega bara stofnar flugumferðaröryggi í hættu og við verðum bara, það ekki þetta neita því og við verðum bara að gangast við þessu. Þannig að burtséð frá því hvað fólki kannski finnst staðsetningu flugvallarins, þá það bara okkar ábyrgð sem hér erum að passa það að það bara kemur málun ekki við. Það okkar alltaf að tryggja það að fólk geti ferðast hér með öruggum hætti. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég tek undir með borgarfulltrúanum Ragnhildi Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur að borgarstjóri hann leggur annan skilning í niðurstöður skýrslu hollensku loft- og geimferðarstofnunarinnar en Isavia og þeir fagaðilar sem hafa meira vita af þessu máli heldur en við almennir borgarfulltrúar eða borgarstjóri sem læknismenntaður en ekki menntaður í flugöryggi eða flugtækni, ekki nema að það hafi gerst án þess að við vitum af því og hann upplýsir það okkur um það. Varðandi málflutning borgarstjóra hér áðan í andsvörum, þá mér eiginlega orðavant vegna þess að þetta var svo yfirgengilegt hvernig borgarstjóri túlkar afstöðu hér, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Honum láðist að geta þess að hér var lögð fyrir borgarstjórn tillaga fyrir rúmu ári síðan þess efnis að fallið yrði frá þessum uppbyggingar áformum í Skerjafirði. Það var tillaga okkar Sjálfstæðismanna. Það voru allir borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem stóðu að þessari tillögu. En borgarstjóri kýs að gleyma því og gerir hér borgarfulltrúum upp skoðanir í þessu máli. Hann gleymir líka að geta þess að hjá Sjálfstæðisflokknum þá samþykkjum við landsfundarsamþykktir og í okkar landsfundarsamþykktum þá viljum við að flugvöllurinn verði tryggður áfram í Vatnsmýrinni. Allar skoðanakannanir sýna það að meirihluti þjóðarinnar vill hafa flugvöllinn áfram í Vatnsmýrinni. Hér voru undirskriftir á síðasta kjörtímabili, á þar síðasta kjörtímabili fyrirgefiði,
sem að 70.000 Íslendingar skrifuðu undir að þeir vildu að flugvöllurinn er tryggður áfram í Vatnsmýrinni. Borgarstjóri gleymir að geta þess að hann tók þessar undirskriftir og hann stakk þeim ofan í skúfu. Ég held að þessi komin tími til fyrir borgarstjóra að draga fram þessa skúfu og taka upp þessar undirskriftir og fara yfir þar og fara að vera í meira samráði við borgarbúa og við landsmenn þennan flugvöll. En ekki að keyra í gegn breytingar á deiliskipulagi á sama tíma og innviðaráðuneytið að gera athugasemdir við þessa uppbyggingu og hefur áhyggjur af flugöryggi. Þetta er ekki boðlegt, borgarstjóri. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næstu er óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Ágæta borgarstjórn, mér langar bara rétt svona að nefna Skerjafjörðinn. Hann hefur náttúrulega verið eiginlega bara allt kjörtímabili meira og minni í umræðinni. Mér hefur þótt eða okkar helsti áherslupunktur þar er að sakna þess hvernig að fara á, eða bara horfa upp á hvernig að fara á með fjörurnar og allar þessar landfyllingar sem þar eru og einnig víðar í borginni. Núna er kjörtímabilið að verða búið og það er verið að klára þessi mál hérna eins rætt og hægt er greinilega. En síðan varðandi flugvöllin þá er stefnt að því að hann sennilega fari einn góðan við þetta ef það finnst einhver tíma nýr staður fyrir hann. En þá hefði maður haldið að væri betra að bíða með allar þessar skipulagningar og horfa þá frekar á svæðið í heild sinni. Þegar ákveðið hefur verið að flugvöllin fari eitthvað annað, verði honum fundin góður staður. Núna er verið einhvern veginn að sparsla í kringum flugvöllin, bara alls konar. Þannig að ég held að sé verið að skemma þetta svæði, vegna þess að frekar ætti að bíða og horfa á það í einni heild og þá kannski hefði ekki þurft allar þessar landfyllingar. Það er í rauninni að verið að hanna nýja strönd meðfram landfyllingu einhvern veginn. Þetta er í rauninni bara klúðurslegt og þetta hefur verið umdeilt, margir verið mjög ósáttur við þetta en á það hefur ekki verið hlustað. Á hinn bóginn vantar náttúrulega sárlega á húsnæði hérna í Reykjavík og þarf að vissulega að nota hvert tækifæri til að byggja en kannski ekki með einhverja svona eyðileggingu eins og þarna er verið að gera og það hafa ýmsar stofnanir komið að þessu með sitt álit þannig að þetta er langt og mikið mál. Og mörg mótmæli hafa líka borist. En verst er að svo margt af þessu er óafturkræfanlegt. Það er ekki hægt að snúa tilbaka. Og kannski er þetta bara komið til að vera aldur og ævi. Það er að segja flugvöllin fer aldrei og þannig að þetta verður bara niðurstaðan. Nú þá kannski má að hugsa eftir á að það var eins gott að vera ekkert að bíða eftir neinu. En við vitum það bara ekki. Þannig að hér verður kannski bara að fara allt og hratt í eitthvað sem hefði átt aðeins að hugsa betur. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég vil taka undir hér með öllum ræðumönnum sem að tala hér í þessu dagskrárlið að undanskildum borgarstjóra. Það er alveg sama hvar er drepið niður, flugöryggi, uppbyggingin og þessi áform, fjölgun íbúða og annað. Ég ætla ekki að endurtaka það en ég ætla að lesa bara hér upp bókun sem að raunverulega segir mína sín á málinu, með leyfi forseta.
Verið er að breyta deiliskipulagi í hinum svokallaða Nýja Skerjafirði. Málið er keyrt áfram fullum þunga þrátt fyrir fjölmargar athugasemdir. Margt er enn á huldum þetta svæði svo sem lögmætt gildi landfyllingar sem nú í umhverfismati. Ekkert tillit er tekið til öryggishlutverks flugvallarins í Vatnsmýrinni en ljóst er að hann er ekki á förum. Og Isavia hefur gert mjög alvarlegar athugasemdir við uppbygginguna. Umferðarmál eru óleyst. Alþingi samþykkti árið 2004 að stefna skuli að friðlýsingu fjöru og grunnsævi Skerjafjarðar og hefur Náttúrustofnun áréttað þær hugmyndir. Hafrannsóknastofnun, Náttúrufræðistofnun Íslands og Umhverfisstofnun hafa allar í umsögnum til Reykjavíkurborgar undirstrikað verndargildi fjörunnar. Það er alveg ljóst að ef farið verður í þessa framkvæmdir eiga þær eftir að hafa mikinn umferðarþunga í för með sér sem hlýst af stórum vörubílum og steypubílum bæði í keyrslu, í landfyllingu og ekki síður á uppbyggingatíma. Minnt er á að olíumengun í jörð á þessu svæði og svo dælustöð sem nú á svæðinu ræður ekki við hlutverk sitt og ljóst er að byggja þar nýja. Engin áform hafa verið birt hvar ný dælustöð á að vera og ljóst að málið er allt vanreifað, óskipulagt, illa unnið og í andstöðu við samkomulag við ríkið eins og margoft hefur komið fram í fjölmiðlum. Þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og verður því gengið til atkvæðagreiðslu það sem þarf að samþykkja sérstaklega. Þá ætla ég að biðja borgarfulltrúa að vera í sal og eða í mynd eftir atvikum. Fylgjast vel með einmitt. Allir í mynd. Já, það móttekið. Jæja, þá göngum við til atkvæða. Fyrst það úr fundargerð borgarráðs frá 17. mars. Það er 8. liður græna planið, heildarstefna Reykjavíkur til 2030 og sóknaráætlun 2022 til 2023. Þau ykkar sem eru samþykk þeim lið gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt. Næst það 14. liður, borgarstjórnarkosningar 14. maí 2022, kjörstaðir. Þau ykkar sem eru þeim lið samþykk gefið þess merki. Það er samþykkt einróma og þau þarf ekki að spyrja hverju sé á móti. Þá það 15. liður, borgarstjórnarkosningar 14. maí 2022, umboð til borgarráðs. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Það er samþykkt. Voru einhverjir sem á móti kunna vera? Það er samþykkt einróma. Þá það 16. liður, borgarstjórnarkosningar 14. maí 2022, þóknanir til kjörstjórna. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Það er samþykkt einróma. Þá það frá fundargerð borgarráðs frá 31. mars. Það er 3. liður, Nýi Skerjafjarðar deiliskipulag. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Það er eitthvað vandamál með sjónvarpið þar sem ég sé fjarfundin. Allir á þessum? Nei, ok, jú. Ok, og þau sem móti kunna vera? Hjálmar Sveinsson, þú getur ekki kosið bæði með og á móti. Já, náðist að telja þetta? Þá það samþykkt. Næst það 36. liður, viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2022 og þess hefur verið óskað að sá liður verið boðinn upp sitt í hverju lagi og biður forseti fulltrúa að fylgjast vel með. Þar undir 1. liður, Arnarskóli, fjölgun nemenda. Þau ykkar sem samþykki þann lið gefið þess merki.
Fjölgun nemenda í Arnarskóla. Þetta er 36 viðaukar við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar sem borin upp síst í hverju lagi. Fyrst er það fjölgun í Arnarskóla. Þau ykkar sem eru því samþykk. Það er samþykkt. Þau ykkar sem móti kunna vera. Já, það er samþykkt og með einhverjum hjásetum. Annar liður, saman gegn ofbeldi. Þau ykkar sem að samþykki þann lið gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt. Það er allir nema Sjálfstæðisflokkur og Miðflokkur. Það var að þriðji liður, kjaranefndar raðaðir stjórnendur. Það er hækkun launa. Þau ykkar sem eru samþykk þeim lið gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt. Það er þá bara meirihluti. Næst er það hækkun fjárheimilda til íbúaráða. Þau ykkar sem samþykki þann lið gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt. Þá er það Miðflokkur og Sjálfstæðisflokkur. Þá er það 5. liður, styrkur til Stockfish. Þau ykkar sem eru samþykk þeim lið gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Sá liður er þá samþyktur. Næst er það 7. liður. Það er frestun á breytingum á gjaldskrá Veitna ohf. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt. Og næst er það 7. liður. Kjarasamningar FIH og FT. Þau ykkar sem eru þeim lið samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt. Næst er það 8. liður, ljósverk eftir Ólaf Elíasson. Það er styrkur. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt. Það er meirihluti og sósíalistar. Já. Næst er það 9. liður, það er lífeyris- og rekstrarskuldbindingar Sinfóníuhljómsveitar Íslands. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt. Næst er það 37. liður fundargerðarinnar, hann verður borin upp í einu lagi. Það er viðauki við fjárfestingaáætlun Reykjavíkurborgar 2022. Þau ykkar sem samþykki þann lið gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt. Þá er þessum lið lokið og göngum við þá til 7. liðar fundargerðar. Það er 7. liðar. Það er fundargerð forsætisnefndar frá 1. apríl. Það er fundargerð Mannréttinda-, nýsköpunar- og lýðræðisráðs frá 10. og 17. mars. Það eru fundargerðir menningar, íþrótta- og tómstundaráðs frá 14. og 28. mars. Það eru fundargerðir skipulags- og samgönguráðs frá 23. og 30. mars. Það eru fundargerðir skóla- og frístundaráðs frá 11., 22. og 29. mars. Og það eru fundargerðir umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 16. og 30. mars og fundargerðir velferðarráðs frá 18. mars. Sérstaklega þarf að greiða atkvæði 9. lið og 10. lið frá fundargerð forsætisnefndar frá 1. apríl. Það er annars vegar tillaga að breytingu á samþykktu stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar vegna umdæmisráðs barnaverndar og kjaranefndar, það er síðari umræða. Og 10. liður, það er tillaga að fella niður reglulegan fund borgarstjórnar 19. apríl og er það ekki líka aukafundur 27. apríl? Já. Einhverjir sem vilja taka til máls undir þessum lið?
Það er Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að fylgja úr hlaði nokkrum liðum í fundargerðarskóla og frístundaráðs því ég á ekki sæti í þessu ráði og hefur stundum verið sent inn mál þar sem er að fá afgreiðslu eða svörun. Og þá kannski fyrst liður 6 í fundargerðarskóla og frístundaráðs frá 22. mars að þar var spurning börn sem eiga lögheimili í Reykjavík og varðandi skólavist og þar kom fram í svari að ekki er vitað hvar 40 börn með lögheimili í Reykjavík eru með skólavist. Og mér fannst þetta nokkuð svona sláandi og jafnvel sjokkerandi. Síðan kemur skýring hérna í svari við fyrirspurn máli segir að samkvæmt Þjóðskrá Íslands hafi í mars 15.500 börn á grunnskóladröfur með lögheimili í Reykjavík þar að stunda 13.812 nemendur í námi almenn grunnskóla og svo er það talið upp. En eftir standa semst 40 börn sem ekki er vitað hvar eru með skólavist. Þetta er bara, finnst mér mjög alvarlegt mál og hvar eru þessi börn og hver er þeirra staða. Síðan er það 9. liður. Það var spurt hvort skóla og frístundasvið hafi skoðað verkefnið Kveikjum neista með tilliti til innleiðingar. Það kemur fram að verkefnið hefði fengið skoðun en síðan er kannski ekki svo mikið meira sagt. En ég vil benda á nýbreytni þessa verkefni sem er fólgin í aukinni hreyfingu með hreyfitíma í upphafi dags og auknu val í lok dags í list- og verkgreinum, auk sérstakra þjálfunartíma á stundarskrá. Og þetta mætti náttúrulega vel taka upp í reykvískum grunnskólum og fylgjast markvisst með stöðu barna í íþróttum og hreyfingu og meta fylgni hennar við árangur í bóklegu námi. Og þetta er það sem að þetta verkefni Kveikjum neistan gerir sem er verkefni sem grunnskólar í Vestmannaeyjum eru núna að vinna samkvæmt. Og ég vil meina það að það kannski vantar að hafa einfalt stöðumat hér svona bara reglulega og samræmt sem hlýtur að vera grundvöllur góðs árangurs og síðan er þetta allt spurningum þetta börn á að brjóta lestrakóðan og geti lesið allan orð í fyrsta bekk. En við veitum líka hvernig það er hérna í grunnskólum að það er svona bara alls konar aðferðir notaðar, ekki allar gagnreyndar og byggðar á vísindalegum grunni og það hefur svolítið verið talað til dæmis byrjendalæsi sem ekki þykir byggja á fremstu vísindum. En síðan er þetta bara allt mikil áhersla lögð á leshraða og það sennilega eitthvað á kostnað lesskilnings. Mér finnst Kveikjum neistan verkefnið nálgunin bara ótrúlega flott nálgun og þessi nálgun vinnur einnig með að þróa stöðumat í stærðfræði og náttúrufræði og það finnst mér að skóla- og frístundasvið og ráðið ætti að skoða þetta bara alvarlega að hvort það væri ekki hægt að nýta eitthvað af þessu og það er alveg matmargara síðustu 20 ár hefur grunnfærni ekkert almennilega verið sinnt hérna nógu vel og við erum að sjá niðurstöðuna í PISA-könnun allavega bíðum við eftir næstu könnun og sjá hvernig það kemur út. Nú síðan er liður 11 innleiðingar rafrænna lausna og þar var birtur listi sem að nú svona bara frekar rýr miðað við það sem að skóla- og frístundasvið hefur verið að kalla eftir og þar kom líka fram í svari að hlaðan væri nú bara tilbúin og komin í fulla notkun en mér minni nú að bara verið örstutt síðan að hún var nú í innleiðingu hérna á skrifstofu borgarstjórnar þannig að kannski hefur verið verulega spýtt í þar. Nú loks langar með þess að fara í 29. mars, það var spurning biðlista eftir leikskólaplássi, það var kom ekki fram nein svona ákveðin svör en greinilega rennt blint í sjóin með þessi mál á hverju einasta ári, þetta er flókið ferli og eldstu börnin ganga fyrir og yngri bíða bara mæta afgangi og það er þessi óvissa sem er náttúrulega algjörlega óþolandi að foreldrar eru sett í og að bíða alltaf á hverju ári er alltaf hópur foreldra sem kvíður þessu og hvenær barnið kemst að. Og loks er kannski liður 9 í þessari fundargerð varðandi fáliðun í leikskólum
og það ýmislegt tínt til sem verið að gera og sumt gott en annað kannski hefur ekki tekist nógu vel. Mér varst áhugavert að verða að nefna þarna úrelta auglýsingaherferð og ruglingslega síðu sem auglýsi störf. Þannig að þetta væri nú kannski eitthvað sem væri hægt að laga. En síðan svona þegar á heilt litið þá var ekkert mjög margt sem að svona beindist að starfsfólkinu sjálfu. Það var alls konar svona eitt og annað en kannski ekki alveg starfsfólki sem var þar í forgrunni. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, það hefur einn borgarfulltrúi óska eftir að veita andsvar, það Skúli Þór Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Hér var komið inn á reyndar all mörg mál, ég hef nú ekki tíma til þess að ávarpa þau öll, en aðeins varðandi að fyrsta sem að málshefandi nefndi varðandi börn sem ekki hafa verið staðsett, þá það alveg rétt og að þetta vakti athygli sérstaklega þegar að fyrsta yfirferðar gerð á þessu í samskiptum okkar á borginni við menntamálaráðuneytið, þá kom fram að það voru, þau skiptu reyndar hundruðum, voru tæplega 200 börnin sem að ekki tókst að finna, en það var farið í mjög mikla vinnu af hendi borgarinnar til þess að leita uppi þessi börn. Því miður það oft þannig að er að ræða börn sem að flytja með sínum fjölskyldum til útlanda og það hefur svona slitnað þráðurinn í sem sagt upplýsingagjöf og foreldrar hafa ekki svarað ítrekuðum erindum frá bæði borginni en reyndar öðrum sveitarfélögum líka. Það svona virðist vera algengasta skýringin á þessu. Varðandi Kveikjum neistan þá það bara áhugavert verkefni í Vestmannaeyjum. Við erum með mörg áhugaverð verkefni og höfum fengið okkar skólar íslensku menntaverðlaunin og reyndar áhugavert að þegar var verið að gera upp grunnskólan og þessi 25 ár sem liðin eru frá yfirfærslu grunnskólans þá kom það fram í máli mjög margra álitsgjafa land allt að þau verkefni sem við höfum verið að standa fyrir hjá borginni, margir nefndu menntastefnuna, þau voru oftast nefnd af 15 af þeim 25 aðilum sem þar komið fram. Þannig ég held að við stöndum býsna vel og einmitt grunnfærninni prýðilega sinnt. Borgin stendur betur en önnur sveitafélög eins og margoft hefur komið fram hér í salnum. Deili skoðunum varðandi gagnreyndar aðferðir. Ég held að það skiptir miklu máli að nota aðferðir bæði varðandi kennslu og stuðningsúrræði sem að rannsóknir staðfesta að skili börnum framförum og það okkar stefna. Og varðandi leikskólamálin, það gríðarleg uppbygging eins og frummælandi þekkir, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Við erum að fjölga hér plássum 1680 á komandi árum. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Já, takk fyrir. Þá hafa ekki fleiri óskað eftir að veða sér hljóðs undir þessum lið og verður því gengið til atkvæða það sem þarf að staðfesta á þessum fundi. Og að biðja alla að vera annarkvort í sal eða allavega í mynd eftir því hvort á við. Vantar ekki einn borgarfulltrúa? Jú. Já, ég sé Geir og Þórdísi Lóu og ég sé Sabíne og ég sé Valgerði og ég sé Ólaf og ég sé Elínu, já. Það vantar Mörtu Guðjónsdóttur og hún væntanlega, ég gefur mér í smá breyka því að hún í einhverjum erfiðleikum. Á ég ekki að tilgreina sérstaklega við höfum búið líka í leiðinu upplega fyrir borgarstjórnar 24. Já, en það sem þarf að staðfesta sérstaklega
Annars vegar, 9. liður frá fundargerð forsætisnefndar frá 1. apríl, tillaga breytingu á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar vegna umdæmisráðs barnaverndar og kjaranefndar, síðari umræða, þau ykkar sem eru því samþykk, gefið þess merki. Og enginn á mótið, því að það voru allir með, þar leiðandi það samþykkt. Þá það 10. liður á fundargerð forsætisnefndar frá 1. apríl, það tillaga að fella niður reglulegan fund borgarstjórnar 19. apríl og jafnframt boða til auka borgarstjórnarfundar 27. apríl. Þau ykkar sem eru því samþykk, gefið þess merki. Það samþykkt, einróma. Þá ekki fleira í þættinum í kvöld, nema lesa bókanir. Þannig að hvað segið þið, eru bókanirnar margar og lesa þær eða fara í mat? Ein bókun fyrir stutt mér. Lesum bókanir, þá les bókanir fyrir Sósíalistaflokk Íslands, Sanna Magdalena Mörtudóttir. Ég með eina bókun við fyrsta lið, mikilvægt að skapa umhverfi þannig að gott sé að vinna hér í borginni og nýsköpun getur þrifist hér þar sem fólk hefur gott umhverfi til að vinna með sínar hugmyndir. Það fjallar atvinnulíf mikilvægt að líta til þarfa starfsfólks til að geta búið hér við góð starfsskilyrði, þar tilur fulltrúi sósíalista. Mikilvægt að líta til þáttar sem þarf að ávarpa líkt og keðjuábyrgð, launastefnu og mismunandi starfsaðstæður líkt og hagkerfi, ensku gig economy. Mikilvægt að nýsköpunarmöguleika borgarbúa verði studdir til að mynda grundvellir samvinnufélaga. Þá borgarfulltrúi lokið við lesa bókanir, lesta bókanir fyrir miðflokkinn, það Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Frá árinu 2013 til ársloka 2021 hefur Reykjavíkurborg alhlutinn greitt tæplega 30,8 milljarða í vext og verðbætur skuldum og skuldbindingum, samstæðan öll hefur greitt á sama tíma tæplega 95 milljarða. Að afloknu spátímabili til ársloka 2026 áætlað að alhlutinn hafi greitt rúma 59 milljarða vextur og verðbætur og samstæðan öll 170 milljarða. Í árslok 2026 áætlað skuldir borgarsjóðs verið 240 milljarðar og að samstæðan öll skuldir 480 milljarða gangi bjartsýnustu spá eftir. Þá hefur borgarfulltrúi lokið við að lesa bókun, var ekki rétt skilið hjá forseta að þetta sé bókun undir lið 5? Við erum tilbúin að lesa líka. Já, þá les bókanir fyrir Sjálfstæðisflokkinn, Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Já, fyrst bókun vegna liða 2. Mikilvægt að Reykjavíkurborg sendi skýr skilaboð til Orkuveitu Reykjavíkur að kanna til hlítar virkjana möguleika á starfsvæði Orkuveitunar, enda fyrirtækið að mestu í eigu borgarinnar. Í þessu samhengi má nefna starfsvæði Orkuveitu Reykjavíkur á Hellisheiði, Borgarfirði, Ölfusi og víðar. Orkuveitur Reykjavíkur einn stærsti raforkuframleiðandi landsins og býr yfir sjálfbærum grænum orkuauðlindum sem unnt að nýta betur. Í dag orkuskortur á Íslandi og hefur þurft að skammta raforku víða land. Framundan eru orkuskipti sem kalla mun meiri raforkuframleiðslu, auk þess sem bætt orkuöryggi enn brýnna í ljósi alþjóðamála. Orkuveitur Reykjavíkur getur gegnt mikilvægu hlutverki í að auka raforkuframleiðslu og bæta þannig raforkuöryggi allra landsmanna. Orkuverð hefur hækkað gríðarlega undanfarið í heiminum öllum og þar Ísland ekki undanskilið. Ísland kaupir bensín og olíu fyrir meira en 100 milljarða á ári. Hærra orkuverð leiðir til kaupmáttarrýrnunar og Ísland í einstökum færum á að fara í orkuskiptin þar sem hefur greiðan aðgang að grænum orkugjöfum í formi jarðhita og vatnsafls. Bókun 3. Ljóst að endurskoða þarf reglur og gjaldskrá innheimtumála hjá Reykjavíkurborg. Í mörgum tilfellum farið með mál í lög innheimtu með gríðarlega hærri kostnaði fyrir greiðendur. Í sumum tilfellum að ræða lágar fjárhæðir sem geta margfaldast í innheimtuferlinu. Í þeim tilfellum þar sem greiðandi hefur einfaldlega ekki möguleika á að greiða skuldina gagnast lítið að hún hækki verulega í innheimtuferlinu. Þetta þarf að lágmarka og geta þess að sína mildi í innheimtumálum í borginni og dótturfélögum hennar. Ekki víst að ný innheimtudeild sem kæmi í stað útvistunar myndi bæta ástandið að spara fé. Réttar að endurskoða reglur borgarinnar og dótturfélaga hennar áður en farið í ný útboðasamninga við innheimtu fyrirtæki. Svo var 7. liður sem að Jórunn er að segja. Afsakið. Lokið við að lesa bókanir Sjálfstæðisflokksins? Nei, ég skal lesa bókun hérna. Þetta ég skal segja liðina eftir. Fram hefur komið í fjölmiðlum að framkvæmdastjóri innanlandsflugvalla Isavia hafi haft áhyggjur á uppbyggingunni í Skerjafirði og telur uppbygginguna þar hafa umtalsverð áhrif á rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar. Við höfum áhyggjur af þessu. Öll þétting byggðir í kringum flugvelli hefur áhrif á aðstæður á braut, á vindafar á braut, sagði framkvæmdastjóri innanlandsflugvalla í fréttum Stöðvar 2, 3. janúar síðastliðinn. Enn fremur komið fram í bréfi frá innviðaráðuneytinu dags 2. mars til borgarinnar að það sé engum vafa undir orpið að hverskyns framkvæmdir eða aðrar aðgerðir af hálfu Reykjavíkurborgar sem skerða rekstraröryggi flugvallarins séu andstöðu við 5. grein samkomulag sem gerð var við borgina árið 2019.
Innviðaráðuneytið hefur óskað eftir því að Reykjavíkurborg upplýsti með hvaða hætti borgin hyggst tryggja að framkvæmdir á svæðinu hafi hvorki áhrif á flugöryggi né á rekstraröryggi vallarins. Þá stöðvi borgin allar slíkar framkvæmdir þar til staðfest sé að öryggi vallarins sé tryggt. Óskaði ráðuneytið fyrir hönd Sigurðar Inga Jóhannessonar innviðaráðherra eftir svari fyrir 25. mars síðastliðinn en borgin óskaði eftir fresti til 5. apríl til að svara bréfi ráðuneytisins en sá frestur rennur út í dag 5. apríl. Á fundinum var það upplýst að svari frá borginni væri ekki enn tilbúið. Þetta var undir liðnum fundargerð borgarráðs frá 31. mars, 7. liður á útgefinu dagskrá. Já, 3. liður í þeirri fundargerð. Takk fyrir það. Þá yfir Jórunn Pála Jónasdóttir lokið við að lesa bókun fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Þá les bókanir fyrir Flokk fólksins, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, ég byrja þá í lið númer 1. Það er atvinnu- og nýsköpunarstefna sem þessi þarf að rúma allt fólk án tillits til aldurs, menntunar, reynslu og fötlunar. Við erum fjölmenningar samfélag. Tæknibylting er boðin velkomin. Tækni kemur aldrei í staðinn fyrir mannlega hugsun og tilfinningar. Tækni er aðeins hjálpartæki þjónustu mannsins. Stefna sem hér er lögð fram í raun stefnu stafrænu umbreytingu en minna fyrir atvinnumálum. Ekki lögð mikil áhersla á atvinnustöður í öllum hverfum. Almennt er ímynd borgarna óljós þegar kemur að atvinnumálum. Fram hefur komið í kynningu að þetta er með ráðum gert. Ekki er fjallað kolefnisspor og vaxandi ójöfnuð og fátækt. Megininntak skjalsins er lýsing á kostnaðarsömum tilraunum, þróun og uppgötvunum á stafrænum lausnum, fjölmörgu sem hafa aðeins skemmtan og afþreyingagildi. Ítrekað kemur fram að það sé í lagi að gera tilraunir og prófa sig áfram með alls konar. Tilvitnu lýkur. Það er eins og það gleymist að vera að sýsla með útsvarsfé borgarbúa, eins og Reykjavíkurborg sé að stofna sitt eigið hugbúnaðarfyrirtæki og vill vera alþjóðamarkaði. Flokkur fólks hefur kvartað yfir því að nauðsynlega stafrænar lausnir voru ekki settar í forgang. Mikið álag er á starfsfólki vegna vöntunar og virkum nauðsynlegum rafrænum lausnum. Flokkur fólksins situr hjá við atkvæðagreiðsluna. Og í 2, sjálfsagt er að nota það orku sem hægt er að ná í náttúru landsins ef ekki er gengið aðra þætti svo sem mönnum mikilvæg náttúrugæði. Hæpið er að lækka megi orkukostnað með því að ganga að grænum orkugjöfum í formi jarðhita og vatnsafls. Benda þarf á að ef rafmagn er breytt í rafeldsneyti er orkunýtingin innan við 20% og verðið mun taka mið af því. Væri ekki rétt að byrja að nota það vistvöna eldsneyti afurð sem Reykjavíkurborg Sorpa framleiðir sem nú er brennt á báli, metanið. Og 3. Hér er vikið að máli sem borgarkerfið gæti vel sinnt, sérstaklega ef stafrænar lausnir hefði verið þróaðar til að auðvelda verkið. Fulltrúi Flokks fólksins finnst það almennt mjög erfitt að hugsa til þess að sendar skuli vera innheimtukröfur til lögfræðinga vegna skulda fólk sem upp til hópa hefur ekki nægt fjármagn milli handana til að greiða fyrir nauðsynjar, til dæmis sem tengjast börnum þeirra. Fulltrúi Flokks fólksins vill að sami verði við fólk og í öllum tilfellum sé allt gert til að mæta erfiðri stöðu fólk sem býr við bágkjör. Sýna á sveigjanleika og umbrölundu umfram allt manngæsku í málum á þessu tagi. Það er ekkert grín að vera svo illa staddur fjárhagslega að geta ekki greitt húsalegu skólamat fyrir barnið sitt eða frístund svo dæmi sé tekinn. Í desember 2021 fekk fulltrúi Flokks fólksins svar við fyrirspurn viðbrögð við vanskilum vegna áskrifta á skólamat. Fram kom þá að 9.514 útgefnum reikningum á hverju mánuði fór 4,2% til Momentum og voru 1,5% ennþá ógreiddir þann 1. nóvember 2021. Það segir sér alveg sjálft að þarna er á ferð hópur foreldra sem nær engan veginn endum saman mánaðamót. Við bæta svo dráttarvextir sem elta fátæka foreldra jafnvel ævilangt. Og síðan er það liður 4. Skólaforðun er grafalvarlegt mál. Málinu er vísað til skóla- og frístunda ráðs og er það vel. Það er gott að búa til góðar viðmunarreglur en þá þarf einnig að ganga úr skuggum að það er virki. Það er þess utan forvild að fá upplýsingar hvað margir skóla á stuðst við þær og hvort skólastjórnum finnist þær gagnlegar eins og þær eru eða myndu vilja breyta eitthvað. Vísbendingar eru að skólaforðun fari vaxandi. Hér er framtíð barna í húfi, sjálfsvirðing þeirra og félagslegt sjálfstraust. Leiða má líkum að því að skólaforðun hafi aukist með COVID og fleiri börn bæst í þann hóp sem fór á skólan sem vegna COVID og afleiðinga þess. Börn hafa verið meira heima undanfarin misseri vegna COVID, mörg þeirra við tölvu og eiga til enn erfiðara með að fara aftur í rútínu. Mikilvægt er að standa vaktina í þessum málum enda fjölmörg mála það alvarleg að tilkynna þarf þau til barnaverndar Reykjavíkur. Á 2021 var 46 málum vísað til barnaverndar vegna vanrækslu varðandi nám og 72 málum var vísað til barnaverndar vegna þess að skólasókn var áfátt. Og svo er það liður 6, fyrst liður 8, grænaplanið.
Í kynningu komu fram fjölmargar fullyrðingar sem eru hæpnar og sumar beinlínis rangar og mikið sjálfsól ekki til bóta, gagnrýni hugsun þarf stundum að koma af stað. Efast má stórlega eftirfarandi fullyrðingar ef horft á aðgerðir meirihlutans síðustu ár, en tilvitnun hér. Vel farið með náttúruauðlindir, þjónustu, vistkerfi og líffræðilega fjölbreytni með sjálfbæri landnotkun. Tilvitnun lýkur. Myndir á að meirihlutinn felldi tillögu Flokks fólksins að hefja skógrækt frá Reykjavík að Hengli í samráði við nágrannasveitarfélög til að kolefnisjafna höfuðborgarsvæði. Á því svæði eru Hólmsheiði, Mosfellsheiði, Nesjavallaleið en ekki Svínahraun, né önnur nýrunnin friður hraun eins og borgarstjóri lét hafa eftir sér. Í Facebook-færslu hans mátti sjá að borgarstjóri kaus að misskilja tillöguna og ruglaði þessu svæði saman við svæði milli Heiðmörk og Bláfjalla. Og svo sagt, unnið verður að friðlýsingu svæði í Grafarvogi, Blikastaða, Kró og Skerjafirði, en hið rétt að vera að eyðileggja fjör í Skerjafirði og við Laugarnes. Síðan hérna viðauka 37 sem eru tilfærslur á hinum ýmsum málaflokkum. Erfitt að átta sig á hvort þessar tilfærslur sé af hinu góða. Þess vegna situr fulltrúi Flokks fólksins hjá við atkvæðagreiðslu liðsins. Og þá bara eftir eina og hún var númer 7. Má ég aðeins leita að henni, ég held ég hafi sendt hana frekar snemma. Hérna. Það eru allar þessar fundagerðir þarna, skóla og frístundar 22.3. liður 6, ekki vita hvað 40 börn með lögheimili í Reykjavík eru með skólavist. Það sláandi og leggur fulltrúi Flokks fólksins áherslu á að fundi verði snarast út hvar sem börn eru niðurkomin og hvernig þau eru stödd. Það liður 9. Fram kemur að verkefnið Kveikjum neyslan hafi fengið skoðun. Nýbreytni verkefnis fólgin í aukinni hreyfingu með hreyfitími uppháður dags og auknu vali í lok dags í list og verkreinum. Eitthvað sem mætti vel taka upp í reykvískum grunnskólum. Liður 11 innleiðingar afrænna lausna, innheimtur stafrænna lausna sem sviðið hefur kynnt eru frekar rýrar. Sagt að nýja skjala stjórnunarkerfi hlaðans sé komið í fulla notkun. Var ekki verið að innleiða hana hluta til fyrir fáeinum vikum á skrifstofu borgarstjórnar spurningamerki. Fundagerði síðan frá 29.3. liður 8 rendi blind í sjóin á hverju ári með leikskólapláss. Ferlið flókið, elstu börnin ganga fyrir yngri mæta afgangi. Þessi árlega óviss erfið og eiginlega ólíðandi. Og liður 9, fáliðun átt að vera. Lág laun ein stæðsta ástæða fyrir manneklu en einnig álag í starfi. Og minnst á nokkra þætti svo sem úrelta auglýsingaherfer og ruglingslega síðu sem auglýsistörf að úrræðum sem eru nefnd snúa fæstar starfsfólkinu sjálfu. Og það komið. Takk fyrir það. Þá les bókanir fyrir meirihlutann Þórdís Lóa Þórðardóttir. Já, það er í mér. Við erum hérna fyrstu bókun við málum reynd. Það er í atvinnu- og nýsköpunarstefnu Reykjavíkur til 2030, 6 kjarna áherslur, gott samtal milli borgar og atvinnulífs. Blómstrandi atvinnulíf og nýsköpun innan borgarinnar, að Reykjavík hvetur til nýrra stoða verðmætasköpunar, að kynna atvinnulíf og nýsköpun í borginni, bæði innanlands sem utan, grænn vöxtur atvinnulífs í borginni og áhersla á að fagna fjölbreytileikanum í samfélaginu með því að virkja hæfileika allra og tryggja mannréttinda vinnumarkaði. Er þetta jafnframt fyrsta nýsköpunarstefna borgarinnar. Stefnan var unnið út frá umfangsmikilli samráðsferli og í góðu samstarfi fulltrúa borgarstjórnar, atvinnulífs og nýsköpunarumhverfisins með það að markmiði að leggja til framtíðarsýn fyrir atvinnugreinar, atvinnuhætti og nýsköpunarumhverfi Reykjavíkurborgar. Reykjavík hefur alla burði til þess að bjóða upp á alþjóðlega samkeppnishæft umhverfi fyrir skapandi atvinnulíf, menningu og nýsköpun. Nýjar áherslur í atvinnu- og nýsköpunarstefnu borgarinnar munu hjálpa okkur að búa til frjóan fjarveg þar sem ólíkir straumar sameinast og laða því sem hugmyndaríkt og atvinnulífsamt fólk. Markmið borgarinnar er að gera Reykjavík að framúrskarandi vettvangi fyrir kröftugt grænt atvinnulíf og framtakssemi. Reykjavíkurborg vill ýta undir fjölbreytta atvinnuþróun og þar með styrkja hlutverk sem höfuðborg Íslands og forystuafl. Við viljum að Reykjavík sé alþjóðlega viðurkennd sem miðstöð sköpunargleði, menningar og nýsköpunar og Sjálfstæðisflokkur er með í þessari bókun að því að við ræddum áðan. Og síðan er hérna bókun í máli 4, það er skólaforðun hefur verið talsvert til umfjöllunar á undanförnum misserum og veruleg vinna hefur verið lögð í að greina fyrirbærið og móta verklag aðgerðir til að mæta og draga úr vandanum. Sú vinna skilaði ítarlegu verklagi frá árið 2019 sem unnið hefur verið eftir síðan. Talið er að góð vitneskja síðan verklagið í skólasamfélagi og unnið sé eftir því. COVID-faraldurinn hefur hins vegar tekið svið
undanfarin 2 ár og því eðlilegt að skoða hvernig til hefur tekist við innleiðingun og meta hvort þörf sé á sérstakri úttekt í því sambandi. Ljóst að innleiðing samstarfsverkefnisins Betri borg fyrir börn skapa grundvöll fyrir markviss vinnubrögð við greiningu í stuðningu börn í viðkvæmri stöðu sem allar líkur á munu nýtast í þessu efni við að vinna gegn og lágmarka skólaforðun. Og svo erum við með eina bókun í lið 3 undir Skerjafjörður deiliskipulag og hún hljómar svona: að ræða ýmsar breytingar vegna Skerjafjarðar. Stærsta breytingi felst í að hjúkrunarheimili á lóð 10 verður að almennu fjölbýlishúsi. Aðrar breytingar felast í umskiptingu lóða, staðsetningu dreifistöðva, djúpgáma, tilfærslum á staðsetningum stíga og annað slíkt. Við styðjum nýja byggð í Skerjafirði sem fer og hlökkum til að sjá hana rísa. Takk fyrir. Takk fyrir það. Til skýringar þá var síðasta bókunin undir 7. lið fundargerð borgarráðs og þar var fjallað 3. lið, en já. Þá allar bókanir lesnar. Þá ekki fleira í þættinum í kvöld. Góða stundir. Við þó skrifara að vera áfram í húsi og klára afgreiðslu fundargerðar með forseta. Bing. Já. Það matur, hins vegar.